til að slá að bjölluna. Allir komnir eða? Vantar Kjartan? Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 4. nóvember klukkan 12:32. Þá gengið til dagskrár en forseti hefur ákveðið að sameina umræðu undir 1. og 2. lið þannig að fyrri umræða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2026 og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 2026 til 2030 fer fram samhliða. Í lok umræðu verður gengið til atkvæðagreiðslu þær tillögur sem tengjast fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2026 og að finna á dagskrá undir fundargerð borgarráðs frá 31. október. Borgarstjórn hafa jafnframt borist breytingartillögur frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar sem sendar eru nú í upphafi fundar og birtast jafnframt á vef borgarstjórnar. Við fyrri umræðu eru oddvitar borgarstjórnarflokka á mælendaskrá og hefur hún verið birt á vef borgarstjórnar á heimasíðunni. Ræðutími í fyrstu ræðu hefur verið rýmkaður og má vera allt að 90 mínútur og ef oddvitar kjósa taka aftur til máls fer umræðutíma samkvæmt 23. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Tekur þá til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Það okkur í samstarfsflokkunum mikið ánægjuefni að leggja fram þessa fjárhagsáætlun þar sem að nú forgangsraðað greimt í þágu barna og barnafjölskyldna og sú forgangsröðun sést mjög skýrt í þessari áætlun sem og forgangsröðun allra grunnþjónustu. Þetta
í rauninni sigur sem að stækkar enn frekar í ljósi þess á sama tíma ber áætlunin þess skýr merki að við höfum sýnt aðhald og ráðdeild í rekstri og það okkar leiðarljós og höfum við fengið dyggan stuðning þar frá starfsfólki, íbúum og félögum okkar hér í borgarstjórn. Nú í útkomuspánni í ár gert ráð fyrir að veltufé frá rekstri verði 7,9% sem umfram upphaflega áætlun ársins og endurspeglar í rauninni þann sterka undirliggjandi rekstur sem við stöndum að hér í Reykjavíkurborg. Og fjárhags- og 5 ára áætlunin gerir ráð fyrir stöðugum og sterkum rekstri áfram, þar sem bæði grunnrekstur og rekstrarniðurstaðan sterk út allt kjörtímabilið. Allt áætlunar tímabilið en ekki kjörtímabilið. Ekki það að þetta svo sem út annað kjörtímabilið líka en það raunin það. Í fyrsta sinn frá því í COVID-faraldrinum eru öll markmið fjármálastefnu Reykjavíkurborgar og útkomuspá grænmerkt í fjárhagsáætlun. Það gríðarlega jákvætt. Á næsta ári verða 4,8 milljarðar í rekstrarafgangi á A-hluta og stefnir í að EBITDA og rekstrarniðurstaða samstæðunnar á B-hluta saman tekið muni skila 14,6 milljarða afgangi á næsta ári. En frumvarpið, þetta auðvitað sett fram í samræmi við lög og reglur, í samræmi við 62. og 63. grein sveitarstjórnarlaga, númer 138/2011 og reglur Reykjavíkurborgar gerð fjárhagsáætlunar sem samþykktar voru á borgarráði 18. júní 2015. Og áætlunin samanstendur af samstæðu áætlun fyrir A- og B-hluta, samanber 60. grein lagana, og A-hluta sem samanstendur af aðalsjóði og eignarsjóði Reykjavíkurborgar og í aðalsjóði þessi rekstur málaflokka og þjónustu við íbúa borgarinnar sem fjármagnaðar með útsvarstekjum og þjónustutekjum og í eignarsjóði við þá að halda utan rekstur, viðhald og stofnframkvæmdir fasteigna og gatna auk sérstakra innviða á svona skipulagsverkefna. Í áætlun A-hluta tekjum og gjöldum vegna milliviðskipta aðalsjóðs og eignarsjóðs, sem sagt vegna innri leigu og fasteignaskatta jafnað út. Það mikilvægt að skoða þar alltaf bæði gjöld og tekjur, þar sem að þetta innri viðskipti sem ekki hafa þá í rauninni áhrif á niðurstöðu reikningsins. Til B-hluta teljast fjárhagslega sjálfstæð fyrirtæki, svona rekstrareiningar sem að hálfu eða meira hluta í eigu borgarinnar. Fyrirtæki og rekstrareiningar sem fjalla undir B-hlutan Faxaflóahafnir, félagsbústaðir, HF, Jafnlaunastofa, SF, Íþrótt- og sýningarhöllin HF, Malbikunarstöðin, Höfði HF, Orkuveita Reykjavíkur, Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins BS, Sorpa BS og Strætó BS. Rekstur slökkviliðs og strætó að mestu leyti fjármagnaður með framlögum frá eignaraðilum eða eigundum og hlutur Reykjavíkurborgar gjaldfærður þar frá aðalssjóði. Og hluti af þjónustutekjum íþrótta- og sýningarhallar og Sorpu hluti af gjöldum málaflokka innan aðalssjóðs. Að öðru leyti fyrirtækin fjármögnuð með þjónustutekjum. Reikningsskil Orkuveitu Reykjavíkur og félagsbústaða byggja á IFRS uppgjörsstöðlum eða gagnvirði eigna og skulda en uppgjör A-hluta og annarra B-hluta fyrirtækja byggja á kostnaðarverðs aðferð. Og framsetning samstæðu áætlunar byggir á framangreindum reikningsskila aðferðum. Frá með 1. janúar 2021 reikningsskil byggðasamlaga og sameignarfélaga í meirihluta eign Reykjavíkurborgar færð inn í samantekin reikningsskil Reykjavíkurborgar með við hlutfallslega ábyrgð borgarinnar í samræmi við breytingu á reglugerð nr. 1212/2015 samanber reglugerð 230/2021. Samanburðartölum ársins 2020 hefur samt ekki verið breytt. Í samantekinni áætlun A- og B-hluta tekjum og gjöldum vegna milliviðskipta jafnað út. Nú, forsendurnar hér, forsendur fjárhagsáætlunar Reykjavíkurborgar fyrir árið 2026 og 5 ára áætlunar sem þá 26 til 2030 byggja á þjóðhagsspá Hagstofu Íslands frá 25. mars síðastliðnum enda gert ráð fyrir því að sveitarfélögin byggja almennt á þessum forsendum svo sem verðlag og gengi. Helstu forsendur sem hafa áhrif á A-hluta launa- og verðbólguþróun ásamt atvinnuleysi.
Þá hefur gengi íslensku krónunnar og álverð áhrif á rekstur Orkuveitu Reykjavíkur og í greinargerðinni með frumvarpinu eru mikilvægar forsendur skýrðar og áhrif þeirra á frumvarpið og jafnframt fjallað áhrif þess ef þær breytast. Ný þjóðhagsspá mun birtast hins vegar í nóvember og fjármálaáhættustýringarsvið mun rýna ásamt okkur hvort að niðurstöður hennar gefi tilefni til endurskoðunar á einhverjum forsendum og verður þá gerð grein fyrir því í seinni umræðu. Gert ráð fyrir því að verðbólga verði 3,5% í ár og 2,7% árið 2027 og verði síðan og við markmið Seðlabankans eftir það. Hagstofan gerir ráð fyrir því að launavísitalan verði 6,2% í ár, en það hafa verið miklar launahækkanir, en 4,4% árið 2026 og verði svo 4% út spátímabilið. Það ríkir auðvitað óvissa efnahagsþróun og það eru margir óvissuþættir eins og reyndar alltaf einhvern veginn á Íslandi. Margir óvissuþættir geta haft áhrif á forsendur Hagstofunnar. Innanlands snýr þetta fyrst og fremst að verðbólguþróun og vaxtastigi og hagvexti. Það er auðvitað gert ráð fyrir því að hagvöxtur verði drifinn áfram í ár af innlendri eftirspurn og fjárfestingu. Síðan spáin var gefin út hafa nokkur atvik orðið til þess að horfur í utanríkisviðskiptum hafa versnað, líklega enn frekar frá því sem áætlað var. Verðbólgan er þrálát og verðbólguvæntingar yfir markmiði og óvissa innlenda eftirspurn. Og það kallar auðvitað á varkárni í allri áætlanagerð sem við tókum til okkar. Ef við horfum á fjármálareglur sveitarstjórnarlaga og meltum aðeins fyrir okkur markmiðum og megin niðurstöðu, þá er það þannig að við leggjum fram fjárhagsáætlun í samræmi við fjármálakafla sveitarstjórnarlaga sem eru frá 2011. Lög nr. 138, þar 64. grein. Líka lögum nr. 138/2011 samanber þess en sveitarstjórninni ber að sjá til þess að rekstri, fjárfestingum og ráðstöfun eigna og sjóða sé þannig hagað á hverjum tíma að sveitarfélagi muni til framtíðar geta sinnt skyldubundnum verkefnum sínum og þeim verkefnum sem að mikilvæg eru. Til að fullnægja þessari skyldu er sveitarfélögum gert að fylgja þessum fjármálareglum. Það er vissulega verið að endurskoða sveitarstjórnarlögin, hvenær það verður tilbúið veit ég ekki, en þetta eru þær reglur sem eru í gildi og skuldaviðmiðin eru sett í samræmi við þær og samræmi við 14. grein reglugerðar nr. 502/2012 og breytingum á 12. grein hennar samkvæmt reglugerð 1091/2025. Og í því felst að veitu orkufyrirtæki eru undanskilin við útreikning á fjármálareglum sveitarfélaga. Og með lögunum nr. 25/2020 breytingar á ýmsum lögum til að mæta efnahagslegum áhrifum heimsfaraldurs kórónuveiru er sveitarstjórnum veitt heimild til að víkja frá ákvæðum 1 og 2 í tölulið í annarri málsgrein 64. greinalaga nr. 138/2011 fyrir árin 2020 og 2022 og með lögunum sem samþykkt voru á Alþingi 2021 og voru nr. 22, þá var þessi heimild framlengd til loka árs 25. Í fjárhags- og 5 ára áætlun er gert ráð fyrir að 3 ára uppsöfnuð rekstrarniðurstaða A- og B-hluta án Orkuveitu sé jákvæð allt áætlunartímabilið í samræmi við sveitarstjórnarlög og fjármálastefnu. Við gerum ráð fyrir því að skuldaviðmið A- og B-hluta án Orkuveitunar verði 103% árið 2026 og á áætlunartímabilinu er gert ráð fyrir að skuldaviðmið fari lækkandi og verði vel undir þessu 150% markmiði sveitarstjórnarlaga. Það er nefnilega það að þó þessi heimild hafi ekki verið framlengd í lögum, þá hefur það í rauninni engin bein áhrif á rekstur borgarinnar, enda erum við langt undir þessum viðmiðum. Þetta er kannski eitt af því sem eru stærstu tíðindin í þessari fjárhagsáætlun.
það í rauninni að við erum að ná öllum markmiðum fjármálastefnu allt þetta tímabil. Það er gott að geta sýnt fram á það að útkomuspá ársins 2025 bendir til þess að við náum því jafnvel í ár sem auðvitað breyting frá því sem áður leit út fyrir. Grundvallarhlutverk A-hlutans eins og ég kom inn á áðan, það að veita íbúum Reykjavíkur góða þjónustu, auðvitað með sem hagkvæmustum hætti og leggja með skýrri framtíðarsýn í fjármálum grunn að auknum lífsgæðum borgarbúa til lengri og skemmri tíma. Framtíðarsýn í fjármálum að fjármálastjórn Reykjavíkurborgar miðar sjálfbærni til lengri tíma litið, í því felst að rekstur skili afgangi og borgarsjóður standi undir skuldum og skuldbindingum á hverjum tíma, án þess að við séum að ganga á neinar eignir eða þjónustu í samræmi við lögbundnar skyldur. Í fjármálastefnu Reykjavíkurborgar fyrir tímabilið 2023 og 2027 sem voru þá endurskoðuð fjármálastefna, þar voru sett fram þessi markmið fyrir A-hlutann að rekstrarniðurstaðan verði jákvæð frá og með árinu 2025, að launakostnaður verði að hámarki 80% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum frá og með árinu 2025, að veltufé frá rekstri verði yfir 7,5% af tekjum frá árinu 2025 og að veltufé frá rekstri dugi fyrir afborgun við lána og skuldbindingu frá og með árinu 2025. Að lántakan verði að hámarki 70% af fjárfestingum ársins frá og með þessu ári og að skuldaviðmið A-hluta fari ekki yfir 100% af tekjum og að lágmarksstaða handbærs fjár miði við 8 milljarða króna. Og eins og sést á þessari töflu þá í fjárhagsáætlun gert ráð fyrir að öll þessi markmið verði uppfyllt allt það tímabil sem að framundan árin 26 til 2030 og reyndar líka 2025 eins og upphaflega stefnan okkar gerði ráð fyrir. Rekstrarniðurstaða A-hlutans, rekstrarumhverfi sveitarfélaga hefur auðvitað verið krefjandi frá árinu 2020, frá því að COVID-veiran kom hér í heimsókn. Það tók auðvitað verulega á reksturinn. Þá sameinaðist borgarstjórn það að við myndum vaxa út af vandanum og það má sjá hér að það tók nokkuð á og því gleðilegt að geta sýnt fram á að við erum að ná betri jafnvægi þar. Við erum ekki að sjá eða ekki að áætla með mikinn afgang, við erum í rauninni að sjá að við séum að ná núllinu á þessu ári. Það mun krefjast mikils á okkur að ná því, en framundan eru bjartari tímar. Það má auðvitað nefna það að það sem getur alltaf haft áhrif á rekstur sveitarfélaga þetta óstöðuga ytra efnahagsumhverfi, miklar sveiflur í atvinnuleysi og há verðbólga og vextir. Við höfum líka búið við þann lúxus að hér mikil íbúafjölgun sem setur auðvitað aukinn þrýsting á þjónustu og innviði, en það auðvitað okkar verkefni og hefur áhrif á reksturinn eða rekstrarumhverfið. Við höfum tekist á við þessa áskoranir með aðgerðaáætlun þar sem við höfum verið að gæta aðhalds, forgangsraði í þágu lögskildra verkefna og við náðum auðvitað góðum árangri í samstarfi við Samband íslenskra sveitarfélaga í leiðréttingu á fjármögnun verkefna sem hafa flust frá ríki til sveitarfélaga eða einhvern veginn hafa verið fjármögnun hjá sveitarfélögum án þess að þau hafi formlega verið flutt. Þannig að við getum gert ráð fyrir því núna í áætlun 2026 til 2030 að rekstrarniðurstaðan verði jákvæð öll árin í samræmi við þessi markmið fjármálastefnu og það verulega gleðilegt og mikilvægt. Þannig að við getum mætt þeim mögulegu áföllum sem að mæta okkur í framtíðinni. Ein af þeim kennitölum sem oft eru skoðuð þegar verið að skoða rekstur sveitarfélaga í rauninni hlutfall launa af rekstri. Hlutfall launa í hlutfalli af útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum, kannski ennþá frekar. Og þetta endurspeglar að mörgu leyti getu sveitarfélagsins til að takast á við launahækkanir kjarasamninga, eitthvað sem að reyndi sannlega á þessu ári. Það mikilvægt að halda launahlutfallinu innan við 80%, að launakostnaðarins innan við 80% hlutfall af útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum til þess að tryggja þessa sjálfbærni í rekstri. Þannig að við getum áfram að fjárfesta og stækka og fjármagna fleiri verkefni. Markmiði launahlutfallsins var náð í fyrra, ári fyrr en við gerðum ráð fyrir og í áætluninni
2026 til 2030 gert ráð fyrir að launahlutfallið verði á bilinu 76 til 77%. Þannig að við erum að lækka nú á þessu ári, nú þegar 2% frá fyrra ári og sjáum fram á að við höldumst nokkurn veginn þar út þetta tímabil. Ef við horfum á rekstrartekjur og rekstrarútgjöld, þá var auðvitað viðsnúningur í rekstri A-hluta árið 2023 og 2024. Þá jukust rekstrartekjur umfram rekstrarútgjöld eftir þungt ár í rekstri í kjölfar COVID. Í útkomuspánni gert ráð fyrir töluverðum einskiptisáhrifum vegna hækkunar lífeyrisskuldbindinga sem auðvitað ákveðin skellur. Niðurstaðan væri jákvæðari í ár ef það hefði ekki komið. Og þess vegna vaxa í rauninni þessi rekstrarútgjöld umfram rekstrartekjur. Í fjárhags- og 5 ára áætlun gert ráð fyrir að magn- og áherslubreytingar í þjónustu taki mið af tekjuvexti og fjárhagslegu svigrúmi að hluta. Nú, þá það EBITDA, það í rauninni framleiðin sem hlutfall af tekjum. Við sjáum að EBITDA hefur styrkst mjög mikið á undanfarnum 2 árum. Við höfum verið að ná okkur strik eftir erfið COVID-ár. Í útkomuspánni í ár þá gert ráð fyrir tímabundnum áhrifum að gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingana á framleiðina, en eftir það þá munum við í rauninni sjá að framleiða A-hlutan styrkist að nýju og verði á bilinu 8,6% til 9,4%. Þetta auðvitað mjög mikilvægt, sterk framleiðar mikilvægt, þannig að við getum staðið undir fjármagnskostnaði og fjárfestingum og afborgunum til lengri tíma. Ef við horfum á rekstrarniðurstöðu A-hluta frá útkomuspá 2025, sem útkomuspá þessa árs, til áætlunar 2026, til þess að bera saman hverju við erum þá að breyta, þá sýnir það á milli áranna að við erum að gera ráð fyrir að útsvars- og jöfnunarsjóðstekjur hækki 7,5 milljarða króna, að fasteignaskatturinn hækki 2,2 milljarða og á móti gert ráð fyrir að launaútgjöld og annar rekstrarkostnaður hækki 5,8 milljarða króna. Og þá gert ráð fyrir minni tekjum vegna sölu byggingaréttar og sölu eigna. Það vakin athygli á því að bæði aðra tekjur og annar rekstrarkostnaður lækkar á milli ára. Og það auðvitað skýrist kannski helst að því að ríkið sagði upp samningi við borgina þjónustu við hælisleitendur og flóttafólki hefur fækkað og við höfum séð núna nýlegan samning ríkis og sveitarfélaga yfirtöku ríkisins á þjónustu við börn með fjölþættan vanda sem á að hafa þarna jákvæð áhrif. Tekjur af sölu byggingaréttar og söluhagnaðar eigna A-hluta. Við sjáum í útkomuspá ársins 2025 gert ráð fyrir söluhagnaðar eigna verið 2,2 milljarðar. Það að stærstum hluta vegna þess að við seldum Perluna. En þá gert ráð fyrir því að tekjur af sölu byggingaréttar verði 3 milljarðar króna. Gert ráð fyrir því að söluhagnaðar eigna verði 500 milljónir króna ári út áætlunartímabilið og sala byggingaréttar 4 milljarðar króna ári sem í takt við meðal tekjur á síðustu árum frá þessum liðum. Tekjur af sölu byggingaréttar tryggja þetta fjárhagslega sjálfbærni í uppbyggingu innviða samhliða uppbyggingu hverfa. Við erum að skoða margar nýjar leiðir þar, hvernig við getum tryggt það, en þetta miðað við hvernig þetta hefur verið undanfarin ári og engin ástæða til þess að breyta því að skoðumáli. Nú, veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum A-hluta. Þetta ein mikilvægasta kennitalan í rekstri sveitarfélaga. Hún byggir á rekstrarniðurstöðu þar sem að leiðrétt hefur verið fyrir ýmsum reiknuðum stærðum. Svona eins og gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga og afskriftum. Og þannig endurspegla veltufé frá rekstri í rauninni kannski betur grunnrekstur sveitarfélaga, mælir hversu mikið til ráðstöfunar fyrir afborganir skulda og skuldbindinga og til fjárfestinga. Og í útkomuspánni í ár gert ráð fyrir því að veltufé frá rekstri verði 7,9% sem í rauninni umfram upphaflega áætlun ársins og endurspeglar í rauninni þannig sterka undirliggjandi rekstur hjá Reykjavíkurborg. Og í fjárhags- og 5 ára áætlun gert ráð fyrir því að jafnvægi í rekstri A-hluta og að veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum verði yfir markmiðum fjármálastefnu. Og þá komin upp í 8,1% hér í lok tímans. Heildarfjárfestingar
svona hlutfall þess af tekjum í A-hluta sýnir okkur fjárfestingu í innviðum, endurnýjun fasteigna og meiri háttar viðhaldi. Þetta auðvitað nauðsynlegt til þess að sveitarfélögin geti sinnt þessari lögskyldu grunnþjónustu og stuðla að efnahagslegri og félagslegri velferð íbúa og auk þess sem að góðir innviður auðvitað laða að fjárfestingar og styðja við atvinnulífið. Árin 2021 til 2023 þá var mikil áhersla borgarstjórnar að fara í umfangsmikið fjárfestingar átak til þess að taka þátt í viðspyrnu til þess að verja störf í kjölfar heimsfaraldursins. Við erum auðvitað að koma svolítið út úr því tímabili og það hefur dregið úr þessum fjárfestingum frá árinu 2023 í hlutfalli af tekjum eins og lagt var upp með og grunnrekstur A-hluta hefur einnig styrkst með ríkri áherslu á aðhald og jafnvægi í rekstri. Ég vil vekja athygli á því að í þessum heildarfjárfestingum sem prósent af tekjum að framlag til uppbyggingar á þjóðarhöll það færist sem stofnframlag og lækkar kennitöluna í samanburði við síðustu 5 ár. Áætlað að stofnframlag til húsnæðisuppbyggingar og óhagnaðardrifinna félaga hækki á tímabili 5 ára áætlunar sem að birtist sömuleiðis ekki í þessari kennitölu. Ef við horfum á greiðslugetu A-hluta, eitthvað sem að mörg okkar hafa nú mjög gaman af því að ræða, þá sýnir myndin greiðslugetu A-hluta, geta okkar til að standa undir afborganir langtímalána og skuldbindinga. Bláu súlurnar eru hér þá afborganir og rauða línan veltufé frá rekstri. Og hérna sést vel hversu vel Reykjavíkurborg stendur undir þeim skuldbindingum sem að hún hefur sett sér. Í fjármálastefnunni er gert ráð fyrir að veltufé frá rekstri standi undir þeim afborgunum af lánum og lífeyrisskuldbindingum frá árinu 2025. Og þið sjáið það hér að fram núna síðustu árin hefur þetta ekki náðst en við erum að koma sterkari út núna og munum verða sterk áfram. Í fjárhags- og 5 ára áætlun er gert ráð fyrir því að markmið fjármálastefnu að veltufé frá rekstri standi undir afborgunum sé uppfyllt öll árin og það er mjög mikilvægt. Nú ef við horfum á hreinar skuldir og skuldbindingar í upphæðirnar og líka sem prósentu af tekjum, þá sjáum við að hreinar skuldir og skuldbindingar þó að upphæðin sjálf kannski sem mögulega ekki að lækka mikið, þá sem hlutfall af tekjum er hún að lækka jafnt og þétt yfir tímabilið. Þetta lýsir þannig skuldastöðu A-hluta þegar það er búið að taka í rauninni tillit til þessara peningalegu eigna og við erum þá að miða við það á næsta ári verði hlutfalli 82% en fari síðan, ekki hrattlækkandi kannski, en lækkandi út tímabilið. Ef við horfum á skuldaviðmið A-hluta, þá er fjármálastefna okkar það að við viljum vera undir 100% og við erum að ná því allt tímabilið. Veltufjárhlutfallið sömu leiðis, það er reiknað sem hlutfall veltufjármuna á móti skammtímaskuldum og sýnir hæfi okkar til þess að inna af hendi greiðslur á næstu 12 mánuðum. Það er auðvitað æskilegt að það sé yfir einum og ef það er undir því þá kann það endurspegla mikilvægt að endurskipuleggja lántökur og tryggja sjóðstreymi. Við erum hins vegar ekki að sjá það hér næstu árin og ég efast ekki það að við sem verðum hér á vaktinni 29 og 30 munum heldum ekki sjá það. Félagslegt leiguhúsnæði og stofnframlög, þó að þetta sé ekki beint inni í fjárfestingunni okkar, þá er mikilvægt að sýna það að árinu 2016 til 2025 er þetta stofnframlög okkar sem eru eitthvað sem að munar og munar minna. Við höfum í rauninni sett okkur þetta markmið síðustu ár og staðið við það og erum auðvitað að endurskoða núna samkomulag okkar við sérstaklega Bjarg og fleiri íbúðafélög. Á árinu 2025 er líka gert ráð fyrir því að félagsbústaðir fjölgi félagslegum leigubúðum ásamt sérstaku húsnæði fyrir fatlað fólk 51
einn einstaklingur ætti að fá þar nýja búsetu. Í 5 ára áætluninni er gert ráð fyrir að fjölgun á árinu 26 til 2030 verði 302 íbúðir og þetta er eitt af því sem við erum að skoða milli umræðuna. Reykjavíkurborg hefur auk fjölgunar þessara almennu leiguíbúða falið félagsbústöðum uppbyggingu á búsetuúrræðum fyrir fatlað fólk með utankjarnaíbúðum. Það er þá að fólk býr í sínum íbúðum nálægt búsetukjarna og fær þjónustu þaðan. Við erum einnig að horfa á þjónustuíbúðir og sértæk búsetuúrræði. Ég veit að formaður velferðarráðs mun fara betur ofan í þetta en það er gert allt í allt ráð fyrir þannig að 50 íbúðum vegna sértæka búsetuúrræða og þjónustuíbúða þarna. Talningin miðar þá við árið sem að leigueiningarnar verði teknar í notkun. Það er gert ráð fyrir því að félagsbústaðir hafi 3170 íbúðir, sem sagt íbúðaeiningar til leigu í lok árs 2025, gangi gildandi 5 ára áætlun félagsins eftir, fjölga leiguíbúðum 302 í 3472 í lok árs 2030. Þarna er auðvitað forsenda þessa að áfram verði veitt stofnframlög til kaupanna og einnig að framboð eignu verði nægjanlegt og hagstæð lánsfjármögnun fáist. Þetta veltur líka á góðum samningum Reykjavíkurborgar við uppbyggingaraðili og mögulega er hægt að fjölga þeim og það er eitt af því sem að unnið er að nú með nýjum hugmyndum uppbyggingu í borginni. Fyrstu stofnframlög almennra íbúða voru samþykkt í borgarráði í lok árs 2016 og við höfum úthlutað á hverju ári síðan og þið sjáu það að í töflunni þá er sýnt þessi dreifing stofnframlaga á lögaðila á þessu tímabili og þetta eru samtals þessi upphæð. Neðsta línan sýnir svo stofnframlög sem eru samþykkt en ekki komin til framkvæmda og árið 2026 er áætlað að stofnframlög til almenna íbúða verði 1,3 milljarðar króna og að samtals stofnframlög árin 2026 og til 2030 verði 8,6 milljarðar króna. Þetta kannski leiðir okkur svona mjúklega yfir í fjárfestingarnar. Við gerum ráð fyrir því í útkomuspánni núna að fjárfestingarnar verði 22,6 milljarðar og í áætlun 26 er gert ráð fyrir að fjárfestingarnar verði örlítið meiri eða 23,6 milljarðar. Og eftirfarandi tafla sýnir í rauninni þessa fjárfestingaáætlun eða meðfylgjandi sem ég er að sýna ykkur út þetta tímabil og þarna erum við þá að forgangsraða þessari fjárfestingu fyrir grunnþjónustu. Við munum auðvitað halda áfram með átaki í viðhaldsmálum í skólahúsnæði. Við getum nefnt þar Hólabrekkuskóla og Hlíðaskóla og Hvassaleitisskóla og Öldulsskóla og líka fleiri. Við munum klára að setja upp bráðabirgðaskóla í Laugardal sem að notaður verður meðan á viðhaldsframkvæmdum stendur í Laugardalsskólanum. Þar er reiknað með að fara í viðhald á einum skóli í einu, þannig að það sé að þetta bráðabirgðahúsnæði á meðan. Og við erum að undirbúa fyrsta skólan í Vogaskóla og nýjan safnskóla í Laugardal og sá undirbúningur hefur haldið áfram sem og tímasetningar og uppbyggingu á skólum í nýju hverfi á Höfðunum og við erum einnig að skoða hvernig við getum komið að því í nýju hverfi í Úlfarsdal. Nú uppbygging leikskóla heldur líka áfram á næsta árum með nýjum leikskólum, færanlegum stofum og stækkunum við eldri leikskóla og við erum líka að halda áfram þar með átaki í viðhaldsmálum leikskólahúsnæðis og við getum nefnt þar til dæmis Sólhlíð og Hagaborg og fleiri. Og það er verið að undirbúa breytingar á Grófarhúsi, undirbúa stofnun á safni Nínu Tryggvadóttur og margt fleira spennandi. Nú á sviði íþróttamála það má draga fram að undirbúningu þjóðarhallar heldur áfram í samstarfi við ríkið. Framkvæmdir við fjölnota íþróttahús KR er að hefjast og hafa nú farið. Viðhald á Árbæjarlaug og þá er fjármagn sem að hefur verið sett í undirbúningu á dans- og filmingahúsi í Breiðholti. Áframinni hefur ekki gengið nægilega vel og er eitt af því sem er efst á dagskrá núna. Það er að finna
staðsetningu og rekstrar aðila fyrir þessi mikilvæga verkefni því að það hefur þjóðarforgangsraðað ofarlega og börnin okkar í Breiðholtinu vilja geta æft dans og fimleika í nærsamfélaginu sínu. Nú helstu verkefni gatna- og umhverfisframkvæmda á árunum 2026 til 2030 verða verkefni tengd þéttingu byggðar, umhverfis- og aðgengismálum og vistvænni samgöngum. Og við erum auðvitað að undirbúa fyrir borgarlínuna, við erum að fjölga hjólastígum, við erum að gera ýmsar úrbætur í samgöngum og munum halda því áfram sem að tengjast á þessum samgöngusáttmála. Fjárfestingaáætlun vegna áhalda tækja og hugbúnaðar eru áfram helstar. Þetta stafræna umbreytingin sem skiptist í rannsóknir og nýsköpun og rafvæðingu ferla sem á að hjálpa okkur að hagræða til lengri tíma. Sem á hugbúnaðar og ný upplýsingakerfi og upplýsinga- og gagnastýring og upplýsingatækni innviður og þessi búnaðar sem að þarf til þess að geta nota þetta allt saman. Fjárheimildir fagsviða A-hluta fyrir árið 2025 taka mið af þessum forsendum breytingar frá fyrra ári. Við erum almennt að hækka gjaldskrár, þjónustugjöld 3,5% saman við þjóðhagsspá Hagstofu Íslands og verðlagsforsendur fjárhagsáætlunar sem voru samþykktar eða lagðar fram hér í borgarráði og gjaldskrár á umhverfis- og skipulagssviði endurspegla raunkostnað sem okkur upp á lagt í samræmi við lög og áherslur borgarinnar. Innri leigan að hækka 2,64% í samræmi við áætlaðan hækkun vísitölu neysluverðs til að verðtryggingar og þá ótalin hækkun vegna magnbreytinga. Og aðrar innri gjaldskrár hækka í samræmi við laun og verðlagsforsendur. Og rammaúthlutanir. Nú launakostnaður málaflokka hækkar alla jafna í samræmi við mat á þekktum kjarasamningsbundnum launahækkunum og í samræmi við ákvarðanir að styrkja sérstaklega starf, leik og grunnskóla. Þá þetta sami við stóra hópa starfsmanna Reykjavíkurborgar á árinu 2025. Í rauninni komnir samningar við vel flesta til lengri tíma og fjármögnun þeirra innifalin í áætlun án þess að við förum í einhverjar sértækar aðgerðir til þess, heldur höfum við reynt að hagræða inn á við. Nú annar ekstrakostnaður verðbættur að því marki sem útgjaldasvigrúm borgarinnar leyfir. Fjárheimildir til borgarreikjanna grunnskóla eru byggðar á úthlutunarlíkunum, Eddu og Snorra. Við hækkuðum einnig fjárheimildir sjálfstæðsreikjanna leik og grunnskóla til samræmis við samningar sem gerðir voru í vor. Nú fjárheimildir annars sviða breytast að hluta til vegna þjónustu aukningar og nýrra verkefna sem fóru af stað árið 2025. Það má þá geta þess að velferðarsvið og íþrótta- og menningarsvið fá í sjálfu sér ekki beint þessar breytingar alltaf inn og það eitt af því sem við erum að skoða varðandi næstu mögulegu líkun. Nú í útfærslu fjárhagsáætlunar hjá sviðunum og stofnunum hefur verið sérstök áhersla lögð á virka forgangsröðun fjármuna til grunnþjónustu með hagkvæmni að leiðarljósi og það í rauninni forgangsröðun fagráðanna sem ég veit að oft erfið og sviðsstjórar eiga síðan að útfæra fjárhagsáætlun í samræmi við þá forgangsröðun og það lagalegu skyldur sem að ríkja á borginni. Og þetta í rauninni þessar forsendur fjárheimildir fagsviða og ég ætla að fara þá yfir hvert og eitt svið stuttlega. Fjármála hættustigningarsvið, það hefur umsjón með fjármálastjórn Reykjavíkurborgar og hefur eftirlitshlutverk með fjármálum og fjármálastjórn og heitir aðhald í rekstri og svona fjármálaráðgjöf. Gríðarlega öflugt svið sem hefur verið að styrkjast undanfarin ár og rammi þeirra lítur svona út fyrir næsta ár. Ef við horfum á mannauðs- og starfsumhverfissvið, þá fer það með forystuhlutverk og hefur yfirumsjón með mannauðsmálum Reykjavíkurborgar og styður við það starf okkar allstaðar og að megin áherslur borgar ég veldi að nái þar fram að ganga. Hlutverk sviðsins að fylgja eftir stefnumörkun í mannauðsmálum með svona upplýsingamiðlun og stóðþjónustu við fag- og kjarasvið borgarinnar og halda uppi virku eftirliti með því að framkvæmd mannauðsmála sé í samræmi með markaða stefnu. Nú sviðið annast kjarasamningsgerð fyrir Reykjavíkurborg
fer með þetta fyrirsvar gagnvart viðsemjendum og aðilum vinnumarkaðarins. Það mætti mikið á þessu sviði í ár og síðastliðið ár og áfram því nú þetta virðismat starfa kennara í fullum gangi þar sem að sviðið inni að fullu. Nú auk þess annast sviðið mannauðsþjónustu fyrir miðlæga stjórnsýslu í Ráðhúsinu og ber ábyrgð á launavinnslu og rekstri mannauðs- og launakerfa borgarinnar. Menningar- og íþróttasvið. Hér það sem lagt til þar. Hlutverk þess sviðs að fylgja eftir stefnu Reykjavíkurborgar í menningamálum, annars vegar og íþróttar- og æskulýðsmálum hins vegar. Hlutverkið á sviði menningamála að hafa yfirumsjón með starfsemi Borgarbókasafns Reykjavíkur, Borgarsögusafns Reykjavíkur, Listasafns Reykjavíkur og sérverkefnanna, Reykjavíkurborg, Bókmenntaborgin, UNESCO, Tónlistarborgin Reykjavík, Hitthúsið, Fjölskyldugarðurinn og margt fleira í rauninni. Hlutverkið á sviði íþróttamála rekstur sundlauga, Siglunes, Ylstrandar, íþróttamannvirkja, íþróttavalla og skíðasvæða. Og sviðið hefur jafnframt fyrir hönd Reykjavíkurborgar umsjón með málum sem tengjast leikfélagi Reykjavíkur, Borgarleikhúsi, tónlistar- og ráðstefnuhúsinu Hörpu, Listahátíð Reykjavík og Sinfóníuhljómsveit Íslands. Svo einnig ýmsir styrkir undir menningar- og íþróttasviði og samskipti vegna íþrótta- og æskulýðsfélaga, lista- og menningarlífs og sviðið borgarstjórn og borgaryfirvöldum til faglegar ráðgjafar í þeim málaflokkum sem undir þetta heyra. Umsýsla og samningagerð vegna frístundakortsins hjá menningar- og íþróttasviði og þar hefur verið mikil aukning milli ára sem gleðilegt og verður mætt í fjárhagsáætlun. Nú, skóla- og frístundasvið, okkar langsamlega umfangsmesta svið hvað varðar starfsmannafjölda og veltu, veitir börnum og barnafjölskyldum í borginni heildstæða skóla- og frístundaþjónustu í leikskólum, í grunnskólum, frístundaheimilum, félagsmiðstöðum, skólahljómsveitum, tónlistarskólum og mörgum fleiri stofnunum í öllum hverfum borgarinnar. Allt faglegt starf í uppeldi og menntun barna byggir á menntastefnu Reykjavíkurborgar til 2030 sem við köllum því fagra nafni látum draumana rætast. Við erum líka í auknum mæli að styðja við betri borg fyrir börn og þessa stemmtæku þjónustu við börn og barnafjölskyldur í borginni, nýmiðstöðum borgarinnar. Nú, sviðið ber ábyrgð á að framfylgja stefnumótun skóla- og frístundaráðs og tryggja að hún komist til framkvæmda í áætlanagerð og rekstri. Og sviðið hefur líka með höndum samhæfingu og samþættingu verkefni á sviði í samræmi við lög og reglur og samþykktir og mata árangri og þróun menntunar og frístundastarfs. Þar margt spennandi að vera sem að borgarfulltrúar og borgarbúar vonandi þekkja eins og samræmdir matsferlar og innra og ytra mat og nýjar kennsluhættir og stuðningur við börnaverlundum uppruna og svo margt fleira. Nú, umhverfis- og skipulagssvið, það gegnir fjölþættu hlutverki, allt frá því að vinna með okkar kjörnu fulltrúunum að stefnumótuninni í umhverfis- og skipulags- og samgöngumálum, yfir í að samþykkja teikningar og tryggja eftirlit í heilbrigðismálum. Sviðið stýrir framkvæmdum og viðhaldi og sinnir almennu rekstri í borgarlandi eins og garðyrkju og grasslætti og snjómokstri og hreinsun. Og nýverið bættust við verkefni umsjónar eigna og lóða. Áður var það á eignaskrifstofu og skrifstofu borgarstjóra og borgarritara, en umsjónin þar núna til þess að sameina þessa umsjón eigna og viðhald til þess að auka skilvirkni og bæta þjónustu við borgarbúa og starfsmenn borgarinnar. Nú, undirbúningur að gerð og umsjón fjárfestingaáætlunar núna á sviðinu sem á framkvæmd og framfylgd hennar. Umhverfis- og skipulagssvið ber ábyrgð á framfylgd stefnu borgarstjórnar eignir borgarinnar og sinnir lóða úthlutunum og eignasafni borgarinnar í samræði við borgarstjóra, ákvarðanir borgarráðs eða borgarstjórnar. Nú, lögbundin verkefni byggingar fulltrúa, skipulagsfulltrúa og heilbrigðiseftirlitsins tilheyra sviðinu og bílastæðissjóður sem og grasagarðurinn.
Ef við horfum á velferðarsvið, þá stuðlar það auknum lífsgæðum, sérhvers íbúa Reykjavíkur, öllum aldri, með því að sýna frumkvæði og bregðast í fjölbreyttum þörfum einstaklinga og fjölskyldna í borginni fyrir stuðningu og þjónustu. Það í rauninni annast bæði framkvæmd velferðarþjónustu í umboði velferðarráðs og vinnur í samstarfi við stjórnvöld, svið heilbrigðis- og velferðarmála, félagasamtök og aðra hagsmunaaðila. Það ber ábyrgð á að fylgja fram stefnu velferðarráðs í velferðarmálum og tryggja hún komist til framkvæmda í áætlanagerð og rekstri og þessa samhæfingu og samþættingu verkefna á sviði velferðarþjónustu og eftirliti í samræmi við lög og reglur og samþykktir og mata árangri og þróun velferðarþjónustu og nýrra úrræða. Ný stofnun ríkisins, Gæða- og eftirlitsstofnun, hefur komið þar inn líka sem gleðilegt. Sviðið hefur breytt mörgum verkefnum á árinu og ég veit að það verður betur farið ofan í það síðar. Meðal annars sem tengist snemmtækum stuðningi við börn og barnafjölskyldur og málefni fatlaðra og einnig fleiri atriði, svo sem samninga varðandi fólk sem hér að fá alþjóðlega vernd. Nú, þjónustu- og nýsköpunarsvið, það starfar þvert á fagsvið borgarinnar en megin hlutverk þess að annast innri og ytri þjónustu Reykjavíkurborgar. Það ber ábyrgð á upplýsingatækni og gagnastjórnun og tæknilegum umbótum og þjónustu og ber ábyrgð á að innleiða þessa mörkuðu stefnu og það rekur stjórnsýslubyggingarnar og borgarskjalasafn og gegnir þessu svona lykilhlutverki í samhæfingu tækni, gagna og þjónustu í rekstrarmála í borginni og ber auðvitað að tryggja að forgangssviðin þjónustu og nýsköpunar ráðsins náði fram að ganga. Nú, skrifstofur miðlægrar stjórnsýslu eru hér. Þetta samanstendur skrifstofu borgarstjóra, borgarritara og skrifstofu borgarstjórnar, borgarlögmanni, mannréttindaskrifstofu, skrifstofu samskipta og viðburða, innri endurskoðun og ráðgjöf. Þetta auðvitað fjölbreytt verkefni eins og gefur að skilja og þarna liggur ábyrgð á samhæfingu og eftirliti innan stjórnsýslu Reykjavíkurborgar og eftirfylgni með stefnumörkun og ákvörðunum borgarstjórnar og borgarráðs. Miðlæg stjórnsýsla styður við í rauninni borgarstjóra og þar með borgarstjórn í störfum sínum við að tryggja að mörkustefna borgarinnar komast til framkvæmda. Þarna eru auðvitað ýmislegt. Við fluttum inn á miðlæga stjórnsýslu persónuvernd, samræmingu persónuverndar ábyrgðina, en einnig þarna öll umsýsla fyrir borgarstjórn og borgarráð og margt fleira, græna planið, viðburðarstjórnunin, helstu viðburðirnir og miðborgin og svo margt fleira. En forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég er búin að fara yfir fag- og kjarnasvið borgarinnar og ég ætlaði í örstuttu máli að víkja að B-hlutafyrirtækjum. Það eru Faxaflóahafnir. Meginhlutverk þeirra að vera drifkraftur viðskipta og atvinnulífs á Faxaflóasvæðinu og skapa virði í samfélaginu með þróun hafnarinnviða og hafnarsvæða. Faxaflóahafnir hafa sett sér mögnuð og mikilvæg markmið það að vera grænar og öruggar og skilvirkar hafnir sem hafa sjálfbærni að leiðarljósi. Á næsta ári gert ráð fyrir 895 milljónum króna hagnaði eða afgangi af starfsemi félagsins. Það eru auðvitað mikið framundan og bæði fyrir fyrirtækið og eigendur þess og viðskiptavini. Spennandi hlutir að gera hjá Faxaflóahafnum. Nú, félagsbústaðir, hlutverk þeirra að vera öflugt þjónustufyrirtæki sem býr yfir sérþekkingu á uppbyggingu, rekstri og útleigu félagslegra íbúða og þjónustu við þá sem að leigja þær íbúðir. Og það í rauninni þeirra hlutverk að framfylgja áherslum eigandans sem Reykjavíkurborg og tryggja húsnæðisöryggi, velsæld og fjölbreytileika í hverjum borgarinnar með því að eiga og reka og leigja út íbúðir til einstaklinga og fjölskyldna sem hefur verið úthlutað félagslegu húsnæði. Það gert ráð fyrir afgangi af rekstri fyrirtækisins og að afgangur af veltufé frá rekstri verði 1,8 milljarður og verði þannig
fram afborganir langtímalána. Hér erum við að skoða alls konar leiðir til þess að styrkja þennan rekstur enn frekar þar sem að mörg bíða eftir félagslegu húsnæði og það forgangsatriði okkar að þau fái heimili. Nú, Malbikunarstöðin Höfði hefur verið að taka miklum stakkaskiptum, verið að flytja set vegna uppbyggingur á höfðunum, komin í Álhellu 34, fyrirtæki Leiðir Malbik og Steinefni í framleiðir í samræmi við ISTN staðla, rétt upp heimst þegar við veitum hver það til að tryggja örugt og varanlegir vegir og þetta mikill metnaður þarna í rannsóknir og þróun og þeir áætla að veltufjárrekstri verði 377 milljónum króna á næsta ári og í rauninni að þeirra markmið uppbyggingu mannvirkja á nýrri lóð og frágangur á eldri lóð gangi allt eftir. Það gott að sjá að þessi fjárhagslega uppstokkun að skila sér. Íþrótta- og sýningarhöllin fjölnota íþróttamannvirki sem þjónusta fyrst og fremst íþróttaiðkendur og annað starf en reksturinn samkvæmt samningi milli okkar og þarna eru samningar meðal annars við félög og sérsambönd en líka alls konar vörusýningar og ráðstefnur og tónleikar. Þessir auka viðburðir eru mikilvægir fyrir fjárhagslega afkomu en ég vil hrósa íþrótta- og sýningarhöllinni sérstaklega fyrir það að taka vel í það að tryggja að þetta hamni ekki íþróttaiðkun barna í Laugardal eða allan eins lítið og mögulegt þar til að þjóðarhöllin hefur risið. Það gert ráð fyrir ágætum rekstri þarna áfram sem mikilvægt fyrir okkur. Nú, Orkuveita Reykjavíkur, orkuveitu og nýsköpunarfyrirtæki, veitir meirihluta landsmanna og stórum hluta atvinnulífsins í landinu grunnþjónustu, gríðarlega mikilvægt og stórt fyrirtæki sem við erum stolt af. Nú, skipulag Orkuveitunum rekja til gildistöku breytinga á raforkulögum í ársbyrjun 2014. Þetta í rauninni samstæða fyrirtækja og móðurfyrirtækið veitir í senn forystu og sameiginlega þjónustu til þeirra. Og þetta eru félögin Veitur, Orka náttúrunnar, Ljósleiðarinn og Carbfix. Það gert ráð fyrir því að afkoma Orkuveitu Reykjavíkur verði 13 milljarðar króna árinu 2026 og að eiginfjárhlutfall fyrirtækisins muni nema 51%. Það gert ráð fyrir því að fjárfestingar nemi 44 milljörðum króna og þær verða mestu fjármagna með lántöku sem áætlað að verði 36 milljarðar. Nýleg áföll tengt Norðuráli eru vöktuð og við munum gera svo áfram og bregðumst við ef þau koma til með að hafa áhrif á afkomu fyrirtækins þá munum þeir skila okkur nýrri áætlun. Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins sinnir eldvarnareftirliti og forvörnum og viðbúnaði við eldsvoðum og mengunarópum. Þetta eru 7 sveitarfélög sem standa að þessu sem að slökkviliðið sinnir og þeir sinna einnig sjúkraflutningum á höfuðborgarsvæðinu. Slökkviliðið heldur líka utan almannavarnir og þeim verður sérstaklega gefin gaumur á næsta ári. Nú, Strætó BS, byggðasamlag sem í eigu 6 sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, hefur verið þeirra hlutverk að veita almenningssamgöngur í samræmi við fjárhagsramma og nýta fjármagn á sem skilvirkastan hátt. Nú eru auðvitað breytingar að Strætó að skiptast upp í aðskilin félög eins og borgarfulltrúar þekkja og þetta hefur auðvitað mikil áhrif og endanleg útfærsla þar ennþá í vinnslu. Einnig höfum við hafið endurskoðun á akstursþjónustu fyrir fatlað fólk sem að Strætó hefur haft utanumhald Það gert ráð fyrir rekstrarafgangi á næsta ári og það verður spennandi að sjá þessar breytingar framundan. Sorpa líka byggðarsamlag í eigu 6 sveitarfélaganna. Hlutverk þeirra að annast móttöku og flokkun ásamt meðhöndlun úrgangs og sinna lögbundinni skyldu sveitarfélaga þannig. Rekstur og móttöku flokkunarstöða, gas- og jarðgerastöð, urðunarstaður og 6 endurvinnslustöðvar. Þetta rekið samkvæmt þjónustusamningi við sveitarfélögin. Við gerum ráð fyrir því að á næsta ári verði rekstrarafgangur þar og mikilli uppbyggingu. Þarna líka verið vinna í gangi varðandi skipulagsbreytingar á félaginu en þær ættu ekki að hafa áhrif á heildarniðurstöðu. Nú, Jafnlaunastofa fyrirtæki sem við stofnuðum með Sambandi íslenskra sveitarfélaga og tók til starfa 1. janúar 2022 sem var í rauninni áður verkefnastofa starfsmats. Núna þetta samstarfsverkefni virðismats, vegferðina svokölluðu og starfsmatskerfið. Þarna eru Sambandið og Reykjavíkurborg að standa
þétt saman. Í byrjun árs undirritaði Efnahagsstofa líka samning við fjármála- og efnahagsráðuneytið þróun virðismatskerfis fyrir störf hjá ríkinu og vonist standa til að við munum vinna að þessu með enn þéttari hætti, sameiginlega til framtíðar, ríki og sveitarfélög. Nú, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hef þá mælt fyrir frumvarpi að fjárhagsáætlun fyrir 2026 og frumvarpi að 5 ára áætlun fyrir 2026 til 2030 fyrir A-hluta og samstæðu og legg til að þeim verði vísað til annarrar umræðu í borgarstjórn 2. desember. Ég vil þá líka leggja fram þær tillögur og mæla fyrir þeim sem liggja fyrir fundinu vegna fjárhagsáætlunar 2026. Álagningarhlutfall útsvars að það verði 14,97%, álagningarhlutfall fasteignaskatta af íbúðarhúsnæði verði 0,18%, álagningarhlutfall fasteignaskatta af opinberum byggingum verði 1,32%, álagningarhlutfall fasteignaskatta af atvinnuhúsnæði verði 1,6%, að lóðarlega á íbúðarhúsnæði verði 0,2% og jafnframt að lóðarlega á opinberum byggingum og atvinnuhúsnæði verði 1%. Þá mæli ég fyrir tillögum gjalddagaskiptingu fasteignagjalda og tillögum fyrirkomulega afsláttar fasteignagjalda, elli- og örorkulífeyrisþega. Nú þá mæli ég fyrir tillögum gjaldskrár fyrir árið 2026 og jafnframt vil ég mæla fyrir tillögu 14 milljarða króna lántökuheimild fyrir komandi ár. Að lokum vildi ég bara segja að þegar við samstarfsflokkarnir tókum við stjórn borgarinnar nokkuð óvænt í febrúar síðastliðnum, þá var okkur falið stórt verkefni í fjármálastjórnun og eitt okkar fyrsta verk var að samþykkja umfangsmiklar launahækkanir sem voru langt umfram fyrri áætlanir. Við einsettum okkur að ná þeim með hagsinni og útsjónarsemi, missa ekki sjónar á markmiðunum betra og réttlátara samfélag sem að styðja sína íbúa og lífsgæði þeirra og menntun. Við höfum lagt á það gríðarlega áherslu að gæta aðhalds við reksturinn og það hefur skipt okkur mjög miklu máli að setja í forgang allt sem að styður við börn, hvort sem að það er leikskóli, grunnskóli, frístundastarf eða íþróttir eða annað. Og við segjum það og stöndum með því að árangur okkar sýnist með skýrum hætti þessari fyrstu fjárhagsáætlun sem við fylgjum hér hlaði. Við sjáum að rekstur borgarinnar er í góðu jafnvægi, aðhalds er gætt, við höfum verið að sýna ráðdeild og þess vegna getum við boðið upp á spennandi framtíð og betri lífsgæði fyrir Reykvíkinga. Bak við þessar tölur eru nefnilega 20.000 einstaklinga, 100.000, þar fjalla börn, þessar tölur fjalla fólk sem er að kannski kynnast í fyrsta skipti hvað þýðir að tilheyra samfélagi á leikskóla. Þessar tölur fjalla líka drauma og þrár, þúsundir barna sem er að læra hljóðfæri, er að æfa íþróttir, ná sér í góða nærandi bók og bókasamnu, kannski í hverfinu sínu. Og við erum að líka að sýna í þessum tölum að við viljum sterka innviði, við viljum stofnanir og samgöngur og framtíðaruppbyggingu og sýnum hvernig Reykjavíkurborg ætlar að verða þegar hún verður enn stærri. Því hún er að stækka og stækka og þar skiptir allt máli, aðbúnaður og skipulega atvinnulífs og þetta er allt hér. Þannig að bak við þessar tölur er fólk sem hefur orðið undir í lífinu, skjól þeirra fyrir nóttina í þessu. Og ég vil líka segja að bak við þessar tölur er öflug liðsæld, kjörnir fulltrúar en ekki síður öflugur hópur starfsfólk sem hefur unnið dag og nótt að því að koma þessari pólitísku stefnu fyrir í þessum tölum hér. Pólitíska stefnan sem að birtist hér hefur leiðarljósir og þarfir íbúa í öndvegi. Hún spyr hvað þurfa Reykvíkingar. Okkar stefna gengur út á það öll tilheyri, að öll séu með, að enginn sé skilinn eftir. Við höfum auðvitað marga hatta, það eru allir mikilvægir. Við erum menningarborg og við erum bókmenntaborg og við erum borg atvinnulífs og íþrótta, sköpunar og lista, við erum græn og við erum vetrarborg og við erum skólaborg, en auðvitað fyrst og fremst erum við borg fólksins sem býr hérna, lífsgæðaborg þar sem er pláss fyrir alla og við setjum lífsgæði og þjónustu í forgang. Því að það er auðvitað það sem skiptir okkur all mestu máli, að geta unnið saman, vera að leika saman og lifa saman jöfn og frjáls í okkar dásamlegu borg. Þá hefur borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, ég ætla rétt að spyrja hans út í að ég hjó eftir því að hér er veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum, það á aukast en á sama tíma þá að heildarfjárfesting sem hlutfall af tekjum að lækka
og þetta vakti hjá mér forvitni í ljósi þess að við erum með rosalega mikið af viðhaldsstörf í skólahúsnæði borgarinnar sem náttúrulega líka margt undir skemmdum og miklu og allt það sem allir þekkja. Og mér finnst það bara, og ég ætlaði bara að spyrja, er þetta raunhæft í ljósi þess hvað við þurfum að eyða miklu peningum í að laga skólahúsnæði borgarinnar að á næstu árum megi þá heildar fjárfestinga minnka en veltufé að aukast? Hver á að fjármagna þessar viðgerðir? Spyr ég. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, gleymt að taka það fram í ræðunni minni áðan og það auðvitað velkomi líka að safna saman fyrirspurningum og vangaveltum ræðu flytjenda hér í dag og ég mun gera það. Veltufé frá rekstri og fjárfestingar, já það er raunhæft og það er gert ráð fyrir því að við séum áfram í þessu viðhaldsátaki leik- og grunnskóla og byggja upp nýja leikskóla. Við getum farið betur ofan í það og ég held líka að aðri borgarfulltrúar mun koma meira inn á fjárfestingu og áætlunar borgarinnar í því. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ég þakka borgarstjóra fyrir þetta svar. Mér er leikur forvitni á að vita hvað planið sé vegna þess að ég sé hérna á þessar áætlun sem fylgir með að það ágreinlega ekki að fara að setja sérstaklega fjármuni í að laga ansi marga skóla sem að þarf að laga eiginlega sem fyrst til þess að halda uppi, bara bærilegri leikskólaþjónustu að minnsta kosti í Vesturbænum. Þannig að þess vegna vildi ég forvitna sérstaklega út í þetta, stendur til að auka í raun og veru í fjárfestingum en umfram það sem að kemur fram hér, af því það er það sem myndi þurfa til þess að viðhalda skólahúsnæði og þá sérstaklega þegar leiti til þess að við þurfum að koma upp rosa miklu bráðabirgðahúsnæði. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, það stendur ekki til þess að breyta þeim hluta fjárfestingar áætlun á milli umræðna. Þetta er það sem talið er raunhæft að gera á næsta ári með tilliti til verkefnastöðu og verkefnahraða. Oft er það ekki eins hratt og við myndum vilja en auðvitað innan ársins er alltaf hægt að breyta ef að hægur vænkast eða koma einhverjir stóri sterkir aðilar inn á markaðinn. Þetta er það sem er lagtur upp með fyrir næsta ár. Það má síðan bara rökra hvað er mikilvægast og hvað ætti að vera fyrst og auðvitað væri best ef allt væri búið. Það hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Reykjavíkurborgar vegna ársins 2026 og ég ætla að víkja máli mínu í upphafi og aðalega að rekstrarniðurstöðu borgarsjóðs. En borgarsjóður eru þetta sá hluti í rekstrinum sem að stendur hér undir grunnþjónustu við borgarana og stærsti hlutin af því sem við sinnum frá degi til dags hér í þessu stjórnmálaumhverfi. Rekstrarniðurstaða borgarsjóðs fyrir árið 2025 samkvæmt útkomuspá er jákvæð sem nemur 382 milljónum króna. Það er auðvitað alltaf ánægjulegt að sjá grænar tölur og niðurstöðuna réttu megin við núllið, en það er alltaf lagi að benda á að útkomuspá gerði hins vegar ráð fyrir jákvæðri niðurstöðu sem nema skildi 1,3 milljörðum. Þannig að rekstrarniðurstaðan er nokkuð lakari en áætlun gerði ráð fyrir. Við sjáum hvernig tekjur og útgjöld þróast milli ára. Tekjur fara 17 milljarða upp milli ára en venju samkvæmt þá vaxa rekstrarútgjöld ennþá meira. Hvers vegna var rekstrarniðurstaða borgarsjóðs lakari en áætlun gerði ráð fyrir? Það er mjög sérkennilegt sérstaklega vegna þess að tekjur fóru 8,7 milljarða umfram áætlun. Hér komu tekjur inn í meira mæli í borgarsjóð heldur en við gerðum ráð fyrir í áætlun, en það sem meira er og venju samkvæmt þá var rekstrakostnaðurinn, hann fór ennþá meira umfram áætlun eða 11 milljarða.
Þannig að vandi borgarinnar, eins og ég hef sagt áður, hann ekki tekjuvandi, tekjurnar streyma inn heldur útgjaldavandi. Nú, borgin hefur sett sér framtíðarsýn í fjármálum sem miðar að því að við náum hér sjálfbærni í rekstri og hvað þýðir það? Það þýðir að reksturinn skili afgangi, að borgarsjóður standi undir skuldum og skuldbindingum án þess að gengið sé á eignir eða þjónustu í samræmi við lögbundnar skyldur. Og það alveg óhætt að segja að við náum því miður ekki þessu sjálfbærni markmiði. Reksturinn ekki sjálfbær. Reglulegar tekjur borgarinnar duga hér ekki til að standa undir grunnþjónustu og ég mun víkja máli mínu enn meira því hér á eftir. En ég ætla núna að fara yfir í rekstrarniðurstöðu borgarsjóðs sem áætluð á næsta ári 2026 samkvæmt fjárhagsáætlun. En þá gert ráð fyrir jákvæða niðurstöðu sem nemur 4,8 milljörðum króna. Og aftur við fyrstu sýn ánægjulegt að sjá að hér að vera allt á grænu og jákvæð niðurstaða. En allt hangir þetta á til dæmis arðgreiðslum, væntum arðgreiðslum úr B-hlutafyrirtækjum sem nema 7 milljörðum króna og byggingarétti sem áætlaður 4 milljarðar króna. Nú ef við tökum frá þessar arðgreiðslur og svo einskiptistekjur vegna sölu byggingaréttar, þá yrði rekstrarniðurstaðan neikvæð sem nemur 6,2 milljörðum á næsta ári. Þannig við verðum að hafa þetta í huga þegar við erum að ræða hvort reksturinn sé sjálfbær, reglulegar tekjur borgarinnar, skatttekjur borgarinnar, þau gjöld sem að fólk og fyrirtæki greiða hér í borgarsjóð standa ekki undir þeirri þjónustu sem hér veitt. Nú, það áformað á næsta ári að arðgreiðslur frá Orkuveitu Reykjavíkur til borgarinnar nemi tæplega 6,1 milljarði króna. Nú, Orkuveitan hefur sett sér mjög skýra arðgreiðslustefnu. Það eru skýrar kröfur það hvaða arðgreiðsluskilyrði þarf að uppfylla. Svo greiða megi arð til borgarinnar og það alveg skýrt að öll 4 skilyrði þurfa að vera uppfyllt svo hér megi greiða arð. Og hér sjáum þið á skjánum skilyrðin sem eru sett og það alveg ljóst á fjárhagsspá Orkuveitunar fyrir árið 2026 að skilyrði 1 og skilyrði 4 standa mjög tæpt í upphafi október þegar að fjárhagsspáin birt. En síðan gerast óvæntir atburðir. Nú, framleiðsla stöðvuð að hluta í álveri Norðuráls. Óvíst hver Norðuráls áhrifin verða mikil á Orkuveituna og Norðurál stendur undir 14% af öllum tekjum Orkuveitunar. Þannig að það eru óljós áhrif á arðgreiðslur frá Orkuveitunni, sem sagt staðan hjá Norðuráli, staðan á Grundartanga, skert framleiðslugeta Norðuráls getur haft bein áhrif á rekstur Orkuveitunar og bein áhrif á það hvort arðgreiðsluskilyrði séu uppfyllt. Og ef þau bresta, og ég rifja upp 2 af 4 stóðu mjög tæpt í fjárhagsspá áður en að Norðurálsmálin koma upp, ef þau bresta, þá ekki skilyrði til að greiða hér arð. Og þá erum við strax komin á rautt. Bara ef við missum út arðgreiðsluna frá Orkuveitunni, þá stendur reksturinn neikvætt. Nú, svo gert ráð fyrir sölu byggingaréttar sem nemur 4 milljörðum króna. Og þá veltir maður fyrir sér hvaða áform eru uppbyggingu á húsnæði hér í Reykjavík. Það skýtur nokkuð skökku við á sama fundi og fjárhagsáætlun var kynnt í borgarráði, þá eru kynnt áform uppbyggingu 4.000 íbúða í Úlfarsárdal. Nema hvað að sala byggingaréttar, hún rennur ekki inn í borgarsjóð, ekki frekar en sala byggingaréttar í Keldnalandi, rennur ekki heldur inn í borgarsjóð, hvoru tveggja eiga að renna inn í sjálfstæð félög. Þannig að það vissulega með við þau áform sem uppi eru uppbyggingu í Reykjavík ólíklegt að það náist 4 milljarðar vegna sölu byggingaréttar í borgarsjóð á næsta ári. Nú, miðað við þéttleika í fullbyggðum núverandi hverfum gætu rúmast innan svæðis M22 yfir 2000 íbúðir. Þetta texti úr undirliggjandi gögnum á bakvið tillögu borgarstjóra að byggja 4000 íbúðir í Úlfarsárdal. Til að setja þetta í samhengi þá samsvara 4000 íbúðir á 58,5 hektara landi á M22 tvöföldum þéttleika Fellahverfis. Nú, ég bað gervigreindina að teikna fyrir mig, ég sendi gervigreindinni mynd af Fellahverfi og bað hann að teikna fyrir mig hvernig myndi hverfi líta út sem væri tvöfalt að þéttleika á við Fellahverfi. Ég fikk þessa mynd. Nú, borgarstjóri var svo í viðtali á dögunum þar sem hún var spurð bílastæðaáform í Úlfarsárdalnum. Og þar var talað að það yrði farið í hámarkið, þannig að við getum áformað að það verði 5000 bílastæði. Nú þetta á alltaf verið svo ódýrt og hagkvæmt, þannig að þau verða þetta ekki neðanjarðar, því ekki bara dýrt að sprengja fyrir bílastæðum neðanjarðar, heldur borgin nýbúin að 20-falda gatnagerðargjöld á bílastæði neðanjarðar. Nú gervigreindin gaf mér þessa mynd. Hver vill ekki búa þarna? En stóra myndin þessi.
án arðgreiðslna og einskiptistekna af sölu byggingarréttar verður rekstrarniðurstaðan á næsta ári neikvæð sem nemur 6,2 milljörðum króna. Þannig að það alveg ljóst að rekstur borgarinnar, hann verður ekki sjálfbær á næsta ári. Við erum að treysta á mjög stóra óvissuþætti eins og arðgreiðslur frá Orkuveitinu, sölu byggingarréttar sem algjör óvissa um hvaðan á eiginlega að koma og það óábyrgt að leggja fram áætlun sem svo bjartsýn af þessum toga sem ég gerir ráð fyrir að nýr meirihluti þurfi að taka við næsta vor og vinna úr og það alveg ljóst að þessi áætlun getur með engu móti staðist. Reksturinn ósjálfbær, hann reiðir sig á arðgreiðslur og einskiptistekjur og það auðvitað verulega óábyrgt hjá þeim aðilum sem hér hafa farið með stjórn borgarinnar árabil að hafa komið grunnrekstri borgarinnar þannig fyrir að hér sé rekstur grunnþjónustu við borgarina í Reykjavík í hættu vegna þess að álframleiðsla stöðvast að hluta hjá Norðuráli á Grundartanga. Það algjörlega galið að við séum í þessari stöðu. Það að fá arðgreiðslur úr Orkuveitunni á að vera eitthvað sem kemur aukalega inn í reksturinn en ekki eitthvað sem við reiðum okkur algjörlega á til að geta staðið hér undir grunnþjónustu. Þetta verulega óábyrgt og skýr birtingarmynd af ósjálfbærum rekstri og óábyrgri fjármálastjórn þeirra stjórnmálamanna sem hér hafa farið við völd. Sama má þetta segja einskiptistekjur til að mynda af sölu á landi eða eignum eins og Perlunni. Nú, ég ætla þá að víkja aðeins máli mínu að stjórnkerfi Reykjavíkurborgar. Hvers vegna rekstur borgarinnar ósjálfbær? Nú, hjá okkur sjálfstæðismönnum finnst það blasa við. Hér hefur stjórnkerfi borgarinnar vaxið gríðarlega á síðustu árum og raunar áratugum og bara allt frá því Samfylking tekur hér við stjórnartaumum eða Reykjavíkurlistinn árið 1994. Nú, hér sjáum við hvernig launa- og rekstrakostnaður borgarinnar hefur þróast á föstu verðlagi frá árinu 2010. Og ef við berum þetta bara saman við nágrannasveitarfélög og ég tek fram að nágrannasveitarfélög eru mun smærri í sniðum, þau geta ekki notið sömu tækifæra hvað varðar stærðarhagkvæmni eins og Reykjavík, en þar sjáum við að hver einasti íbúi í Reykjavík greiðir á ári hverju 754.000 krónur í laun og launatengt gjöld en íbúi í nágrannasveitarfélögum 688.000 krónur. Þannig að kostnaður við stjórnsýslu Reykjavíkurborgar 10% hærri í Reykjavík en í nágrannasveitarfélögum. Ekki hefur tekist að ná stærðarhagkvæmni í rekstri borgarinnar. Það líka sífellt dýrara fyrir fólk að búa í Reykjavík en ef við berum saman árin 2010 og 2025 þá sjáum við hvernig launakostnaður hefur aukist á hvern íbúa 59% á föstu verðlagi og skattbyrði á hvern íbúa hefur aukist 39% á föstu verðlagi. Heimilin í borginni greiða sífellt meira fyrir yfirbyggingu borgarinnar. Nú, hver þessi yfirbygging? Hún á sér margar birtingarmyndir. Ein birtingarmynd árlegur stjórnendadagur Reykjavíkurborgar þar sem mæta 700 stjórnendur og það mjög lýsandi að eitt árið þá voru stjórnendur látnir standa saman í stiganum í Hörpu fyrir myndatöku og stiginn raunverulega, bókstaflega, svignaði undan stjórnkerfinu. Á síðasta kjörtímabili bað ég yfirlit yfir starfslýsingar í miðlægri stjórnsýslu. Það tók nokkra mánuði að fá svarið og það reyndist vera 600 blaðsíður og segir það auðvitað alla söguna. Nú, skrifstofa borgarstjóra, ég hefði haldið að borgarstjóri hefði passað sig alveg sérstaklega vel, en skrifstofa borgarstjóra fyrir 30 milljónir umfram áætlun á árinu sem nú að líða og kemur þó eflaust að hluta við sögu sú ákvörðun borgarstjóra að ráðast í hverfa heimsóknir fyrir 10 milljónir króna, langstærstur hluti af þeim fjármunum fyrir auglýsingar, þar sem að borgarstjóri lætur birta af sér myndir og nafngreina og dreifa í útvarpi og blaði og interneti og víðast hvar. Ég minnist þess ekki að forverar hennar í starfi hafi gengið svo langt í eigin þágu á kosningaári og þykir mér þetta mjög ámælisvert. Nú, kostnaður við skrifstofu samskipta og viðburða mun aukast 40% milli áranna 25 og 26 og á skrifstofunni starfa 14 upplýsingafulltrúar. Og það bara eins og rífleg fréttastofa á sjálfstæðum fjölmiðli og mjög einkennilegt og við sjálfstæðismenn höfum oft gert athugasemdir við þetta. Og svo það auðvitað verkefnin sem að borgin að fást við sem að ekki hluti af okkar grunnþjónustu verkefnum eins og að vera vasast í því með hvaða hætti fólk heldur barnaafmæli
eftir hefðbundin vinnu eða skólatíma. Þetta svona birtingamynd af kerfi sem orðið svo stórt að menn að reyna að finna sér hlutverk og þetta auðvitað hluti af vandanum sem hér þarf að skera niður. Rekstur borgarinnar nær ekki sjálfbærni fyrr en yfirbygging hefur verið skorin niður og verkefnum fækkað. Það algjörlega ljóst í okkar huga. Ég ætla að víkja máli mínu aðeins að Orkuveitu Reykjavíkur. Það mjög mikilvægt að skilja kjarnahlutverk Orkuveitunar áður en maður setur sig inn í það hvort réttlætanlegt sé til dæmis að greiða ríflegan arð út úr fyrirtækinu. Upprunalega 1999 þá Orkuveitan stofnuð með sameiningu 3 fyrirtækja, vatnsveitunar, rafmagnsveitunar og hitaveitunar. Vatnsveitan hafði það kjarnahlutverk að tryggja öruggt drykkjarvatn, rafmagnsveitan að bæta lífsgæði og tryggja stjórn borgarinnar og eigin orkuöflun og hitaveitan að lækka húshitunarkostnað heimilanna. Á síðustu árum hefur Orkuveitan hins vegar í síauknum mæli færst lengra frá þessu kjarnahlutverki sem bara grunnþjónustu hlutverk við heimilin og fyrirtækin í borginni. Við getum nefnt Carbfix en samkvæmt fjárhagsáætlun þá hlutdeild Carbfix af fjárfestingaáætlun Orkuveitu samstæðunnar tæplega 21% á spátímabilinu eða 51 milljarður króna. Og það vissulega tekið fram að undir þessu eiga að standa nýir fjárfestar en við höfum ekki séð þessa nýju fjárfesta mæta til leiks, þannig að þetta verulegt áhyggjuefni og því miður hafa Reykvíkingar verið að taka þátt í þessu áhættuatriði sem Carbfix allt og langt skeið og ég þá ekki að hallmæla því frábæra fólki sem þar starfar og hefur staðið að baki þessari tækni. Reykvíkingar hafa sömuleiðis fjárfest í ljósleiðaratengingum á landsbyggðinni sem okkur þykir mjög óeðlilegt og á sama tíma þá veruleg fjárfestingaþörf framundan í veitukerfum og hér þarf að ráðast í frekari orkuöflun. Þannig að meðan við höfum verið að byggja hér upp ljósleiðaratengingar fyrir fólk á landsbyggðinni og ráðast í Carbfix-verkefnið, þá veitukerfin okkar fjársvelt. Það þarf að ráðast í verulega fjárfestingu á þessum veitukerfum og við höfum ekki staðið okkur sem skyldi við orkuöflun. Það mat okkar sjálfstæðismanna að Orkuveita Reykjavíkur verði að fara að huga að sinni kjarnastarfsemi. Við myndum vilja að Carbfix færi bara í hendur einkafjárfesta. Við viljum selja ljósleiðarann, enda óeðlilegt að fyrirtæki í samkeppnisrekstri séu eigu opinbera aðila. Við viljum setja aukinn forgang í aukna orkuöflun og setja líka í algjöran forgang fjárfestingu í veitukerfunum okkar. Þá ætla ég að víkja aðeins á húsnæðismálunum sem auðvitað eitt af stóru málunum sem við erum að fást við og höfum verið að fást við á síðustu árum enda gríðarleg húsnæðiskrísa í Reykjavík og landið allt. Því miður þá hefur borgin oft verið að byggja á gömlum mannfjöldaspám og það mjög mikilvægt að við erum að gera áætlanir að við byggjum á réttum tölum og réttum gögnum en uppfærð mannfjöldaspá Hagstofunnar gerir ráð fyrir meiri mannfjölgun, hraðari öldrun þjóðar og breyttri fjölskyldu samsetningu. Við erum að sjá að miðað við uppfærða mannfjöldaspá þá verður íbúafjöldin næstum því 46.000 fleiri einstaklingar en fyrri spár gerðu ráð fyrir. Við þurfum að byggja 1000 fleiri íbúðir árlega heldur en fyrri áætlanir gerðu ráð fyrir og við verðum að fara að miða við að 2 búi í hverri íbúð en ekki 2,4 eða 2,5 eins og aðrar áætlanir gera ráð fyrir. Vegna þess að það þróunin sem við sjáum í löndunum í kringum okkur. Hér sjáum við hlutfallslega íbúafjölgun frá 1998 til 2025 í Reykjavík og nágrannasveitarfélögum og við sjáum hvernig íbúum hefur hlutfallslega fækkað langminnst í Reykjavík í samanburðinum. Samt erum við stærst við eigum mest landsvæði en okkur hefur fjölgað hlutfallslega minnst. Það að mínu mati lóðaskortstefnan sem hefur leitt af sér hlutfallslega minni íbúafjölgun en í nágrannasveitarfélögum. Samtök iðnaðarins birtu greiningu í sumar þar sem lýst var verulegum áhyggjum af umtalsverðri fækkun íbúða í byggingu framundan. Og þau segja, framkvæmdastjóri Samtaka iðnaðarins segir, bæði ríki og sveitarfélög þurfa að grípa inn í svo liðka megi fyrir uppbyggingu. Og hvað getur þá borgin gert til að bregðast við? Það var lögð könnun fyrir aðila húsnæðismarkaðarins og ríflega 57% stjórnenda segja að framboð á lóðum hafi heft uppbyggingu íbúða á síðustu árum og það sem við þurfum auðvitað að gera og skiptir máli að við séum meðvituð við þurfum að auka lóðaframboð í Reykjavík, við þurfum að lækka opinber gjöld og við þurfum að afnema íþyngjandi kvaðir á húsbyggjendum og þær hafa auðvitað verið margvíslegar. Við þurfum að huga þessum uppbyggingasvæðum framtíðar með tilkomu Sundabrautar og opnast á Sundabyggðina. Þar Kjalarnesið, Geldinganesið og má byggja enn meira í Gufunesinu. Við getum farið að huga líka að Eyjabyggð, viljum við byggja í Eyjunum. Við sjálfstæðismenn höfum auðvitað talað fyrir uppbyggingu í Örfirisey en viljum við skoða Engey og Viðey.
Og svo það efri byggðir sem að hér hafa verið líka auðvitað til umfjöllunar og þessi meiri hluti hefur verið að huga að skipulagi á til að mynda Keldnalandinu og Úlfarsárdalnum, en það skiptir máli hvernig það gert. Og við erum algjörlega ósammála nálgun þessa meiri hluta á þessi 2 svæði, þar sem annars vegar ráðgert að byggja allt og þétt og hins vegar ráðgert að hafa allt og fá bílastæði og samgönguskipulag sem að þjónar ekki þörfum fólks. Þannig að við þurfum að gera miklu betur í húsnæðismálum heldur en bara að hola 4.000 íbúðum í Úlfarsárdal á svæði sem rúmar 2.000 íbúðir og við þurfum að gera betur en 12.000 íbúðir í Keldnalandi þar sem aðeins 38% heimila geta átt bíl. Mér finnst þetta líka ansi áhugaverð tölfræði en ef þið rýnið hérna í bláu súlurnar þá þetta þróun mannfjölda í Reykjavík frá árinu 1998. Þannig að okkur hefur verið að fjölga í Reykjavík og það bara vel. En ef þið skoðum svo grænu súluna, þá hún fjöldi barna sem búa í Reykjavík. Og þið sjáu hvernig fjöldi barna hefur staðið í stað frá árinu 1998. Ef við skoðum svo börn sem hlutfall af mannfjöldanum, þá fer það verulega lækkandi. Nú, ég vil meina að við höfum ekki staðið okkur nægilega vel í þjónustu við barnafólk og það leiðir til þess að barnafólk velur sér búsetu annars staðar. Þannig að það sem við þurfum auðvitað að huga í skipulagi húsnæðismála að hér sé byggt húsnæði sem þjónar þörfum fólks í gegnum öll æviskeiðin. Að hér sé byggt húsnæði fyrir fyrstu kaupendur sem að stíga inn á markaðinn, fyrir fjölskyldur, fyrir fólk sem að minnka við sig, fyrir fólk á efri árum og við þurfum að treysta markaðnum líka til að byggja það húsnæði sem eftirspurn eftir. Ég hef miklar áhyggjur af atvinnulífinu í borginni og mér hefur þótt skorta skýra atvinnustefnu sem unnið eftir. Hér takmarkað framboð atvinnulóða, ósveigjanleg stjórnsýsla og óhagstætt skattaumhverfi og þetta hefur leitt til þess að fjöldi fyrirtækja flyst til annarra sveitarfélaga. Atvinnuhúsnæði hefur í auknum mæli vikið fyrir íbúðauppbyggingu í Reykjavík og það hefur verið stefna þessa og fyrri meirihluta. Ég geti nefnt Vogabyggðina, Ártúnshöfðann og Skeifuna sem dæmi. Upp á Ártúnshöfða mjög alvarleg staða og þar fjöldi fyrirtækja sem stendur á lóðaleigusamningum sem eru útrunnir eða alveg að renna út. Þar eru engin uppkaupsákvæði og lítið sem ekkert samtal við borgina lausn mála. Einhverjir hafa fengið vilyrði að mega vera örfá ári í viðbót að því skilyrði gefnu að menn rífi húsnæði á sinn eigin kostnað og hreinlega hypji sig af lóðum að þeim tíma liðnum. Það auðvitað verulegt ágefni og það enginn að ræða við þessi fyrirtæki hvert þau eigi að fara. Og ég velti því fyrir mér hvort borgin telji að þessi fyrirtæki sem upp á Höfða eigi að fara í verslunarrými á fyrstu hæðum sem að borgin hefur sett kvaðir á húsbyggjendur að verði byggðar hér alla borg og fasteignafélög birtu tölur núna á dögunum að 45.000 fermetrar standi tómir af verslunarrými á fyrstu hæðum í borginni, engin not fyrir þetta, en borgin hefur þvingað menn til að byggja þessi rými, neitar þeim heimildir til að breyta rýmunum þannig að gagn verði af þeim og þetta leggst auðvitað allt saman ofan á húsnæðisverð. Við þurfum auðvitað að huga því hvar atvinnuuppbygging framtíðar á að vera og svona eina sem maður hefur séð að það eigi að vera eitthvað störf í Keldnalandinu og svo verða að koma mönnum fyrir á Hólmsheiði og Esjumölum. En ég held að séu gríðarleg tækifæri því að efla enn frekar starfsemi Sundahafnar til að mynda með landfyllingum og við þurfum að fara að huga því hvar á atvinnuuppbygging framtíðarinnar að vera í Reykjavík vegna þess að skipti máli að hér séu störf og hér eigi sér stað verðmætasköpun. Nú, hækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði hefur auðvitað verið gríðarleg á síðustu árum. Það var 50% hækkun á einum áratug, 2013 til 2023. Álagður fasteignaskattur á atvinnuhúsnæði var 39 milljarðar 2024 og hlutfall fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði af landsframleiðslu óvíða hærra innan OECD heldur en hérlendis. Skattlagning sem byggir á sveiflum í fasteignaverði en ekki raunverulegri afkomu fyrirtækja leggst þungt á fyrirtæki, ekki síst þau minni og meðalstóru. Svo hljóðandi staðhæfing frá félagi atvinnurekenda sem óhætt að taka undir og þetta á auðvitað við marga. Vegna þess að fasteignaskattar eru eignaskattar, þeir taka breytingum eftir breyttu fasteignamati og það að markaðsvirði fasteignar hækki hefur ekkert að gera með það hvort fólk hafi ráðrúm í sínu tekjum til þess að standa undir aukinni skattbyrði. Fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði á höfuðborgarsvæðinu líta svona út. Þeir eru hæstir í Reykjavík. Það mat okkur sjálfstæðismanna að við þurfum að ráðast í aðgerðir sem styðja atvinnuuppbyggingu hér í borginni. Það algjörlega nauðsynlegt og hér eigum við sem höfuðborg að vera í fararbroddi. Nú, leikskólar og daggæsla hafa auðvitað verið svona mín hugðarefni.
Ég fór yfir þessar tölur hér áðan, hlutfallsleg íbúafjölgun frá 98 til 2025 og hvernig hún hefur verið minnst hér í Reykjavík. En þá ætla ég að skoða hlutfallslega fjölgun barna á leikskólaaldri yfir sama tímabil. Hún misjafnlega mikil milli sveitarfélaga, en eins og þið sjáuð á ljósbláu línunni þá hún neikvæð í Reykjavík. Jákvæð annars staðar, hún neikvæð í Reykjavík. Þannig að milli áranna 2014, ef við skoðum það, og 2025, þá hefur börnum á leikskólaaldri fækkað 10% í Reykjavík. Nú skoðum svo þjónustu við barnafólk. Fjöldi barna hjá dagforeldrum yfir sama tímabil, hann hefur tekið verulegum neikvæðum breytingum eins og sjáum á hér á línuritinu. Fjöldi barna með leikskólapláss 2014 til 2025 og hér sjáum við efst leikskóla Reykjavíkur, græna línan eru sjálfstæðir leikskólar og svo appelsínugula eru sameinaðir leik- og grunnskólar. Nú ef við drögum þetta allt saman þá sjáum við hérna þau úrræði sem bjóðast börnum á leikskólaaldri að loknu fæðingarorlofi og þeim fer fækkandi. Þannig að börnum fer fækkandi, úrræðum fyrir barnafólk fer líka fækkandi. Samanlögðum leikskóla og daggæslurýmum hefur fækkað 1516 eða tæp 19% milli áranna 2014 og 2025. Þetta verulega alvarleg staða og auðvitað birtingarmynd af fullkomnu andvaraleysi í málaflokknum. Nú börnum á leikskólaaldri hefur fækkað 890 eða tæp 10% yfir sama tímabil. En ef við lítum til nágrannasveitarfélaga, þá þróunin önnur. Þar hefur börnum í þessum aldurshópi fjölgað 6%. Fjölskyldur kjósa með fótunum, þær flytja þangað sem þjónusta við fjölskyldufólk reynist betri og það ljóslega ekki í Reykjavík. Nú húsnæðismál komu þetta hér við sögu vegna þess að í dag 580 leikskólapláss ónothæf í Reykjavík vegna myglu og raka vandamála. Og þetta auðvitað afleiðing af uppsöfnuðum viðhaldsvanda sem var tekin formlega ákvörðun að viðhalda hér í að minnsta kosti áratug. Á næsta ári eiga að fara 7,6 milljarðar í viðhald skólahúsnæðis og auðvitað gott að hér er að ráðast í viðhald skólahúsnæðis en þetta gríðarlega há fjárhæð. Og hún einmitt afleiðing af þessum uppsafnaða vanda. Við sjáum að 63% af fjárfestingu í grunnskólum borgarinnar fer til viðhaldsmála og 32% af fjárfestingu í leikskólum borgarinnar fer til viðhaldsmála, þrátt fyrir að hér eigi að fara í einhverja stór sókn við uppbyggingu leikskóla. Það þarf að auka aðhald á framkvæmdatíma og það kom nokkuð skýrt fram í skýrslu innri endurskoðunar Brákaborg og það var nokkuð góð athugasemd þar sem talað var að borgin eigi það til að fara af stað með hönnunarferli og hönnunarsamkeppni, svo kemur eitthvað glæsileg niðurstaða og þá er loks spurt hvað þetta allt saman eigi nú að kosta. Nú við þurfum að sýna miklu meira aðhald á framkvæmdatíma, við þurfum að setja okkur kostnaðaráætlanir áður en við ráðumst af stað í hönnun. Við sjáum að 7,6 milljarðar fara í viðhald á næsta ári. Brákaborg auðvitað birtingarmynd af þessu vanda en framkvæmdir við Brákaborg fara að nálgast 3 milljarða króna sem auðvitað margfalt sem upprunalega var stefnt að og við getum líka nefnt, þó ég sé ræða leikskóla, það getum við nú líka nefnt Fossvogsskóla. En samkvæmt upplýsingum sem ég kallaði eftir á dögunum þá eru framkvæmdir við Fossvogsskóla hafa samtals kostað 4,2 milljarða króna að núvirði og er þá ekki allt talið, en það standa núna framkvæmdir yfir. Hvernig bætum við leikskólastarf í Reykjavík? Ég heldur sem öll sammála að vilja bæta leikskólastarf. Við erum oft reyndar sammála markmiðin, en við erum ekki sammála leiðirnar að markmiðunum. Við þurfum að mínu mati, leikskólavandinn auðvitað mönnunarvandi og við erum sennilega öll sammála það. Og ég held að mikilvægasta leiðin til að leysa þennan mönnunarvanda að endurskipuleggja leikskólastarfið meira til samræmis við grunnskólann. Þannig sækjum við aftur leikskólakennara sem fóru inn í grunnskólann með tilkomu eins leyfisbréfs. Við þurfum að bregðast við veikindum starfsmanna, en veikindahlutföll starfsmanna á leikskólum eru langsamlega hæst af öllum sviðum innan borgarinnar, þau standa í 10% og kostnaður vegna langtíma veikinda í leikskólum mun aukast 306% á árinu 2026. Við sjálfstæðismenn viljum ekki fábreyttar lausnir, við viljum fjölbreyttar lausnir fyrir fjölbreyttar fjölskyldur og við höfum talað fyrir því að hér sé auðvitað borgarreknir leikskólar. Við styðjum við sjálfstætt starfandi leikskóla, við styðjum við vinnustaði sem vilja opna leikskóla eða daggæslu, við förum á stað með stofnun dagheimila, heimgreiðslur, allar hugmyndir velþegnar. Við bjóðum fjölbreyttar lausnir. Það er alveg ljóst að því það er mjög sérkennilegt að borgarstjóri segir að áfram verði börn og barnafjölskyldur í forgangi. Það er svona lína sem fylgir umræðum þessa fjárhagsáætlun. Börn og barnafjölskyldur hafa ekki verið hér í forgangi. Og við sjáum það bara á þróun mannfjöldans. Við sjáum hvernig börnum á leikskólaaldri hefur fækkað. Við sjáum hvernig úrræðum fyrir börn á leikskólaaldri hefur líka fækkað. Hér hafa
börn og barnafjölskyldur ekki verið í forgangi og þess vegna hefur þessi hópur kosið með fótunum og kýs frekar að búa annars staðar. Nú, við sjálfstæðismenn leggjum fram 3 breytingatillögur við þessa fjárhagsáætlun. Hér er góðkunningi, það eru fasteignaskattarnir, en fasteignaskattar hækka hér árlega í kjölfar hærra fasteignamats. Frá upphafi þessa kjörtímabils hefur heildarmat fasteigna hérlendis hækkað 62%. Það er gríðarleg hækkun enda hækka fasteignaskattar með samsvarandi hætti. Tekjur borgarinnar af álögðum fasteignasköttum hafa aukist líka töluvert eða samtals 16,3 milljarða króna. Fasteignamat íbúðarhúsnæðis í Reykjavík mun hækka 9,9% og fasteignamat atvinnuhúsnæðis 3,8%. Nú, ef ekkert breytist, þá munu fasteignaeigendur í Reykjavík verða fyrir 4. skattahækkuninni á kjörtímabilinu. Það kostar vissulega borgina ekki meira að þjónusta fasteignaeigendur þó fasteignamat taki hækkunum. Og við teljum því algjört réttlætismál að bregðast við síhækkandi fasteignamati með því að lækka álagningarhlutföll. Það hafa nágrannasveitarfélög gert á kjörtímabilinu en ekki Reykjavík. Við leggjum til að álagningarhlutfall fasteignaskatta af íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði lækki þannig að tekjur borgarsjóðs af sköttunum hækki ekki milli áranna 25 og 26 þó að teknu tilliti til verðbóta. Nú, þetta mun leiða til þess að við drögum úr skattheimtu eða fyrirbyggjum skattlagningu, aukna skattlagningu á fólk og fyrirtæki sem nemur 1,2 milljarði króna á næsta ári. Nú, seinni tillagan okkar snýr að viðmiðunartekjum vegna afslátta af fasteignasköttum. Það er þannig að eldri borgarar og öryrkjar geta notið ákveðina afslátta af fasteignasköttum ef þeir eru innan tiltekinna viðmiðunartekna. Við sjálfstæðismenn erum reiðubúin að ganga ansi langt til að tryggja þessum hópi enn frekari fríðindi. Og ef ég nefni til dæmis eldri borgara sérstaklega, þá er þetta svo hópur fólks sem hefur lagt sitt að mörkum til samfélagsins í gegnum ævina alla og eðlilegt að það njóti þessara sérkjara eða afsláttarkjara á efri árum, enda jafnvel þó að fasteignamat hækki og markaðsvirði fasteigna þeirra hækki, þá eru þetta hópar bæði eldri borgarar og öryrkjar sem eru gerðar með fastar tekjur og hafa ekki aukið svigrúm eða ráðrúm til að bregðast við skattahækkunum, jafnvel þó að markaðsvirði fasteigna taki hækkunum. Þannig að við leggjum til þessar breytingar á viðmiðunartekjum og það er miðað við það að hver rammi hækki 10% frá tillögu borgarstjóra sem liggur hér fyrir fundunum. Þriðja tillaga okkar snýr að því að sníða gatnagerðargjöldum á bílastöðum neðanjarðar. Og það gerðist núna með nýrri samþykkt gatnagerðargjöld í Reykjavík að gjaldið af bílastæðum neðanjarðar var næstum 20-faldað. Það gerðist vegna þess að gatnagerðargjald af húsnæði í fjölbýli nánast 2-faldaðist og afslættir sem áður voru af bílastæðum í kjöllurum, þeir voru felldir út, en áður voru þeir 90%. Þetta leiðir af sér tæpa 20-földun. Þannig að staðan er núna þannig að gatnagerðargjald af bílastæðum neðanjarðar, það er miðað við 10% og afsláttarkjörin hafa verið felld út. Við sjálfstæðismenn viljum fella þetta gatnagerðargjald alveg niður vegna bílastæða í bílakjöllurum. Við höfum þá sýn að það sé æskilegt að færa bílaumferð neðanjarðar, bæði umferðina sjálfa og sömuleiðis bílastæðin og þannig getum við nýtt landrýmið ofanjarðar betur. En miðað við breytingar á gatnagerðargjaldi þá erum við að íþyngja húsbyggjendum verulega. Við erum að gera stæði neðanjarðar miklu dýrari og við erum að gera fólki ennþá erfiðara fyrir að koma slíkum stæðum fyrir. Þannig að við teljum mikilvægt að hið opinbera sé ekki að auka kostnað við slíkar framkvæmdir. Við höfum miklu frekar að hvetja til þess að bílastæðin verði farið neðanjarðar og til þess að sýna þann hvata í verki viljum við fella út gatnagerðargjald af slíkum stæðum. En að lokum, hvernig hreyfum við nálina í rekstri borgarinnar? Rekstur Reykjavíkurborgar er ósjálfbær, það er algjörlega ljóst í okkar huga. Án arðgreiðslna og einskiptistekna af sölu byggingaréttar væri rekstrarniðurstaðan á næsta ári neikvæð sem nemur 6,2 milljörðum króna. Vandi borgarinnar er ekki tekjuvandi, heldur útgjaldavandi. Nú eina leiðin til að hreyfa nálina í rekstri borgarinnar er fyrir það fyrsta að minnka báknið, sýna aðhald í rekstri, hagræða og minnka yfirbygginguna og það er sorglegt að sjá. Engin áform slíkt í þessari fjárhagsáætlun, ekki nokkur. Við teljum nauðsynlegt að ráðast í skipulega niðurgreiðslu skulda, enda eru skuldir dýrkeyptar í rekstrinum og mikilvægt að draga úr þeim.
Nú, leið og við náum böndum á rekstrinum þá er hægt að fara að lækka skatta og við teljum reyndar að það sé hægt að lækka ákveðna skatta eins og tillögur okkar hér gera ráð fyrir vegna þess að með því að draga á skattheimtu þá má liðka auðvitað fyrir verðmætasköpun og skapa borginni enn meiri tekjur en það er hugmyndafræðileg umræða. En við teljum að skattheimta eigi að vera hófleg og gjaldtaka sömuleiðis á fólk og fyrirtæki og svo viljum við auðvitað ráðast í eignasölu og útvistun. Og við munum koma með frekari tillögur sem snúa að þessu við síðari umræðu fjárhagsáætlunar. Margt af því eru auðvitað góðkunningjar. En við teljum að borgin geti útvistað enn frekari verkefnum og selt eignir, ekki síst fyrirtæki í samkeppnisrekstri sem óeðlilegt að hið opinbera haldi á. En þá er það bara heildarsamhengi hlutana, af hverju skiptir þetta máli? Af hverju nennum við að tuða yfir þessari fjárhagsáætlun? Af hverju skiptir umræða fjármál borgarinnar máli? Það eru þetta vegna þess að traustur fjárhagur er algjör grunnforsenda þess að við getum veitt hér öfluga grunnþjónustu og þess vegna er það stefna og markmið okkar sjálfstæðismanna að taka hér til í rekstrinum og koma Reykjavíkurborg aftur í fremstu röð. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar og borgarstjóri óska eftir að veita andsvar. Og fyrst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér finnst mikilvægt að minnast á það að við erum að fylgja skýrri atvinnu- og nýsköpunarstefnu borgarinnar. Það er ekki gert ráð fyrir að uppbyggingi í höllum verði tvöfalt þétt á við Fellahverfi. Heldur að þið rétt að þéttleiki í Fellahverfi er 46 íbúðir á hektara á meðan hér er gert ráð fyrir 39 íbúðum á hektara þó það verði betur klárað í deiliskipulagsferli. Þétt er heldur ekki það sama og þétt og gæði skapast að hugað er vel að uppröðun klossa og þar kemur borgarhönnunarstefna sterk inn. Þegar kemur að gagnrýna bílastæðamál vil ég minna á að við erum að uppfæra bílastæðareglu borgarinnar og það fer vel á því að gæta sanngirni í málflutningi og þessi ræða fannst mér ekki gera það. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er þetta með stefnurnar og við sjálfstæðismenn höfum oft gagnrýnt að hér fara borgaryfirvöld og meirihlutin á stað með stefnur sem þeir fylgja hreinlega ekki eftir. Og ég velti fyrir mig hvort að sé þá atvinnustefna borgarinnar að hrekja hér fyrirtæki í stórum stíl úr höfuðborginni til annarra sveitarfélaga því það er niðurstaðan. Ég er ósammála þessari nálgun borgarfulltrúans á þéttleikan í Úlfarsárdalnum og þetta byggi ég á gögnum frá borginni. Þá get ég líka nefnt sem annað dæmi Keldnalandið. En þar hefur áformaður þéttleiki verið mjög gagnrýndur, en þar er samt gert ráð fyrir þéttleika sem myndi þá samsvara 2900 íbúðum í Úlfarsárdalnum en ekki 4000. Þannig að 4000 íbúðir á svæði M22 í Úlfarsárdalnum er gríðarlega þétt og ég hef verulegar áhyggjur af þeirri miklu áherslu á hvers konar íbúasamsetning á að vera þar og að félagsleg blöndun verði ekki nægilega vel tryggð. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvari öðru sinni, Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, þegar við erum að tala 4000 íbúðir, þá er talað allt að 4000 íbúðir. Það er á M22 en það er líka á öðru svæði þarna kring, það er á stærra svæði og er eitthvað sem að hérna er hugsað yfir einhvern ákveðin tíma og þannig að mér finnst engin ástæða til að ala á einhverjum hræðslu áróðri. Þetta verður allt endanlega ákveðið í deiliskipulagsferli og það verður í takt við okkar stefnur þar sem að gæði eru sett í forgang, birta og veljiðan íbúa. Mér finnst bara ofboðslega mikilvægt að íbúar okkar fá ekki rangar upplýsingar út af því að það færist kapp í einhverja fulltrúa. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Borgarstjóri Reykjavíkur kynnti á blaðamannafundi með ríkisstjórn Íslands fyrir áform að byggja 4000 íbúðir á reit M22 í Úlfarsárdalnum. Það að koma hérna núna og segja þetta er nú bara alltaf og þetta ná að vera allt einhvern veginn minna og öðruvísi, þetta er alltaf einhvern veginn svona hjá okkur. Þeir eru á stöðugum flótta undan eigin stefnu. Hvernig væri bara að setja fram áform og standa með þeim? Þetta er það sem þeir hefur sett fram, þetta er gríðarlegur þéttleiki og ég leggst gegn þessu og það gerum við sjálfstæðismenn öll. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstur til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að bregðast við ummælum oddvita Sjálfstæðisflokksins arðgreiðslur, hvort réttlætanlegt sé að greiða arð úr orkuveitunni eins og það var orðað. Mér finnst þetta áhugaverð umræða í ljósi þess hvernig Sjálfstæðisflokkurinn fór að varðandi
Landsvirkjun, stærsta orkufyrirtæki landsins sem að greiddi heila 30 milljarða í arð til ríkissjóðs á síðastliðnu ári. Reynda var áætlun fyrirtækisins að greiða eiganda sínum 25 milljarða en fjármálaráðherra í ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar, þáverandi formaður Sjálfstæðisflokksins, bað sérstaklega að arðgreiðslan yrði hækkuð 5 milljarða í viðbót upp í 30 milljarða. Og ástæðan augljós, svimandi hallarekstur ríkissjóðs sem að átti að vera upp á 41 milljarð þegar fjárlagafrumvarpið var lagt fram haustið 2024 en var komið upp í 59 milljarða einungis 2 mánuðum síðar. Þess vegna spyr ég, er til of mikils mælst að biðja oddvita Sjálfstæðisflokksins að gæta samræmis í málflutningi þegar að ræða arðgreiðslur annars vegar ríkis og hins vegar borgar? Þá borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta ekki fyrsta, heldur sannilega fjórða sinn sem að við borgarfulltrúi Skúli Helgason ræðum nákvæmlega þetta hér í sal borgarstjórnar og ég svara nú eins og ég hef svarað áður og hér ólíku saman að jafna. Tekjur Landsvirkjunar koma að miklu leyti af sölu orku til stórnotenda og það eðlilegt að þjóðin beri eitthvað arð af því. Orkuveitan og Orka náttúrunnar selur að miklu leyti orku til heimilana í borginni og ég fór hér áðan yfir kjarnahlutverk Orkuveitu samstæðunar, kjarnahlutverk þeirra fyrirtækja sem voru sameinuð við stofnun Orkuveitunar og það var að tryggja heimilunum ákveðna örugga þjónustu, sanngjarnt verð og það sem ég hef haft áhyggjur að vera gjaldskrám sé ekki stillt nægilega vel í hóf, heldur sé þar einhvers konar dulbúin skattheimta á borgarbúa þegar gjaldskrár eru hækkaðar eins og var gert í planinu svokallaða í kjölfar hrunsins, það voru gjaldskrár hækkaðar verulega til að laga rekstur Orkuveitunar og voru ekki færðar aftur niður til samræmis eins og þó var lofað í upphafi. Þá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég minni á það að Hildur Björnsdóttir oddviti Sjálfstæðisflokksins eyddi talsverðu máli í sinni ræðu til þess að fjalla Norðurál sem sannarlega stórnotandi sem Orkuveitan hefur selt orku til. Reyndar meðan að Sjálfstæðisflokkurinn var við völd í borginni á afsláttarkjörum heilmiklum, þannig að Norðurál var með samninga sem að tryggðu þeim orku langt undir markaðsverði. Núverandi forsvarsmenn og stjórnendur Orkuveitunar hafa nýlega gert samninga við Norðurál sem að færa okkur heilmikinn ávinning upp á milljarða króna þegar að sá samningu verður komin til framkvæmda sem að eru þetta allt annað mál. Þannig ég spyr aftur, ætlar oddvitarnir að halda því fram að arðgreiðslur séu í lagi hjá ríkisstjórninni þegar að Sjálfstæðisflokkurinn er við völd en ekki hjá borginni þegar að Sjálfstæðisflokkurinn er í stjórnaraðstöðu hér? Þá borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og ég kom inn á í ræðu minni að þá 14% af orkusölu Orku náttúrunnar sem fer til Norðuráls, ekki meira en það. Stór hluti fer auðvitað til heimilana í borginni og það það sem ég nefni. En ég vil hins vegar líka nefna að ég var hvergi að gera athugasemdir við þá staðreynd að hér sé greiddur arður úr Orkuveitunni. Ég var að nefna arðgreiðsluskilyrðin, þau eru 4, 2 þeirra standa tæpt áður en staðan hjá Norðuráli kemur upp. Ég er að benda á hversu óábyrgt það er að koma með þessa fjárhagsáætlun fyrir næsta ár án þess að setja risastóran varnagla við það að hér verða mögulega ekki arðgreiðslur á þessum toga sem koma frá Orkuveitunni vegna stöðunnar hjá Norðuráli. Það var mín gagnrýni. Þá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá andsvar borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir. Herri forseti, ágæta borgarstjórn. Nei, við erum bara góð hér. Það greinilegt að fjárhagsáætlunin okkar sem að sýnir öll markmið grænmerkt hefur farið illa í borgarfulltrúann Hildi Björnsdóttur. Hún neitar að trúa því að rekstrarafgangur sé af rekstri A-hluta. Hún neitar að trúa því að rekstrarafgangur A og B, við tökum það saman, sé jákvæður upp á milljarða. Hún trúir frekar gervigreindinni sem virðist nú ætla að vera hennar helsta stoðtæki við stjórnum borgarinnar og ég bara vara við því. Viðhorf borgarfulltrúans til atvinnulífsins í Reykjavík er bara hreint út sagt ekki bara neikvætt heldur hættulegt og birtist hér enn á ný en stuttir síðan borgarfulltrúinn hélt hér mikið ræður það að eðlilegt væri að afturkalla bara lóðir frá fyrirtækjum ef að þyrfti að nota þær.
Það sem að Sjálfstæðisflokkurinn hér að boða stórfelldur niðurskurður og samdráttur í allri þjónustu við börn og barnafjölskyldur, draga úr tekjum borgarinnar, vilja ekki uppbyggingu, vilja bara markaðurinn sjá allt og það bara gott að fá það fram. Hér eru skýr ágreiningur, pólitískur ágreiningur það og ég veit að borgarbúar eru með okkur í liði. Þá borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta eitthvað mesta þvæla sem að ég hef hlustað á og velti fyrir mér hvort borgarstjóri hafi verið vakandi á meðan að ræða mín var flutt. Hér talað að það birtist skaðlegt viðhorf gagnvart atvinnulífi í minni ræðu og sætir það mikilli furðu og væri bara ánægjulegt að sitja með borgarstjóra og hlýða aftur á ræðu mína þar sem að ég lýsti því hvernig við getum stutt betur við atvinnulíf og aukið á verðmætasköpun í borginni. Hún leggur mér þau orði mun að ég bóði stórfelldan niðurskurð gagnvart börnum og barnafjölskyldum. Þegar ég gerði það að stórum hluta umtalsefni mínu í ræðunni að fjalla hvernig við höfum brugðist börnum og barnafjölskyldum í borginni og hvernig það hefur leitt af sér að fólk með börn á leikskólaaldri flytur til annarra sveitarfélaga. Þá langar mig að spyrja borgarstjóra, hefur hún engar áhyggjur af stöðunni hjá Norðuráli og hvaða áhrif sú staða getur haft á rekstur borgarinnar? Það er það sem ég bendi á. Hér ég engu neita fyrir það að rekstrarniðurstaðan sé jákvæð samkvæmt áætluninni en ég hef áhyggjur af áhrifum Norðuráls á reksturinn. Þá borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir. Já, forseti, ágæti borgarfulltrúar, ég vil ekki með nokkru móti hlusta aftur á þessa ræðu, mér fannst hún hræðileg. Hún boðar það að það að draga hér úr tekjum borgarinnar, þá draga úr uppbyggingu fyrir íbúa, þá ekkert nefnt hvað á að skera niður, það ekkert nefnt hverjir geta beðið, það bara að tala það að hér sé eitt og miklu í viðhald, ekkert sagt hvar eitt og miklu í viðhald. Gagnrýnin á það að hér sé verið að treysta sér við einskiptistekjur en leið boðu sölu eigna sem vissulega eru einskiptistekjur. Það farið rangt með útkomuspá, til dæmis bara einstaka skrifstofa. Það í rauninni svo skýr munur á milli þess sem að hægri flokkurinn hér, Sjálfstæðisflokkurinn, að boða og ég held að það sé bara mikilvægt fyrir borgarbúa að vita það. Við beitum okkur fyrir uppbyggingu fyrir öll, við beitum okkur fyrir samfélag fyrir öll. Það gera þau ekki. Og það bara mjög mikilvægt að vilja einkavæða leikskóla, að selja fyrirtæki, að láta markaðinn sjá húsnæðismálin. Það eitthvað sem hugnast okkur ekki og við vitum að borgarbúar vilja ekki minni þjónustu, þeir vilja ekki samdrátt og ekki einkavæðingu, þeir vilja öflugt og gott samfélag. Þá borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér borgarstjóri málefnalegur sem fyrr. Ég stolt af því að treysta markanum til að sjá hér húsnæðisuppbyggingu. Ég geri það sannarlega. Ég vil ekki einkavæða leikskólana og hef tekið eftir því að fólk í samfélkingunni virðist ekki skilja mun á einkavæðingu og einkarekstri. Ég styð hins vegar aukinn einkarekstur í leikskólamálum og fjölbreyttari lausnir. Það sem ræða mín fól í sér gagnrýni á 30 ára óráðsíu og óstjórn í rekstri borgarinnar undir forystu samfélkingarinnar. Og birtingamyndirnar eru skýrar, þær birtast í lélegri þjónustu. Þær birtast í því að höfuðborgin okkar ekki í forystu og þær birtast í því að hér í Reykjavík mælast lífsgæði verri heldur en í nágrannasveitarfélögum. Það alvarleg staða, við þurfum að taka hér höndum saman og koma höfuðborgin okkar aftur í forystu, það forgangsmál og við gerum það ekki öðruvísi en að treysta fjárhaginn. Þá borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir hefur óskað eftir því að fá að bera af sér sakir og leyfir forseti það. Þakka fyrir forseti. Ég ætla að fá að bera mig sakir það að ég hafi ekki verið málumleg í minni ræðu eða mínum tilstörum. Það ég sannarlega eins og ég alltaf. Og ég vil líka bera sakir af samfylkingunni sem að sannarlega að taka til eftir Sjálfstæðisflokkinn eftir áratuga óráðsíu í ríkisfjármálum og það málumlegt, ekkert endilega, en það var heldur ekki málumlegt í Hildi Björnsdóttur að fara að ráðast hér á samfylkinguna eina fyrir rekstur borgarinnar. Við erum stolt af því sem við höfum staðið fyrir hér og verðum það áfram. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið við að bera af sér sakir og telst þá andsvörum undir þessum lið eða þessar ræður lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir næsta ár og fjármálastefnu til næstu 5 ára og ég held við getum nú öll verið sammála það að þessi áætlun ber þetta með sér að það kosningavetur og meirihlutin hefur ákveðið að njóta góðs af ábyrgri stjórn undanfarinna ára en ætlar ekki að axla neina ábyrgð á rekstri borgarinnar og ætlar ekki að horfast í augu við þær áskoranir sem eru uppi. Það öll hagræðing, látin lönd og leið og næsti meirihluti eftir næstu kosningar mun þurfa að taka til rétt eins og við þurftum að gera í upphafi þessa kjörtímabils. Og mér langar aðeins að rifja upp hvernig þetta kjörtímabil hófst. Það birtist óvænt 16 milljarða halli á aðalsjóði og við þurftum að gera áætlun það hvernig okkur tækist að ná sjálfbærum rekstri án þess að ganga nærri grunnþjónustu borgarinnar og lögbundnum verkefnum. Og þá var að tímabili þannig að við vorum með neikvætt veltufé frá rekstri og fjármögnuðum reksturinn á lánum. Hann var í algjörum mólum. Og við gerðum áætlun, réðumst í aðgerðir, hagræðingaraðgerðir, mótuðum fjármálastefnu til 5 ára og mælanlega fjárhagslega mælikvarða og fyrsta markmiði var að ná jákvæðri rekstrarniðurstöðu frá með 2025. Það markmiði náðist reyndar árið fyrr og í fyrra skilaði borgin 5 milljarða afgangi. Og það var þá í fyrsta sinn í mörg ár sem aðalsjóður var ekki rekinn með halla. Aðrir fjárhagslegi mælikvarðar voru að launakostnaður verða að hámarki 80% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum, að veltufé frá rekstri verði yfir 7,5%, veltufé frá rekstri dugi fyrir afborgunum lána og skuldbindinga og lántaka nemi að hámarki 70% af fjárfestingum ársins. Skuldaviðmið að hlutans fari ekki yfir 100% af tekjum og svo að eiga 8 milljarða í handbært fé. Og samhliða þessari fjármálastefnu var samþykkt aðgerðaráætlun þar sem var lögð áhersla á markvissar aðgerðir í rekstri og skýra forgangsröðun í fjárfestingum. Hluti af þessu var að koma á ráðningarreglum og setja á laggirnar ráðningarnefnd þar sem var náið fylgst með því að svið borgarinnar og starfsstöðvar færu ekki út fyrir sinn ramma þegar kemur að starfsmannafjölda og niðurstaðan var sú að á þessum fjölmenna vinnustað, Reykjavíkurborg, fjölgaði starfsfólki ekki nema 0,4% á milli ára 2023 og 2024. Stöðugildum fjölgaði 31. Það var bara nokkuð vel gert. Stærstu hluti útgjalda borgarinnar eru laun og þess vegna svo ofboðslega brýnt að hafa góða yfirsýn yfir starfsmannafjölda og agaða stjórn þegar kemur að ráðningum. Og ég held að við getum bara hort stolt yfir öxl við þessir flokkar sem tókust á við þetta verkefni sem vorum þá saman í meirihluta. Útkomuspáin fyrir 2025 gerir ráð fyrir afgangi þrátt fyrir að þessir 5 milljarðar rekstrarafgangurinn í fyrra sé horfinn og útkoman verður bara rétt núllið. En við erum á grænu ljósi á öllum þessum fjárhagslegu mælikvörðum samkvæmt fjármálastefnunni og ég held að það sé full ástæða til þess að þakka starfsfólki fjármála- og áhættustýringarsviðs fyrir að halda svona vel spilin og sýna stjórnmálamönnum hér í borgarstjórn aðhald þegar kemur að rekstrinum og mér langar að þakka þeim fyrir skýra framsetningu á gögnum og vandaða vinnu. En svo tekur pólitíkin alltaf við og þetta var svona upprifun á fortíðinni og það má nefnilega læra mikið af henni og af því að ég var að minnast hérna á ráðningarreglunar og aðhaldi starfsmannafjölda þá það mikið áhyggjuefni að líta yfir fjárhagsáætlunar borgarinnar fyrir næsta ár því að við einfalda orðaleit í fjárhagsáætluninni þessum hundruðum blaðsíðna þá koma ráðningarreglur orðið ekki fyrir í textanum og hvergi minnst á ráðningarnefnd. Það ekki minnst á það að stöðugildin eru það sem þarf að hafa besta yfirsýn yfir ef að halda rekstrinum innan ramma. Mér skilst að það sé ekki búið að leggja þær af en það furðulegt að það sé ekki einu sinni minnst á þær í texta. En það kannski til marks þá yfirlýsingu hér sem við höfum heyrt í dag að það standi ekki til að hagræða eða halda áfram að halda aðhaldi á rekstri borgarinnar. Það þjónar kannski ekki baklandi þessara 5 vinstriflokka sem núna stýra borginni. Í þessari fjárhagsáætlun
sem sagt horfið frá því að vera með aðhald á launaútgjöldin. Undanfarin ár hefur verið 1% hagræðingarkrafa á laun fyrir utan starfsmenn í leik- og grunnskólum og velferðarþjónustu þar sem undirmönnun. En það hefur verið algjört forgangsmál að leita leiða til að bæta reksturinn, bæði með því og þegar við erum með svona hagræðingarkröfu þá erum við að setja þrýsting á sviðin okkar sem eru fulla fagfólki í stjórnun til þess að leita leiða, til þess að nýta krafta og þekkingu starfsfólks betur, leita stafrænna lausna, að endurskoða rekstrarform. Þetta er bara hluti af því að reka svona stjórnkerfi að vera með aðhald. En þessi meiri hluti virðist ekki hafa áhuga á því. Fellir bara niður verkefnið. Og það er rétt sem borgarstjóri segir hér, þetta eru stór pólitísk skilaboð, bæði inn í kerfið og til borgarbúa. Þessi meiri hluti ætlar ekki að hagræða eða leita leiða til betri reksturs. Þá bara keyra áfram með allar vélar í gangi, 5 skipstjórar og enginn við stýrið. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ekki tími núna til þess að losa beltið. Og þótt að aðgerðir síðustu ára hafi dugað til þess að koma okkur fyrir vind, þá er stóra verkefnið framundan. Að halda áfram að fjárfesta í innviðum borgarinnar í þessari ört stækkandi borg og bæta þjónustuna, sem er gríðarlegt ákall hérna út í samfélaginu að við gerum. Hér var borgarstjóri bara í viðtali í gær eða fyrradag að segja að það kostar svo mikið að móka snjóinn. Og eitthvað útboð klúðrast að því það er verið að leita leiða til þess að fá léttari tæki og eitthvað. Og allir eru óánægðir. Er ekki bara sjálfsögð krafa til okkar hér í borgarstjórn að við forgangsraðum fjármunum þannig, rekum borgina þannig að við eigum fyrir svona lykil þjónustu í samfélaginu eins og að móka snjó? Og ég minni á það að við erum ennþá, þó að grænuljósin séu komin á fjárhagslegu mælikvarðan okkar, þá erum við ennþá að taka meira á lánum árlega heldur en við borgum niður. Og samkvæmt fjármálastefnunni er gert ráð fyrir því að árið 2027 hefjist markvissari niðurgreiðsla skulda og þar með lækkun fjármagnskostnaðar sem að mun skila borginni mjög fljótt mjög miklum ávinningi. Og það er dýrt að skulda og þótt að skuldir borgarinnar séu í samanburði við sveitarfélögin hérna á höfuðborgarsvæðinu ekkert óeðlilega miklar, þá vitum við öll að þær binda hendur okkar. Það takmarkar þann hraða og þann þrótt sem að við getum sett í fjárfestingar í leik- og grunnskólum, í velferðarþjónustu, í uppbyggingamálum fyrir fatlaða. Alla þá fjárfestingu þar sem að við höfum ekki haft þá burði sem við vildum til þess að ráðast í fjárfestingarnar. Svo er það þannig með þessa fjárhagsáætlun að hún er unnin út frá þjóðhagsspá Hagstofunnar frá því í vor og þar var verðbólguspáin fyrir næsta ár 2,7% verðbólga. En við höfum séð málin þróast á mun verri veg undanfarna vikur og mánuði. Verðbólgan eykst milli mánaða og fór í 4,1% í september yfir í 4,3% núna í október og það þarf engan að undra að vaxtalækkunarferli Seðlabankans hefur algjörlega brotlent og ef maður bara skannar yfir miðlana og les það sem er verið að segja hérna frá greiningadeildunum að efnahagsstjórn landsins er í hálfgerðri gjörgæslu. Greiningadeild Landsbankans birti greiningu sína stöðu efnahagsmála í gær og þar kemur fram að hún tilheyrir nær engar líkur á að peningastefnunefnd Seðlabankans lækki vexti núna í nóvember og spáir því að verðbólgan í janúar verði 4,5% og litla líkur á lækkun í framhaldinu. Það kemur ný þjóðhagsspá núna á milli umræðna í þessari fjárhagsáætlun og það eru, maður myndir nú svona giska að spáin yrði á þá sömu leið og Landsbankinn spáir að verðbólgan muni verða þrálátari en landsmenn vonuðu og það mun hafa neikvæð áhrif á borgina, ekki bara reksturinn, þó að hann sé að einhverju leyti varinn fyrir verðbólguáhrifum, þá hefur verðbólgan líka mjög neikvæð áhrif á heimilin, á fjölskyldurnar í borginni sem að ná ekki endum saman og við höfum það verkefni að grípa og styðja. Og hvers vegna stöðvaðist vaxtalækkunarferlið og verðbólgan aftur farin á flug? Jú, það er vegna þess að markaðurinn trúir ekki
á efnahagsstjórn ríkisstjórnarinnar. En það styðja ákvarðanir hennar ekki við vaxtalækkunarferlið og baráttuna við verðbólguna. Og það sama sagan hér í borginni. Þessi fjárhagsáætlun hræðileg skilaboð út á markaðina. Það ekkert aðhald. Og við erum á mörkuðum að sækja eftir lánsfjármagni og hér verið að sleppa tökunum en ekki herða að. Eða í það minnst að halda óbreyttu aðhaldi. Og þetta getur bara mjög fljótt haft áhrif á lánakjör okkar á mörkuðum og það mikið ábyrgðarleysi af þessum meirihluta að vera ekki áfram með skýr skilaboð fyrir ábyrgri fjármálastjórn. Og það ekki bara hægt að stóla endalaust á það að skatttekjurnar aukist, að útsvarið styrkist bara eins og eftir einhverju náttúrulögmáli. Tökum bara aðeins dæmi af því sem að gerast hérna í samfélaginu núna. Það heyrast fréttir af því að ríkisstjórnin telji ferðaþjónustuna hafa vaxið of og það þurfa að koma böndum á hana. Og þá langar mig að benda fulltrúum ríkisstjórnarflokkana hér í salnum að áætlað útsvar og fasteignaskattar af ferðaþjónustu, veitinga- og gististaðir í Reykjavík árið 2023 var 14,3 milljarðar. Og þá erum við ekki að taka með aðrar fasteignir í eigu ferðaþjónustu eins og iðnaðarhúsnæði og aðrar tekjur eins og hafnagjöld. Og hlutfall starfa í ferðaþjónustu af heildarfjölda starfandi í Reykjavík var í borginni var 14%, 10.400 manns í þessari atvinnugrein sem borga inn í útsvarið okkar. Og fjöldi launagreiðanda bara hér í Reykjavík var 1100. Og þetta eru tölur frá 2023 og síðan þá hefur greinin bara vaxið. Og tölurnar eru hærri. Og með falli play og sterkri krónu, óvissu í alþjóðamálum, þá ferðaþjónustan bara á mjög viðkvæmum stað. Og þetta hefur bein áhrif á hagsmuni borgarinnar. Þetta eina af óvissunum sem ég held að sé mikilvægt að áttum okkur á að við erum með uppi hérna fyrir framan okkur inn á næsta ár. Og þetta ekki tími til þess að slaka á. Fleiri óvissuþættir eru uppi. Það aðeins verið komið inn á það hér í borgarstjórn í dag. Álver Norðuráls á Grundartanga hefur orðið fyrir miklu áfalli og hefur stöðvað framleiðslu sína að mestu leyti. Eitt stærsti kaupandi orku af Orkuveitu Reykjavíkur og nú reynir á hvort að Orkuveitan eða Norðurál þarf að taka á sig tekjutapið sem fylgir því að geta ekki nýtt þessa orku og samkvæmt áætlunum ætlar Orkuveitan að greiða 6,1 milljarð í arð á næsta ári til borgarinnar og aðeins að því tilskildu að arðgreiðslu skilyrðin séu uppfyllt og þau eru þröng og það má ekki mikið út að bregða svo að þessi greiðsla berist ekki og það hefði gríðarleg áhrif á borgina. Við erum strax komin í halla í A-hlutanum ef arðurinn skila sér ekki. Þá erum við komin bara, ef arðgreiðslan berst ekki, komin í 1,7 milljarða halla. Og þá bara búið að brjóta fjármálastefnuna, okkar áætlanir, okkar biblíu í þessu verkefni. Annað sem hefur verið nefnt hér og ég tek undir, það með byggingaréttinn. Þessi meirihluti stólar á það að það verði seldu byggingaréttur fyrir 4 milljarðar á næsta ári og reyndar út spátímabilið 4 milljarðar á ári. En húsnæðismarkaðurinn botnfrosinn eftir dóm Hæstaréttar í vaxtamálinu. Fjármálaráðherrann viðurkenndi í sjónvarpinu í gær að það væri sögulegt óvissu ástand. Hagfræðingur Samtaka iðnaðarins sagði 27. október í fjölmiðlum niðursveifla í byggingariðnaði hafin. Framkvæmdastjóri Samtaka iðnaðarins sagði í fyrradag útlitið svart. Bankarnir eru búin að skrúa fyrir húsnæðislánin og lífeyrissjóðirnir eru að fara að hækka vextina. Seðlabankinn stígur inn, ríkisstjórnin stígur inn, borgin stígur inn á blaðamannafundi, en það einhvern veginn allir dálítið á inniskónum. Með aðgerðir sem allir einhvern veginn viðurkenna í umræðinni að munu engu breyta til skemmri tíma. Margt af þessu ágætt, en ekkert svona sem leysir vandann, en það engar töfralausnir á húsnæðismarkaði. Ég hef samúð með þeim sem að stíga inn núna, en
En þetta veikt og að þessu sögðu styð ég auðvitað að við byggjum í húsnæði í Úlfarsárdal, þó það nú væri, en við vitum öll og umræðan þau áform sýnir að það gríðarlega mikil vinna framundan og ég óska bara meirihlutanum góðs gengis með hana, en þetta byrjar ekki vel því það svo mikil óvissa það hvað á að byggja og hvernig og það allt saman. Þannig að en vonandi gengur það vel og við munum styðja við skynsamlegu áformum það. Staðan einfaldlega grafalvarleg og hættan svo að uppbyggingaraðilar haldi að sér höndum á næstu misserum eins og þeir gerðu í upphafi þessa kjörtímabils þegar við glímdum við háa vexti og mikla verðbólgu og þá sáum við hvað gerðist. Lóðirnar fóru ekki í uppbyggingu og þær seldust ekki. Þannig að mér finnst ansi bratt að gera ráð fyrir því að borgin fái 4 milljarða í byggingarréttargjöld á næsta ári og svo árlega sömu upp að til 2030 og þetta alvarlegu veikleiki í tekjuhlið þessar áætlunar, áhætta sem við ættum ekki að vera að taka á þessum tímapunkti. Nema það eigi að hlaupa inn í kosningaárið með óraunhæfa fjárhagsáætlun og láta svo næsta meirihluta glíma við rekstrarhallann, eins og gerðist í upphafi þessa kjörtímabils. Ég bara bendi á það væri kannski skynsamlegra í ljósi aðstæðna og óvissunar að miða áætlaðar tekjur á byggingarétti við 2023 þegar við seldum land fyrir rúma 2,3 milljarða. Það væri bara svona varfærnari nálgun á þessa tekjulind. Þá var húsnæðismarkaðurinn botnfrosinn, verktakar héldu á sér höndum, rétt eins og þeir segjast gera núna. Samanlagt arðurinn frá Orkuveitunni og byggingarréttargreiðslurnar 10 milljarðar og það óvissa þetta og ég vona að þetta fari vel sannarlega. Orkuveitan hefur burði til þess að stýra og stilla af sínar fjárfestingar og sínar rekstraráætlanir með hliðsjón af þessu áfalli en eins og staðan núna þá ekki rétti tíminn til þess að sleppa takinu bara af rekstri borgarinnar og vera með uppblásnar áætlanir. Og mér fannst þessi meirihluti að einhverju leyti bara byrja dálítið vel til að koma að þessu, rekstrarmálunum. Hér var auglýst eftir hagræðingartillögum frá starfsfólki og almenningi og ég var bara dálítið spenntur. Það bárust fjölmargar tillögur, ég fór inn á samráðsgáttina í gær og það voru komið 265 innlegg og mörg þeirra voru með mörgum hugmyndum að hagræðingum en svo kíki ég á fjárhagsáætlunina og fer að leita og það ekki stafkrókur allar þessar hagræðingaraðgerðir í fjárhagsáætluninni. Samt var því lýst yfir að það ætti að óska eftir tillögum frá almenningi og það ætti að fara að nota þær í fjárhagsáætlunargerðina. Ekki orð. Var ekki bara kurteisi við þessa íbúa að gera grein fyrir því hvernig var farið með þessar tillögur og hvers vegna þær rötuðu ekki inn í fjárhagsáætlunina. Þið auglýstuð hvernig getur borgin farið betur með tíma og fjármuni borgarinnar. Ég held bara svona með það hvernig þetta þróast að það sé skynsamlegra að meirihlutin spyr í sjálfan sig hvernig getur hann farið betur með tíma almennings og fjármuni fyrst að þetta niðurstaðan. Þetta fullkomið sýndamennska og tímasóun. Forseti, Reykjavíkurborg ótrúlega sterk borg, það mikill þróttur hér í þessari borg og það það ná ótrúlega miklum árangri með rekstur hennar ef við höldum rétt að málum. En við vitum líka að hlutirnir eru mjög fljótir að fara á böndunum ef það ekki pólitísk forysta fyrir ábyrgum rekstri. Og miðað við hvernig málin að þróast hérna í þessu landi núna þessar síðustu vikur þá held ég að sé óhætt að segja að það upprunnin Kristrúnar frostaveturinn mikli þar sem að vaxtalækkunarferlið botnfrosið, verðbólgan eykst, húsnæðismarkaðurinn frosinn og það engin ástæða til þess að vera bjartsýnn þróun efnahagsmála. En samt velur meirihlutinn þennan tímapunkt til þess að sleppa tökunum á rekstrinum, hætta allir að hagræðingu og ætlar að láta næsta meirihluta sjá skuldirnar. En það hægt að gera þetta miklu betur. Við sýndum það.
á þessu kjörtímabili. Flokkarnir sem að störfuðu að í síðasta meirihluta sýndu að það er hægt að ná viðsnúningi ef við göngum samstillt til verka. Rifum borgina upp úr skuldunum og yfir í blómlegan rekstur og það er sorglegt að sjá að þessi meirihluti ætla að fara svona að ráði sínu. Forseti, í seinni umræðu fjárhagsáætlun ætlum við í Framsókn að fjalla aðeins málaflokkana og starfsemi B-hlutafélaganna eins og hefðir fyrir. Þar að nóg að taka. Þetta að vera að gera margt ótrúlega vel í þessari borg og það eru forréttindi að fá að koma að rekstri hennar. Við í borgarstjórn höfum tækifæri til þess að bæta líf borgarbúa, einfalda það, hlúa þeim sem minna mega sín, gefa börnum og ungmennum tækifæri til þess að láta draumana sína rætast og búa eldra fólki áhyggjulaust ævikvöld. Stuðla að húsnæðisuppbyggingu með fjölbreyttum hætti, óhagnaðardrifið en líka fyrir þá sem að vilja kaupa. Við höfum þetta allt í hend okkar. En þessi mikilvægu verkefni verða bara miklu erfiðari ef við sýnum lausatök í rekstri. Og því miður þá er þessi fjárhagsáætlun skýrt merki það og borgarbúar eiga betra skilið. Við mælum fyrir breytingatillögu á þessari fjárhagsáætlun sem varðar álagningarhlutfall fasteignaskatta fyrir næsta ár og hún er á þá leið að samþykkja það að lækka álagningarhlutfall fasteignaskatta á íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði fyrir árið 2026 þannig að áætlaðar tekjur af fasteignasköttum hækki ekki á milli áranna 2025 og 2026 og við höfum flutt þessa tillögu áður. Ég á svo sem ekki von á því að þessi meirihluti muni samþykkja hana frekar en aðrar tillögur minnihlutans en það er gert ráð fyrir því að þessi lækkun fasteignagjalda á næsta ári nemi rúmum 2,1 milljarði króna og skiptist þannig að vegna íbúðarhúsnæðis lækka tekjurnar 940 milljónir, tekjur vegna atvinnuhúsnæðis lækki 977 milljónir og 191 milljón vegna lækkunar lóðarleigu. Tilefnið er það að í þessu ástandi þar sem vextir eru háir og verðbólgan mikil, þá getum við stutt við fjölskyldunar í borginni við margvíslegum hætti og við erum að gera ýmislegt vel, en fasteignamatið hefur hækkað gríðarlega á umliðnum árum og meðan önnur sveitarfélög hafa haldið aftur á gjaldskrárhækkunum sínum, þar að segja fasteignagjöldunum, þá hefur borgin ekki gert það og það er löngu tímabært að skila tilbaka til borgarbúa hluta af þessari skattlagningu. Þannig að ég vona að meirihlutin taki vel í það og ég búist ekki við miklu. Þetta er fyrri umræða, vonandi tekur áætlunin breytingum á milli umræðina og ég hlakka til að taka þátt í þeirri umræðu. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og 3 borgarfulltrúar ásamt borgarstjóra óska eftir að veita andsvar og fyrst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, samkvæmt áætlun áttum við að enda í 1,7 milljörðum en endum samkvæmt útkomuspá réttum 1,0 líklega í 400 milljónum og munar þar ríflega milljarði og við höfum verið að kljást við lífeyrissjóðsskuldbindingar eins og borgarfulltrúunum er fulljóst Þær eru langt yfir áætlun, kennarasamningarnir námu 2 milljörðum umfram áætlun þannig að þetta er augljós útskýring sem að borgarfulltrúunum er fullkunnugt og niðurstaðan kemur því vel út og er ábyrg. Auðvitað má alltaf gera betur en það hefur verið hagræðingarvinna í gangi á fagsögunum allt árið. Hún stendur enn yfir. Það fjalla stórirt fjárhagsáætlun út frá þeim forsendum allt sé í kalda kolum, það stenst enga skoðun. Og talandi sýndarmennsku, ég ætla að leyfa mér að fullyrða að þessi ræða hefur verið nákvæmlega sömu nótum, nokkurn veginn óháð tölunum sem standa í þessari fjárhagsáætlun 2026. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég hef bara raunverulegar áhyggjur af því hvaða áhrif þessi fjárhagsáætlun mun hafa á rekstur á næsta ári. Ég ger ekki lítið úr því að áskoranirnar á þessu ári hafa verið miklar. Lífeyrisskuldbindingin var mjög íþyngjandi og það bættust við dýrir kennarasamningar. Þannig að það er bara hluti af þeirri óvissu sem sveitarfélögin búa við í sínum rekstri en við erum hér að fjalla áætlunina til næsta árs og mér finnst hún glæfraleg
og mér finnst bara mikilvægt að koma því skýrt til skila. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og og næstur til að veita andsvar borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Það að koma mér. Já, forseti, ég veit nú ekki hvar ég á að byrja eiginlega í þessari innihaldslausu sjálfshólsræðu. En það svona eitt og annað sem að mér langaði að halda til haga, en líka kannski leiðrétta, vegna þess að það ekki rétt með farið að ráðningarreglurnar hafi verið afnumdar síður en svo. Þær voru framlengdar til næsta árs, til loka næsta árs. Þá því komið á framfæri. Mér langar líka að minna á að í tíð Einars Þorsteinssonar borgarfulltrúa þá skruppu fjárfestingar saman. Við erum heldur betur að gefa í og að snjómoksturinn hjá honum fór milljarði fram úr. Svo því sé líka haldið til haga. Er það ábyrg fjármálastjórnun? Ég segi nei. Þá borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held að borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir ætti að spara stóru orðin ábyrgan rekstur. Borgarfulltrúinn sem skildi eftir sig 16,3 milljarða halla eftir kjörtímabilið þar sem að hún var í meirihluta. Já, það eðlilegt að það kosti að moka snjó. Það eðlilegt að gera ráð fyrir því og það eðlilegt að fjármagna það. Og það var ekkert sjálfshól í minni ræðu. Ég þakkaði einmitt samstarfsflokkum mínum fyrir þessu kjörtímabili og hrósaði þeim fyrir það að hafa tekið þátt í því að taka erfiðar ákvarðanir. En þessi vonlausi vinstri meirihluti sem að Líf Magnúðardóttir hluti af núna leyfir sér að stilla hérna upp fullkomlega ábyrgðarlausri fjárhagsáætlun fyrir næsta ár og ætlar að leika nákvæmlega sama leik og hún lék hér í lok síðasta kjörtímabils og skilja næsta meirihluta eftir með rekstrarhalla. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, þetta auðvitað bara brandari og ekki svaravert. Þetta minnir mig nú bara á brandaranum veturinn sem Helmút Kohl. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held að borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir ætti að sýna borgarstjórn meiri virðingu heldur en að vera með svona skætingu, vitleysu og lélega brandara. Við erum að tala hérna alvöru mál sem rekstur borgarinnar, en þetta seinna ansvar hennar hér sýnir það að þau hafa hvorki vita á rekstri né áhuga á að tala hann. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvar öðru sinni og næst til að veita andsvar borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég sammála borgarfulltrúi Einar Þorsteinsssyni að það var spennandi þegar nýr meirihluti var myndaður í borginni. Það rétt að þeir eru 5 og það gengur vel og það góð áminning því að sumum tókst ekki að halda saman 4 flokka meirihluta. Ég tek eftir að hugur borgarfulltrúans á þingi, ég skil það vel, það líka mikið að gerast, en hér erum við í borgarstjórn. Ég vil bara fá að segja það, mér finnst fullkomlega ábyrgðarlaust að tala með þessum hætti um rekstur borgarinnar. Ég veit að borgarfulltrúinn þekkir hann vel og veit betur. Við höfum sýnt mikla ráðdeild á þessu ári, við höfum sýnt það að við getum fjármagnað bæði lífeyrisskuldbindingar og auknar launahækkanir innan ramma. Við erum ennþá að rýna alla mönnun og við erum ennþá að rýna öll útgjöld. Og það verður nákvæmlega ekkert breyst varðandi snjómokstur síðan að borgarfulltrúinn var í meirihluta. Þá borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar og næstu til að veita andsvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, mér langar aðeins að mér finnst svona smá mótsagnir stundum í þeim sem að hér, hjá þeim sem hér hafa talað frá minnihlutanum
að tala lausatök í rekstri en jafnframt eru settar fram endurteknar hugmyndur að lækka skatta. Og mér finnst það hlýtur þá að bitna á þjónustu í borginni, kannski á snjómokstri, eða leikskólum, ég veit það ekki. Staðreyndin þetta svo, borgin stendur vel, borgin stendur raunar betur en flest önnur sveitarfélög á landinu. Það bara staðreyndin margoft komið fram, fjárhagslega og hvað varðar alla þjónustuna. Og mér fannst líka vera smá sjálfsól að það var eins og allt hefði verið svo gott þegar Einar Þorsteinsson var borgarstjóri og þá spyr ég af hverju hafði hann ekki list á því að vera lengur borgarstjóri ef allt var með blóma. Og svo vil ég líka minna á tölur sem var komið frá HMS daginn það meira byggt í Reykjavík heldur en öllum hinum sveitarfélögum höfuðborgarsvæðinu samanlagt síðasta misseri. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, já, það eru góð tíðindi að það tókst á árinu 2024 að ræsa í gang mörg uppbyggingaverkefni og þau eru að koma til framkvæmda núna á þessu ári og það gríðarlega mikilvægt. En ég hef mjög miklar áhyggjur af því hvernig þessi mál að þróast. Þegar byggingageirinn lýsti því sjálfur yfir að það sé hafin mikil niðursveifla og þið getið alveg spurt mig hér einhver pólitísk mál en við erum hér að ræða fjárhagsáætlun og mér þætti forvitnilegt að vita hvað Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa þykir þá óvissu á íbúðamarkaði og fasteignamarkaði í uppbyggingamálunum ekki óvarlegt að gera ráð fyrir svona miklum tekjum af byggingarétti meðan þegar við höfum séð þessa niðursveiflu raungerast í tölunum frá okkur þar sem að 2023 byggingarétturinn fór niður í 2,3 milljarða. Væri ekki réttara að vera aðeins varfærnari í þessari áætlun? Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég búin að vera svolítið lengi í þessu jobbi, þetta gengur í bylgjum og það bara þannig. Ég hef engar áhyggjur til lengri tíma og ég alveg viss að hér eru mikil uppbygging í vændum, þannig að nei, ég deili ekki þessum áhyggjum sem að borgarfulltrúinn viðrar hér. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessara ræðu lokið og gerir forseti 10 mínútna fundarhlé.
Fundi borgarstjórnar áfram haldið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu íbúar. Hér í dag mælum við fyrir fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2026. Við stjórn eru 5 flokkar sem sameinast félagshyggju og að hlúa að velferð íbúa og það sést berlega í fyrirliggjandi fjárhagsáætlun. Að sama skapi erum við ábyrgir rekstri og gerum ráð fyrir afgangi, jafnvægi og grænt á öllum markmiðum fjármálastefnu Reykjavíkurborgar, hvort sem það varðar rekstrarniðurstöðu, hlutfall launakostnaðar, veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum eða afborgunum lána, lántöku sem hlutfall af fjárfestingum, skuldaviðmið eða handbært fé í árslok. Þetta þýðir að við stöndum vel að vígi. Samkvæmt okkar áætlun verður rekstrarniðurstaða A-hluta 4,8 milljarðar og samantekin áætlun A- og B-hluta jákvæð upp á 18,7 milljarða króna. Nærri 19 milljarðar í afganga árinu 2026 og það eru risafréttir. Útkomuspá ársins í ár gerir ráð fyrir jákvæðri niðurstöðu A- og B-hluta upp á 14,6 milljarða króna. Við erum að ná okkar markmiðum og í samræmi við fjármálastefnu og halda plani. Plani viðsnúning í kjölfar COVID og það var ekkert auðveldur skafl að komast yfir. Og það krafðist natni og það krafðist ráðdeildar. Og þetta þrátt fyrir kennarasamningana, þrátt fyrir lífeyrissjóðsskuldbindingar sem hafa verið krefjandi, þrátt fyrir mikinn metnað að standa vörð grunnþjónustu og tryggja fjárfestingu í velferð, vellíðan og öruggari og heilnæmari borg. Grunnrekstur sterkur og stöðugur og gert ráð fyrir að það haldist út allt áætlunartímabilið. Hvernig gengur okkur eiginlega í Reykjavík þegar kemur að fjármálum borgarinnar í aðeins stærri samanburði? Ef við skoðum skuldahlutfall nokkurra sveitarfélaga úr ársreikningum fyrir árið 2024 fyrir A-hlutan, það að segja hlutfall, það að segja okkar eiginlega rekstur og hlutfall skulda af tekjum, þá staðan svo að Reykjavík meðal þeirra tveggja sem eru með lægsta skuldahlutfalli á höfuðborgarsvæðinu. Ef við skoðum skuldir per íbúa fyrir nokkur ár aftur í tíman sjáum við að Reykjavík hefur öll árin verið með lægstu skuldirnar á hvern íbúa eða það rétt á eftir í röðinni. Ef við skoðum svo félagslegu ábyrgðina sem Reykjavíkurborg axlar ár eftir ár, þá gerir Reykjavík langmest af öllum sveitarfélögum. Svo mikið að nágranna sveitarfélög hafa sum treyst blind á Reykjavík. Þegar kemur að grunnþjónustu við íbúa og þjónustu við þau sem mesta aðstoðina þurfa. Það sama hvar stigið niður. Reykjavík axlar langmestu byrðarnar og ábyrgðina þegar kemur að félagsþjónustu, hvort sem það fjárhagsaðstoð, félagsþjónustu á hvern íbúa eða í samhengi við skatttekjur. Og við erum með langmestan fjölda félagslegra íbúða og við erum með flestar óhagnaðardrifnar leigur íbúðir, hvort sem í heild eða byggt á höfðatölu, 80% af öllum óhagnaðardrifnum stofnframlaga íbúðum, þær eru í Reykjavík. Við erum sumsé að forgangsraða velferð, við erum sumsé að standa vörð grunnþjónustu, en við höldum samt vel utan budduna og það mikilvægt. Fjárhagsáætlun vitnar skýra forgangsröðun í þágu barna og barnafjölskyldna í borginni. Við erum á kafi í umfangsmiklu viðhaldsátaki skólabygginga og við höfum verið síðustu ár í því og höldum ótrauð áfram. Við vitum að mygla á raki hefur verið mikil áskorun og við erum að bregðast við af festu og tökum verkefnið alvarlega. Við tökum það alvarlega að tryggja heilnæmt umhverfi fyrir börn og fyrir starfsfólk. Vesturbærinn fær loksins sparkvöllinn sinn á Landakotstúni sem beðið hefur verið eftir. Gert ráð fyrir 70 milljónum í það verkefni. Og við viljum huga að því að tryggja slíka samfélagslega innviði meðfram uppbyggingu húsnæðis víða borg svo gæðin haldist í hendur við fjölgun fólks innan hverfana. Við erum líka að leggja gríðarlega áherslu á uppbyggingu leikskóla svo fjölga megi leikskólaplásum byggt á vinnu spretthóps sem undirrituð tók þátt í.
en það byggir jafnframt á umfangsmiklu plani að brúa bilið. Leikskólapláss í nærumhverfi barna þegar fæðingarorlofi sleppir skiptir öllu máli fyrir velferð barnanna og barnafjölskyldna. Skiptir máli til að minnka streitu og stress og að láta lífið ganga upp. Það skiptir öllu máli. Reykjavíkurborg ætlar að fjölga leikskólaplássum næstum 2000 á næstu 5 árum, samkvæmt þessu plani. Við munum byggja nýja leikskóla í fullri stærð og við munum nýta sömu hönnun til að hraða ferlinu. Við ætlum að bæta við nýjum leikskóladeildum með viðbyggingum og einingahúsum og fjölga plássum þar sem að því verður við komið. Með nýjum leikskólum bætum við starfsaðstæður barna og starfsfólks, samhliða því sem við getum boðið yngri börn velkomin í leikskóla borgarinnar. Sömuleiðis viljum við nýta allt skóla- og frístundahúsnæði enn betur og það ofboðslega mikilvægt því að við viljum sinna viðhaldi, allra helst án þess að fjölskyldur þurfa að ferðast borgarhluta á milli á meðan viðgerðum stendur. Og nú stendur yfir vinna við að fullmóta aðgerðir að bæta mönnun og starfsaðstæður í leikskólanum og það mikilvægt verkefni vegna þess að það ekki nóg að byggja hús ef enginn kennarinn sem að þar getur tekið til starfa. Og við vitum að okkar öfluga starfsfólk skiptir öllu máli í þessu samhengi. Við erum kappsöm, við vinnum hratt og vel og við erum að nýta tíman okkar til að hafa jákvæð og umfangsmikil áhrif vel. Annað risamál í þá barnafjölskyldna meiriháttar fjárfesting í öryggi barna alla borg og innviðum fyrir gangandi. Við munum setja 400 milljónir í innviði fyrir gangandi með göngustígaáætlun og viðhaldi göngustíga til að innleiða okkar áætlun gönguvæna borg sem í vinnslu. Það virkileg þörf á viðhaldi gangstétta. Ég held að við þekkjum það öll mjög vel. Það hefur staðið yfir ástandsmat gangstétta sem að við byggjum okkar viðhaldsáætlun svo á. Og hún sýnir að þörfin brýn og hún mikil í öllum hverfum. Og þetta verkefni sem að þarf að ráðast í á næsta ári og næstu ár þar á eftir og fjárfesta mynduglega og það þyrfti nú helst að vera byggt svona í takt við það malbyggsáttak sem hafa ráðist var í eftir hrun þar sem að þetta hafði setið á hakanum ef við ætlum að taka þennan ferðamáta alvarlega. Við vitum að þetta virkar. Fjárfesting og innviðauppbygging mótar samfélagið og hegðun okkar. Þegar fyrsta hjólreiðaáætlunin var samþykkt 2010 voru ferðir á hjóli 2% af ferðum en eru 8% í dag. 15 árum síðan með mikilli fjárfestingu í hjólreiðum síðustu ár. Við ætlum jafnframt að gera hverfin öruggari og innleiða umferðaröryggis og hraðalækkandi aðgerðir fyrir samtals 250 milljónir og það snýr líka að aðgengi fyrir vistvæna ferðamáta sem og öryggi fyrir alla vegfarendur. Við munum svo setja 400 milljónir í uppbyggingu hjólastíga og aðgerða til að efla hjólreiðar ásamt þeim fjármunum sem settir eru þetta í gegnum samgöngusáttmálann og því heildar upphæðin töluvert hærri. Ný hjólreiðaáætlun einmitt í vinnslu og þar skiptir máli að mínu mati að fjárfesta enn meira í aðgengi að hjólreiðum við stofnanir borgarinnar. Samtals þetta yfir milljarður sem fer í innviði fyrir virka ferðamáta, gangandi og hjólandi sem og öryggi til að gera fleirum kleift að komast ferða sinna án þess að vera háð bílnum. Og það mætir stórum áskorum í okkar samfélagi og þetta ofboðslega mikilvægt jafnframt samhliða því að byggja upp borgarlínu sem ávarpað í samgöngusáttmálanum. Bíllinn hefur að mörgum verið talin nauðsyn og jafnvel fleiri en 1 og 2 á heimili. Og við vitum það öll að það ofboðslega og svakalega dýrt fyrir fólk og fyrir heimilshaldið. Við eigum nóg með verðbólguna, lánin, leiguna og matarverðið sem hækkar og hækkar. Og það mikill sparnaður falinn í því fyrir einstaklinga og fjölskyldur að gera fólki kleift að komast af með færri bíla og jafnvel engan bíl. Svo mikil bílanotkun dregur líka úr loftgæðum og eykur svifrykið og kemur í veg fyrir að við náum okkar loftslagsmarkmiðum. En samgöngur eru 33% af losun gróðurhúsalofttegunda á ábyrgð stjórnvalda og helmingur af losun hér í bæ. Góð loftgæði eiga ekki að þurfa að vera einhver lúxus á Íslandi. Ég held að við getum öll verið sammála það.
Svo mikil bílanótkun kemur líka niður á heilsun okkar. Heilsufars ábatinn af samgöngusáttmálanum metin upp á 64 milljarða. Þetta varðar ekki bara heilsu, vellíðan og hamingju, heldur líka peninga og kostnað við rekstur okkar innviða. Svo einfaldlega ekki pláss fyrir alla þessa bíla í umferðinni og það stefnir í óefni. Þar ég að tala þá rúmfræðilegu áskorun sem fylgir fjölgun íbúa höfuðborgarsvæðisins og ef við höldum áfram sem horfir. Hátt í 70 bílar bætast við umferðina vikulega. Miðað við bílaeignina sem nú Á ársgrundvelli gildir fjölgunin 27 km langri bílaröð sem myndi ná næstum frá Háskóla Íslands að Grundarhverfi á Kjalarnesi. Og borgarlínan með 10-falda afkastagetu við fólksflutninga. Hjólreiðar með 7-falda afkastagetu, vistvænar samgöngur því skilvirkar samgöngur og snúast hvernig best að flytja fólk og hvernig við getum nýtt plássið sem best til að flytja fólk. Vistvænir ferðamátar hagkvæm lausn fyrir samfélagið sem hefur forvarnargildi og þannig nýtum við beinharða peninga skattgreiðenda betur. Ef við ætluðum að leysa málin einungis með uppbyggingu innviða fyrir bíla, það mun dýrara en ellegar og þetta hefur verið greint og myndi í raun ekki heldur leysa málin og ala af sér fleiri vandamál. Tölum nú aðeins valfrelsi. Þau sem sannarlega vilja og geta nýtt sér aðra ferðamáta en bílinn eiga að fá að gera það. Hingað til hefur bílinn nánast verið nauðsyn. Einungis 41% vilja helst ferðast til vinnu og skóla með bíl í Reykjavík, en 65% gera það í dag. Og þetta þýðir að 37% þeirra sem ferðast með bíl í dag vilja ferðast með öðrum leiðum. En þetta mikilvægt. Ef þú vilt og þarft að aka bíl, þá sömuleiðis sjálfsagt mál að gera það. En málið auðvitað þetta. Ef þér finnst tafirnar miklar í dag, þá get ég bara sagt þér það að þær munu aukast ef við tökum ekki stór skref í uppbyggingu vistvænna ferðamáta og það kemur fyrst og fremst niður á fólki sem þarf og vill velja bílinn. Þannig að það besta fyrir bílstjóra uppbyggingar vistvænna ferðamáta. En fyrir bílstjóra við að gera meira en að byggja upp innviði fyrir vistvæna ferðamáta. Við það bil að þrefalda fjármagni sem fyrir umferðarljósastýringu með 400 milljónum í það verkefni. En snjallvæðing og nútímavæðing umferðarljósa sem kveðið á í samstarfssáttmálanum mun auka skilvirkni í gatnakerfinu okkar. Við erum jafnframt að vinna uppfærslu bílastæðareglna borgarinnar til að mæta þeirri gagnrýni sem hefur verið umræðinni hvað þær varðar, enda ekki alltaf þannig að bílaeign og bílanotkun fari saman. Það getur verið þannig að fólk eigi bíl en noti hann ekki endilega til daglegra athafna, til vinnu og skóla og kannski allavega ekki á hverjum degi. Og það nú helsta markmið okkar að minnka bílanotkun, ekki út af einhverjum móralskum skoðunum þannig séð heldur út af þeim stóru og miklu áskorunum sem við stöndum frammi fyrir sem við erum að reyna að leysa. En verkefnin þurfa ekki endilega að vera risastór til að skipta máli. Við ætlum í átak til að fjölga bekkjum og setja 10 milljónir í það, en það snýra aðgengi. Sér í lagi fyrir fólk sem á erfitt gang, eldra fólk og fólk með skerta færni og hreyfigetu. Einnig styður það við möguleika okkar á að njóta augnabliksins víðsvegar borgina og það skiptir líka máli. En húsnæðisuppbygging eitt af okkar lykilverkefnum og við erum að standa fyrir öflugri uppbyggingu á Ártúnshöfða, á Keldnalandi og í Úlfarsárdal sem í undirbúningi ásamt ýmsum reitum víðum borg. Við erum að prófa nýjar nýskapandi aðferðir í Úlfarsárdal til að leita allra leiða til að mæta þeim húsnæðisvanda sem við stöndum frammi fyrir. Þak yfir höfuðið mannréttindi og þörfin fyrir meira húsnæði brýn. Þetta vitum við. Samkvæmt nýlegri skýrslu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar borgin leiðandi á höfuðborgarsvæðinu í íbúðauppbyggingu með fleiri íbúðum í byggingu en öll önnur nærliggjandi sveitarfélög samanlagt. Það gott. Íbúðauppbygging í Reykjavík hefur aukist 26% frá því í mars samkvæmt þessari sömu skýrslu. 40% allra nýra framkvæmda á landinu öllu í
Reykjavík. Til að hraða uppbyggingu en tryggja jafnframt gæðin sem skipta svo óbáslega miklu máli erum við búin að gjörbylta skipulags, viðhalds og uppbyggingarferlum borgarinnar og fjárhagsáætlun endurspeglar það. Breytingarnar fólu meðal annars í sér sameiningu á embættum skipulags- og byggingafulltrúa, flutningi eignaskrifstofu fyrir fjármála- og áhættustýringarsviði og lögfræði og samningateymi frá skrifstofu borgarstjóra og borgarritara til umhverfis- og skipulagssviðs. Þannig að þessi embætti hafa verið sameinuð og ný og sameinuð skrifstofa framkvæmda viðhalds og eignaumsjónar hefur tekið til starfa. Og hugmyndin með þessum breytingum meðal annars að einfalda og styrkja skipulags- og byggingaferla með styttri boðleiðum, aukinni skilvirkni, betri þjónustu og aukinni framlegð. Og við ætlum líka að innleiða skilvirkari samningsstjórnun og öflugra utanumhald eignir borgarinnar og viðhald með þessu. Mygla og raki hefur verið mikill vandi hér á landi og bætt utanumhald getur gert okkur kleift að bæta samfellu í ferlunum okkar svo að heilnæmt umhverfi sé í fyrsta sæti. Við ætlum að bæta þjónustu við íbúa og við uppbyggingaraðila og tryggja að boltar falli ekki á milli með þessum breytingum. Við ætlum að tryggja að gæði haldi sér í gegnum skipulagsferla frá skipulagsvinnu yfir í byggingastig og við ætlum að vera góður mótspilari við uppbyggingaraðila sem getur flýtt fyrir uppbyggingu húsnæðis en ekki bara það heldur tryggt þessi mikilvægu gæði sem við viljum bjóða okkur íbúum á sama tíma. Í þessu samhengi munum við nú innleiða okkar fyrstu borgarhönnunarstefnu. Hún sett fram til að innleiða stóra sýn aðalskipulagsins grænt og manneskjuvænt umhverfi í hinu smáa sem skiptir svo óboðslega miklu máli. Þar sem við leggjum áherslu á að nýta innviði vel og þétta byggðina og tryggja hagkvæma nýtingu lands í takti við alþjóðlegar áherslur sjálfbæra borgarþróun en það ekki sama hvernig það gert. Það verður að vera á forsendum íbúa, hamingju þeirra og velferðar. Í þessu samhengi vil ég líka upplýsa að það ekki rétt sem haldið hefur verið fram í umræðunni að halla uppbygginginu verði tvöföld í þéttleika á við fellahverfið og hef ég svarað því hér áður í andsvari. Mér finnst óþarfi og óábyrgt að ala á hræðslu áráður í þessum efnum enda vitum við öll sem hér störfum að svona ákveðið í deiliskipulagi og það ekki komið að því. Og í þeim áætlunum sem við stöndum frammi fyrir þá ekki gert ráð fyrir þessu heldur. Og þétt ekki að sama og þétt, það fer eftir uppröðun bygginga og hvernig tryggt grænt umhverfi og bjartar og góðar íbúðir og þar kemur þessi ágæta borgarhönnunarstefna líka inn. Fjárhagsáætlun vitnar skýra áherslu á nýskapandi lausnir og hvernig hægt að nýta tæknina og tækifærin til að bæta þjónustuna og einfalda kerfin. Áfram höldum við að skoða leiðir til að nýta þessar nýskapandi aðferðir, til að hugsa kerfin og þjónustuna upp á nýtt. Með stafrænni tækni og áherslu á notendamiða nálgun. Leið aukum við gagnsæið og eflum lýðræðið. Og þetta jú undir stjórn þjónustu og nýsköpunarsviðs, en á árinu voru lýðræðisverkefnin flutt yfir á það svið í samræmi við stafrænt ráð sem fer einnig með lýðræðisverkefnin. Og það ákveðin lógik í því enda lýðræðisþátttaka form af straumlínustjórnun þar sem íbúar taka þátt í að móta þjónustu borgarinnar og bæta hana út frá eigin þörfum. Við spyrjum okkur einfallega hvernig best að gera hlutina þannig að gagnist íbúum best. Þannig að það fækki handtökum og skapi svigrúm svo okkar góða starfsfólk geti einbeitt sér að öðru en gagnavinnslu og stjórnsýslubrasi. Þetta að skila miklum árangri fyrir íbúana, en við sköpum þeim lífsgæði og fækkum ferðum og vesinni í þeirra þáu. En þetta líka að skila miklum árangri fyrir borgina. En færri handtök skila starfsfólkinu meiri tíma til að standa betur að því sem sannarlega þarfnast þeirra natni og alúð. Og stundum skapar þetta svigrúm til að færa til fjármuni og sleppa því að ráða í störf sem losna og þetta sömuleiðis að skila miklum árangri fyrir framtíðarkynslóðir og fyrir loftslagið því þetta dregur úr losun gróðurhúsalofttegunda. Já, þetta gott mál. Að sama skapi höfum við verið að prófa okkur áfram með lýðræðislegar aðferðir, en í Evrópuverkefninu Green City sér verið að þróa samsköpunarferli þar sem umhverfi endurskapað og grænkað í samvinnu við íbúa.
Samsköpun og lýðræðislegar aðferðir eru til þess fallnar að auka traust íbúa á verkefnunum og borginni sem slíkri og það er mikilvægt. Hugmyndir eru upp að nýta samsköpunarferla í meiri mæli við mótun borgarinnar og endurgerð almannarýma og það er virkilega spennandi. Velferð, öryggi, vellíðan, nýsköpun, nútímavæðing, lýðræði, gagnsæi. Ég er stolt og ég er ánægð. Við sem stöndum að stjórn borgarinnar erum 5 flokkar með velferð íbúa í fyrirrúmi. Á sama tíma sýnum við ráðdeild í rekstri enda er heilbrigður rekstur stökkbrettið sem þarf til að tryggja velferðina. Ég er stolt af okkar störfum og þeirri fjárhagsáætlun sem hér er lögð fram fyrir árið 2026. Áfram gakk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, getið forseti, eins og þið vitið þá er ástand eða báborið ástand leikskólahúsnæði sem ég er ofarlega að huga þessa dagana og ég nefndi á hann að ég sá á fjárfestingaráætlun að það er ekki nægur peningur til þess að viðhalda allt og laga allt sem að þarf í leikskóla og skólahúsnæði borgarinnar núna til þess að halda bara úti almennilegri eða lágmark svona almennilegri leikskólaþjónustu þá sérstaklega í Vesturbænum. En það sem ég vildi spyrja er að vegna þess að við erum þegar búin að setja milljarði í Hlemm og núna er að fara að setja 360 milljónir meira, svo að fara 120 milljónir í Káratorg sem er bara í góðu standi, 50 milljónir í göngusvæði í Kvosinni, 350 milljónir í hraðahindranir og svona og þegar ég til þetta saman þá erum við bara komið með pening til þess að minnstakosti upp í langleiðina á nýjum leikskóla. Og ég vildi bara spyrja, er einhver séns að þessi meirihluti, það væri hægt að sannfæra hana meirihluta að fara bara fullum þunga í að laga skóla og leikskólahúsnæði og láta annað bíða vegna þess að það sem er áætlun er bara of lítið og of seint? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, hér er gefið í skyn að ekki sé fullur þungi í því að fjölga leikskólaplássum og í því að viðhalda húsnæði og það er alrangt. Það er fullur þungi í því. Við erum að setja eins mikið fjármagn í þessi verkefni eins og okkar starfsfólk treysti sér til að eyða í þessi verkefni. Og við höfum sagt til okkar starfsfólk að ef það kemst upp með að eyða þessum peningum þá fær það meiri peninga í þessi verkefni. Þannig að það er alveg ljóst að þetta er í fyrsta forgangi hjá þessum hópi sem að hér starfar við stjórn borgarinnar og það skal engan undra enda brýnt verkefni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvarið er óskað eftir að veita annað andsvar. Veitir þá andsvar að öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, ég væri gjarnan til að borgarfulltrúinn myndi útskýra betur hvað hann á við mig þegar hann segir sem starfsfólk treystir sér til þess að eyða en að það hlýtur að vera eitthvað svona pólitísk forgangsröðun í svona verkefnum, er það ekki? Og er það þá starfsfólki sem er að ráða því? Það er eiginlega, ég ætla að spyrja það, en svo er annað, ég tók líka eftir að við höfum, núna í áraraði verið að setja milljarð í betri samgöngur á hverju ári, samgöngusáttmálann, en það hefur náttúrulega lítið raungerst af honum annað en bara hjólastígarnið og ég var að velta fyrir mér að því að borgarfulltrúinn er formaður umhverfis- og skipulagsráðs, hvort að hún viti hvað verður allan pening. Af því að eins og ég segi, Guð veit okkur veitir ekki að auka milljarði í leikskólahúsnæði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég mæli bara með því að fara á hina frábæru vefsíðu Betri samgangna sem er á internetinu og skoða framgang verkefna þar af því að þar er bara farið mjög vel yfir það hver staða verkefna er og tímalínu í því efni og þar er peningum varið í þau verkefni sem við höfum samið við ríkið og önnur sveitarfélög og það er allt á fullu þar, það er Arnarnesvegurinn komið langt. Jú, sannarlega hjólastígar og ýmislegt slíkt, það er verið að byggja Fossvogsbrú, það er verið að gera mjög margt og undirbúa mjög margt og þannig að þessi peningar fara í bara mjög brýn verkefni og við stöndum með þeim. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið.
Næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarbúar. Fyrr á þessu ári sameinuðust Sósíalistaflokkurinn, Vinstri græn, Samfylkingin, Píratar og Flokkur fólksins samstarfssáttmála sem leggur áherslu á lífsgæði í Reykjavík. Þessar áherslur byggja á stefnu félagsleg sjónarmið. Sjónarmið sem eru okkar vegvísir í þeirri vegferð sem að byggja upp réttlátt og gott samfélag. En hvað þýðir það að vinna eftir félagslegum sjónarmiðum? Það þýðir að við setjum þarfir fólksins í forgang. Það svo trú að samfélagið eigi að bjóða upp á góðan og traustan grunn og mæta þeim ólíku þörfum sem fólk hefur. 147.000 manneskjur mynda samfélag Reykjavíkur. Við höfum mismunandi þarfir, búum við ólíkar aðstæður og raddirnar eru fjölbreyttar. Það hlutverk borgarinnar að mæta þessum þörfum með réttlátri forgangsröðun fjármuna þannig að grunnþörfum sé mætt. Fjárhagsáætlun borgarinnar meira en tölur á blaði, hún pólitískt tæki sem notuð til að beina fjármunum þangað sem þörfin mest. Í því felst ansvar við þeirri einstaklingshyggju sem hefur lengi verið ráðandi víða. Bæði hérlendis og í löndum í kringum okkur, þeirri hugmyndafræði sem segir að hver og einn sé sinnar gæfusmiður, sem beri alfarið ábyrgð á sínum aðstæðum, óháð því hvort samfélagið hafi brugðist. Áður en lengra haldið verðum við að staldra við og skilgreina þessa einstaklingshyggju. Hún leggur ofuráherslu á ábyrgð einstaklingsins, ábyrgð sem lítur fram hjá efnahagskerfinu sem skapar og viðheldur ójöfnuði og býr til aðra bresti. Undirramma einstaklingshyggjunnar fátækt þér að kenna, erfiðleikarnir þínir ávallt persónuleg mistök. Þessu hafna ég og við sósíalistar, því það samfélagsgerðin sem mótar aðstæður fólks. Vissulega berum við öll ábyrgð á eigin lífi, en ytri aðstæður móta möguleikan okkar og geta annarkvort lyftir upp og auðvelda lífið þitt eða haldið niðri og jaðarsett þig. Og þar kemur borgin inn í myndina. Hlutverk hennar að veita íbúum góða þjónustu sem leggur grunn að auknum lífsgæðum bæði til skamms og lengri tíma. Upphaflegt hlutverk sveitarfélaganna mótaðist einmitt á grundvelli samhjálpar og það sú hugsjón sem á að leiða okkur áfram. Í því að útrýma slæmum aðstæðum og skapa góðar fyrir hverja manneskjur sem hér býr og samfélagið í heild. Því þegar þörfum fólks ekki mætt, þá tapar samfélagið í heild sinni. Eins og hefur verið farið hér yfir í dag, þá áætlað að rekstrartekjur borgarinnar verði tæpir 215 milljarðar á næsta ári og rekstrargjöldin 196,5 milljarðar. Og loka niðurstaðan gerir ráð fyrir afgangi upp á 4,8 milljarða. Útsvarið veigamesti tekjustofn sveitarfélaganna og eins og ég þreytist ekki á að segja þá verulegt ósamræmi í skattlagningu tekna þar sem fjármagnseigendur greiða ekki útsvar til nærsamfélagsins af sínum fjármagnstekjum og þar með verða sveitarfélögin af mörgum milljörðum. Þá einnig rétt að nefna ítarlega umsögn borgarstjóra Heiðu Bjargar Hilmisdóttur og Halldóru Káradóttur, sviðsstjóra fjármála og áhættustýringasviðs fjárlög 2026, þar sem athygli vakin á atriði sem hafa mikilvæg áhrif á þjónustu, rekstur og afkomu sveitarfélagana og var lagt fram í borgarráði 9. október síðastliðinn. Þar fjallað mikilvægi þess að styrkja efnahagslegt umhverfi sveitarfélaga. Og ég vek athygli á þessum upplýsingum sem nú á skjánum og fylgja með í gögnum sem við höfum aðgang að.
þar sem uppruni útsvars greindur. Launafólk, þau sem eru á atvinnuleysisbótum, með lífeyrisgreiðslur og bætur frá Tryggingastofnun ríkisins líkt og öryrkjar, greiða útsvar af sínum tekjum. Útsvar meira að segja greitt af fjárhagsaðstoð sem neyðarnet, hugsa fyrir þau sem geta ekki leitað neitt annað til að sjá fyrir sér. Það skýtur skökku við að allir greiði sinn skerf til samfélagsins nema ríkasta fólkið. Þar sem útsvar ekki greitt af fjármagnstekjum. Fjármagnseigendur njóta samt sem áður góðs af þjónustu borgarinnar. Við erum að tala fólk sem fer eflaust í sund, lætur tæma ruslið heima hjá sér, líklegast með börn í leik eða grunnskóla, kíkir á söfn, keyrir götur borgarinnar, hjólar og gengur stíga hennar og svo mætti lengi áfram telja. Útsvar ekki lagt á fjármagnstekjur nema með ákvörðun Alþingis og þess vegna hlýtur það að vera forgangsmál sveitarfélaga að tala fyrir því að útsvar verði lagt á fjármagnstekjur enda fullkomið sanngirnismál. En tekjum borgarsjóðs, sameiginlegum sjóði okkar borgarbúa, varið í heilmargt, svo sem í leikskóla, grunnskóla, stuðning við skólarekna af öðrum, skólahljómsveitir barna, frístundastarf, snjómokstur, sorphirðu, félagslega ráðgjöf, fjárhagsaðstoð. Tekjunum úr þessum sameiginlega sjóði einnig varið í barna- og farsældarþjónustu, heimahjúkrun, heimastuðning, matarþjónustu fyrir fólk sem borðar í félagsmiðstöðvum velferðarsviðs og þau sem fá heimsendingar á máltíðum því þau hafi ekki tök á því að annast matseld sjálf eða borða í einum af félagsmiðstöðvum borgarinnar. Fjármunir fara einnig til leigjanda sem greiða háan húsnæðiskostnað í formi sérstaks húsnæðisstuðnings en sá stuðningur nemur vel yfir 1,5 milljarði á ári. Tekjunum einnig varið í rekstur 8 sundlauga borgarinnar, þar sem fólk kemur saman til þess að næra sál og líkama, þar sem börn og fjölskyldur og einstaklingar og sundlaugar borgarinnar gegna mikilvægi hlutverki fyrir lýðheilsu og gegna einnig mikilvægi hlutverki félagslega. Einn af fáum stöðum þar sem maður innan aðra án þess að vera í símanum tengist fólki og sjálfum sér í stað skjásins. Við eigum saman aðrar félagslegar stofnanir, má þar nefna almenningsbókasöfn, borgarinnar sem eru opin, gjaldfrjáls og aðgengileg rými, þar sem hægt að nýta, njóta, læra og tilheyra án þess að greiða aðgangseyri. Borgarbókasöfnin líkt og sundlaugarnar eru 8 talsins og ef hugmyndin almenningsbókasöfn væri kynnt í dag þá myndu margir eflaust líta á hana sem óraunhæfa sósíalíska draumsýn. Bókasafnskortið veitir aðgang að fjölbreyttu efni. Það ókeypis fyrir börn, eldri borgara, öryrkja og þau sem eru á endurhæfingarlífeyri en annars kostar bókasafnskortið 3.200 krónur á ári. En bókasöfn eru meira en bara bækur. Í hillum safnanna má finna allt frá skáldsögum og ljóðum til matreiðslubóka, myndasagna og tímarita. Allt þetta má lesa á staðnum með að taka láni með sér heim og þá einnig hægt að fá tónlist og kvikmyndilánar og það sístækkandi borðspilasafn til útláns. Og þá líka frábær aðstæða sem hægt að fá aðgang að til sköpunar, samvista og samkunda. Almenningsbókasöfn eru mikilvæg félagsleg rými. Þar sem hægt að tilheyra nær samfélagi sínu án þess að þurfa að greiða fyrir það. En félagslegar áherslur felast í því að bjóða upp á góð rými þar sem félagslegum þörfum okkar mætt. Félagslegar áherslur snúast að veita stuðning í skóla og fjölbreytni í frístundastarfi, góðar og áreiðanlegar samgöngur, stuðning við börn og fjölskyldur og velferð íbúa. Það þarf að verja fjármunum með skynsamlegum hætti þannig að fjármagni nýti sem best fyrir okkur sem búum hér í dag og fyrir næstu kynslóðir. Á sama tíma þá þarf að huga stöðunni eins og hún núna, þá þarf einnig að horfa til framtíðar.
Gert ráð fyrir fjárfestingu upp á 22,6 milljarða á næsta ári og eins og hefur verið rakið hér af oddvitum flokka á undan mér í samstarfinu að þá fer sú fjárfesting til að mynda í skólahúsnæði, vegi, íþróttaaðstöðu, endurnýjun göngustíga og LED-væðingu götulýsingar, svo fátt eitt sé nefnt. Félagslegar áherslur þýðir að einblína á uppbyggingu húsnæðis handa þeim sem þurfa á því að halda og mun ég hér fara yfir húsnæðisuppbyggingar áform borgarinnar fyrir fatlað fólk. Samstarfsflokkarnir leggja mikla áherslu á að fjármagna íbúðakjarna og árið 2026 gert ráð fyrir 2 íbúðakjörnum nýjum samkvæmt uppbyggingaráætlun Reykjavíkur borgar. Rekstrarkostnaður þeirra nemur á ársgrundvelli allt að 765 milljónum króna og íbúðakjarnarnir verða annars vegar að Nauthólsvegi og hins vegar í endurbættu Jöklaseli. Og fjöldi íbúða 14. Brekknaásinn opnar á morgun, 15. nóvember, og afhendingin fer þá fram, en þangað flytja núverandi íbúðar sem hafa verið í íbúðakjarnanum Jöklaseli. Jöklaseli, það verður gert upp og nýr kjarni verður settur þar á laggirnar í endurbættu húsnæði og á glærunum sem að fylgja hér með má sjá nánari upplýsingar. Og við höfum því ákveðið að setja aukalega fjármagn í rekstur þá nýs Jöklasels og svo Nauthólsveginn. Það gert ráð fyrir því að Nauthólsvegurinn opni haustið 2026 fyrir 8 íbúa og það þarf auðvitað að gera ráð fyrir öllum fyrirhuguðum útgjöldum á árinu 2026, sama hvar á árinu það er. Það er velferðarsvið sem sér stuðningin við íbúa en uppbygging húsnæðis á vegum félagsbústaða og fjármögnun við byggingu íbúðakjarna fyrir fatlað fólk annars vegar lántaka og hins vegar stofnframlög frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, borginni og frá fasteignasjóði Jöfnunarsjóðs sveitarfélags. Stofnframlag getur hæst numið 30% af byggingarkostnaði, lóðagjöld eru undanþegin og HMS það leggur eingöngu til stofnframlag vegna leiguíbúða en fasteignasjóður Jöfnunarsjóðs vegna starfsmannaaðstöðu eða þjónustuaðstöðu. Þannig taka félagsbústaðir lán fyrir yfir 70% af kostnaði vegna nýbygginga og kaupa á íbúðakjörnum í fjölbýli. Svo ég fara aðeins yfir þá fjárfestingu. Það er fyrirhugað að íbúar flytji síðan úr herbergja sambýlum í stórglæsilegar nýjar íbúður og Sólvallagötu með íbúðum fyrir 8 manns og verður fjallað nánar þetta í velferðarráði. Nú uppfærð aðgerðaáætlun þjónustu við heimilislaust fólk með miklar og flóknar þjónustuþarfir gerir ráð fyrir nýju búsetuúrræði fyrir karla sem opnar á næsta ári. Við erum að taka frá fjármagn í það. Heimilið er fyrir karlmenn sem hafa verið í langtíma húsnæðisleysi og þurfa langtíma stuðning. Og þar verður pláss fyrir 8 manns. Og samstarfsflokkarnir við forgangsröðum fjármunum í velferð og það er velferð að eiga öruggt þak yfir höfuðið. Nú á milli umræðna þá munum við kynna frekari aðgerðir í húsnæðismálum og í næstu umræðu þá mun ég fjalla starfsemi félagsbústaða og fara ítarlega yfir starfsemi velferðarsviðs og áherslur velferðarráðs sem á ákvarðanir sem við höfum tekið vegna forgangsröðun fjármuna þar. Og að lokum þá vil ég þakka samstarfsflokkunum fyrir ánægjulegt samstarf og fjármála- og áhættustýringarsviði sem og öllum þeim sem starfa fyrir borgina. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn borgarfulltrúi er óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Forseti, já takk. Sanna Möldunarversdóttir borgarfulltrúi fyrir ágæta ræðu þá þjónustu sem í boði í borginni. Mér langar að velta upp einni spurningu vegna þess að borgarfulltrúinn sósíalista hefur gjarnan verið tíðrætt ágæta stöðu félagsbústaða
Veit borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtusdóttir hversu margar íbúðir hafa verið byggðar eða keyptar á vegum félagsbústaða fyrir eigið fé, ekki fyrir lánsfé, á síðustu 3 árum? Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Forseti og borgarstjórn, ég þakka fyrir spurninguna sem að ég nótira hjá mér og gerir ráð fyrir að geta komið ítarlegt svar á næsta fundi sem fallar fjárhagsáætlun borgarinnar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar og óska eftir að veita annað andsvar. Nei, svo ekki og þá næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar að byrja á því að óska borgarfulltrúum Pírata, Framsóknarflokksins og Samfylkingar til hamingju með árangurinn sem birtist hér í fjárlagafrumvarpinu okkar í dag. Okkur tókst að sigla flegin í höfn. Í dag allt á grænu og við ætluðum okkur það. Við hófum þetta kjörtímabil í 15 milljarða halla í borgarsjóði eftir frekar erfið ár í heimsfaraldri eins og flest þekkja og þá var nauðsynlegt að snúa við rekstrinum eftir mjög erfið ár. Við lögðum á staði þetta ferðalag saman og ferðinni var heitið í Grænalandið. Já, kæru félagar, það var ekki Framsóknarlandið góða, heldur Grænalandið þar sem markmiðin öll á grænu. Markmiðin í fjárhagslegu markmiðum okkar sem við settum. Þar vorum við að ræða rekstrarniðurstöðu, hlutfall launakostnaðar, veltufé, lántöku, skuldaviðmið og handbært fé voru kompásarnir okkar í þessu ferðalagi. Og nú 3 árum seinna allt komið á grænt, á öllum mælikvarðum. Það sameiginlegur árangur okkar sem fórum á stað þetta ferli undir styrkri stjórn fjármálasviðs og okkar helstu sérfræðinga. Við réðumst í aðgerðir, hagræðingar, yfir 100 hagræðingar aðgerðir. Stöðuga pressu á fjármálin, 1% hagræðing á launakostnað, stöðugt. Þessar aðgerðir voru krefjandi en mikilvægar og í dag sjáum við skýran árangur. Nægar voru fortölurnar ef ég fæ nú að rifja það upp. Þetta mun ekki bera neinn árangur. Þetta ekki dropi í hafi, var sagt. Þetta eru bara sýndar aðgerðir, var bæði sagt og skrifað. En við stóðum í þessu ferðalagi og auðvitað var erfitt að draga saman seglin og minnka umfangi. Það alltaf sársaukafullt. En það líka nauðsynlegt og ef við hefðum ekki gert það, þá hefðum við verið að bregðast skyldum okkar sem borgarfulltrúar í fjármálum borgarinnar. Góðum árangri ber að fagna og þess vegna dreg ég fram sérstaklega hamingjuóskir til Pírata, Framsóknar og Samfylkingar, en ég vil líka vera sanngjörn og langar að óska Vinstri grænum, Flokki fólksins og sósíalistum einnig til hamingju. Við kæru félagar komin á grænt og við eigum það öll saman. Ég segi líka til hamingju sósíalistar, Flokkur fólksins og Vinstri græn því að ég gerir ráð fyrir því að þið hefði þurft að hemja ykkur verulega í útgjaldahugmyndum fyrir næsta komandi kosningaár og ég vona að við fáum ekki útgjaldahugmyndir hér á milli umræðna og ég treysti ykkar orðum sem hafa komið hér í ræðum fyrr með það. En já, við erum komin á grænt. Meira að segja Morgunblaðið búið að átta sig að því að skuldahlutfall borgarinnar í A-hluta lagst eða hvað lagst í Reykjavík og Kópavogi en mun hærra á Seltjarnarnesi, Hafnarfirði, Garðabæ og Mosfellsbæ. Ég held sé allir löngu búnir að átta sig á þessu. En þrátt fyrir þá staðreynd að skuldahlutfallið sé hvað lagst í Reykjavík, þá hef ég hins vegar þá skoðun að við eigum að lækka það enn meir og fara í aðgerðir til þess á næstu 5 árum, aðgerðir til að lækka skuldahlutfall A-hlutans. En hvað þá bara allt svona geggjalóa? Allt bara gott, mætti spyrja mig og ég veit ég spurði ykkur sjálf, hvað hún að gera einn uppi? Hún jú í stjórnarandstöðu, en kæru félagar, það ekki þannig. Stóra fréttin í þessu frumvarpi sú að samstarfsflokkarnir ætla nú að kippa upp árunum og láta borgarskútuna bara reka stefnulaust næsta árið. Hvar eru hagræðingartillögurnar? Af hverju það ekki fyrirsögnin í öllum fjölmiðlum í dag? Hvar eru hagræðingartillögurnar úr samráðinu góða? Á ég að trúa því að ekkert, kæru félagar, ekkert hafi verið gert við það.
Hvers slags vinnubragð þetta? Það svona líka sem verður gert við samræðið sem við erum í núna og nýkomin út með leikskólana? Ekkert gert. Margar vikur í samráði, fleiri 100 tillögur frá starfsfólki, frá borgarbúum og frá okkur hérna líka. Engin rekstrarverkefni, engar aðgerðir til að draga sama kostnað eins og ríkisstjórnin þegar búin að boða. Engin krafa hagræðingu í kerfi þar sem nóg að taka. Og sérstaklega mikilvægt núna þegar óvissa ríkir þjóðhagsafkomu næstu misserin. Ég ætla ekki að fara frekar ofan í þá óvissu sem hafa farið í hérna í ræðu hjá oddvita Sjálfstæðisflokksins, óvissuna arðgreiðslur, óvissuna byggingargjöldin okkar. Ég ger bara fastlega ráð fyrir því að við verum komið með ykkur svör sem gerast núna milli umræðna og við munum ræða það í síðari umræðu hér eftir mánuð. En kæru félagar, já, það skrítið að standa hérna eftir 7 ár að flytja fjárhagsáætlun og núna í dag bera ekki ábyrgð á henni. En síðan árið 2018, frá því að Viðreisn hóf samstarf sitt við þáverandi meirihluta, þá höfum við verið með skýrar aðhaldsaðgerðir, stöðuga 1% hagræðingu. Við í Viðreisn viljum alltaf sýna aðhald í rekstri og óþarfa bruðl og lítill fókus endar alltaf illa. Við vitum það. Það áhugavert að sjá hvað samstarfsflokkarnir voru fljótir að gefa hagræðingu og aðhaldsaðgerðir upp á bátinn þegar Viðreisn hvarf úr meirihluta. Það greinilega engin lengur sem heldur upp í ræðunni sem ég búin að halda upp í 7 ár og ég veit þið sakniðinnar og því ég veit þið hafi greinilega þurft á hana að halda því að það ekkert hana hér. Engar aðgerðir hagræðingu og aðhald. Við sjáum núna hvers eðlis þetta allt saman og það skýtur skokku við að 2 samstarfsflokkanna leggja hér fram fjárlagafrumvarp borgarinnar sem í hrópandi ósamræmi við fjárlagafrumvarp þingsins hinum megin við götuna þar sem að sömu flokkar að stýra. Á bara hagræða og sína ráðdeild í ríkisfjármálum en ekki hér í borginni mér spurn. Kæru félagar, nú komin tími og nú tími sem við megum ekki missa fókusinn og láta bara reka. Nú einmitt tími til að halda fókus og halda aðgerðum áfram. Nú tími til að draga úr rekstrakostnaði þar sem óvíst tekjur. Og ég ætla ekki bara að gagnrýna hér, ég skal líka koma með hugmyndir. Sala eigna, byrjum þar. Nú tími til að selja eignir þar sem borgin þarf ekki fyrir grunnþjónustu íbúa borgarinnar. Seljum eignir og borgum niður skuldir og sköpum þannig rými fyrir auka fjárfestingu í leikskólum og í innviðauppbyggingu. Hvað eigum við að selja? Já, við erum í dauðafæri núna, kæru félagar. Við erum í dauðafæri að selja malbikunarstöðina Höfða. Góður rekstrarafgangur malbikunarstöðunar Höfða var einmitt þess fallinn að nú sé góðu tími til að hefja það söluferli. Ég hef oft verið í þeirri stöðu að meta hvort og hvenær það góðu tími til þess að selja þessa malbikunarstöð. Hann hefur ekki verið hingað til. Félagið var lóðalaust, það þurfti að færa félagið til, það þurfti að endurskipuleggja það, ná markaðshlutdeildi sinni og ná góðum rekstri. Og hvað sjáum við í fjárlagafrumvarpinu nú? Allt þetta komið. Það bara komin tími, kæru félagar, til að skoða sölu á malbikunastöðinni Höfða. Borgin á ekki að vera í einhverjum samkeppnismarkaði. Og það ekki eldflauga vísindi að vera með þetta félag núna. Og ég gæti gert það svona, sagt svona eins og kallakallandi gera. Ég skal bara gera það á servéttu og lauma þið til þín. Nei, ég ætla ekki að gera það. Auðvitað verður það metið faglega. Við getum líka selt fasteignir sem borgin á ekki að þurfa að eiga. Ég legg til seljum Tjarnargötu 20, seljum Lindagötu 51 og seljum Iðnó. Seljum bílastæðahúsin. Það í anda áforma núverandi samstarfsflokka að vera með einkarekin bílastæðahús upp í Höfða. Frábær hugmynd. Seljum bílastæðahúsin núna. Bergstaðastræti, Stjörnuport, Traðakot, Vesturgötu, Kólaport og Vitatorg. En ég legg hins vegar ekki til, takk eftir því, að Ráðhúskjallarinn verði seldur. Það má kannski skoða það ef mikill áhugi, kemur í ljós. En það einnig mýmörg tækifæri í rekstrinum. Förum aðeins yfir það. Ég skil alveg að það erfitt á kosningarári að hefja miklar endurskipulagningar og fara í stórar aðgerðir. Ég átta mig alveg á því. Það ófært að gera það, en það hægt að gera margt annað. Nú komin tími til dæmis, þar sem við erum öll á grænu, að dýpka mælikvarðana og setja skýrari viðmið hvað varðar launakostnað. Ég má hundur heita ef það ekki þegar búið að benda ykkur á þetta. En launakostnaðurinn einn af mikilvægustu mælikvörðum borgarinnar því áhrif launa gríðarlegur á rekstur og sjóðstreymi borgarinnar. Undanfarin ár hefur heildarhlutfall stöðugilda í miðlægri stjórnsýslu Reykjavík verið yfir landsmeðaltali.
Það er óeðlilegt. Við eigum sannarlega ekki að vera þar, stærsta sveitarfélagið. Reykjavíkurborg hefur verið með 8% heildarhlutfall stöðugildi í borginni í miðlægri stjórnsýslu og nú er tíminn til þess að setja sér markmið og lækka þetta hlutfall í 6 eins og eðlilegt telst á markaði hjá stórum fyrirtækjum. Og landsmeðaltalið, hvað er það? Jú, það er kringu 7%. Reykjavík er með hærra heldur en landsmeðaltalið. Hversu eðlilegt er það í miðlægri stjórnsýslu? Það er mjög óeðlilegt. Nú er verkefni að dýpka þetta. Við vorum fyrir nokkrum misserum síðan í stóru myndinu og í stóru mælikvarðunum. Dýpkum mælikvarðana. Það er núna sem við vorum að kroppa upp í hólurnar. Þetta er ekkert mjög sársaukafullt. Ég er ekki að kalla á einhverja svakalega endurskerflingar. Ég er að tala að við setjum okkur nákvæmlega eins og við gerðum það fyrir 3 árum síðan þegar við settum þessa mælikvarða, setjum okkur ný markmið. Stefnum í 6% hlutfall sem heildarhlutfall af miðlægri stjórnsýslu. Hér eru tækifæri sem núverandi samstarfsflokkar er að missa af, finnst mér. Þetta eru boltar sem þeir eru að missa. Ég dreg einnig fram möguleika á 3 milljarða kostnaðarlækkun innan 5 ára áætlunar með að leggja niður skrifstofu mannréttinda og lýðræðis í borginni og láta ríkinu það að sinna þessu starfi og finna því öðrum lögbundnum verkefnum innan skrifstofunar bara annan stað og fækkum ráðum og nefndum. Nú er tilvalið að gera það og af hverju er það tilvalið að gera það núna? Jú, tökum ákvörðun að gera það núna og hvenær tekur það gildi? 1. júní á næsta ári. Það hefur engin áhrif ykkur þurfi ekki að neinar áhyggjur því að launin ykkar lækki að þið missið ykkur að pósta sem þau eru í. Hafið engar áhyggjur, tökum bara ákvörðun núna að gera þetta, tökum bara gildi næst 1. júní. Nýr meirihluti fær það verkefni, kæru félagar, að hanna sig inn í það. Hannið það fyrir nýja meirihluta. Nákvæmlega eins og var gert hérna fyrir nokkrum árum síðan í borgarstjórn þegar nýtt launakerfi borgarfulltrúa var ákveðið hér. Og hvað var ákveðið? Það tók ekki gildi meðan að þáverandi meirihluti var við völd. Það tók gildi við meirihlutaskipti eða við borgarstjórnarskipti. Í þessu felast mikil tækifæri. Hvar eru þessi boltar, kæru samstarfsflokkar? Af hverju erum við ekki að nýta okkur þetta dauðafæri sem við erum í? Svona lítil tvíkverkefni hefðu verið alveg tilvalin í ár. Tilvalið til þess að sýna góða stefnu og góða og skýra sín. En þið komið ekkert að tómu kofanum þegar að Viðreisn, því að við bara getum dritað út eins og þið heyrið allskyns hugmyndum og gera það bara alveg fríkipis hérna fyrir ykkur. En leið og ég dreg fram hugmyndir og tillögur lækkun kostnaðar og tekjuaukningar fyrir borginni, þá legg ég líka til minnkandi álögur á atvinnulífið á þessum óvissu tímum sem framundan eru. Og Viðreisn leggur því til í dag eins og þið hafið eflaust séð lækkun fasteignagjalda á atvinnuhúsnæði í flokki C úr 1,6% í 1,55%. Fjárhagslegu áhrifin á því að lækka álagningarhlutfallið er 624 milljónir fyrir árið 2026. Og ég legg til að þetta verði tekið að handbæru fé. En ég mun vera hér með margar tillögur á næsta fundi sem munu bæta ykkur þessar tekjur margfalt það. En það sem við erum að tala aðeins, mér langar aðeins að tala leikskólamálin. Mér langar að tala þau áhrif sem þau hefa á fjárlagafrumvarpið. Það komið spánst fyrir sjónir þegar við vorum að ræða við fulltrúa skóla og frístundaráð hvernig þau sjá fyrir sér áhrif nýrra tillagna eða tillögu draga sem liggja fyrir inn í fjárlagafrumvarpið. En mér langar að taka hérna smá hliðarúnt því að fyrir fjárlagafrumvarp, þegar það er í undirbúningi, þá er það þannig að við sem erum oddvitar í borgarráði, við fáum tækifæri til þess að fá öll gögnin á sama tíma. Við sitjum í 2 daga og fáum tækifæri til þess að fara yfir gögnin og spyrja spurninga, við fáum kynningar og við fáum sérfræðinga. Þetta er oft langi dagar en þeir eru mjög góðir. Og þeir undirbúa okkur fyrir þessar umræðu sem við erum hér í dag. Síðan, þegar við erum búin með þessa 2 daga lotu, þá fá allir aðri borgarfulltrúar, hvort sem þeir eru minnihluta eða meirihluta, líka gögnin til þess að undirbúa sig fyrir daginn í dag. Og mér var hugsi, af hverju erum við ekki að nýta þessa aðferðafræði í hún þarf ekki endilega snúast oddvita eða ekki oddvita, heldur bara yfir höfuð svona aðferðafræði meira. Því að við erum að keyra risamál í gegnum borgarráð og við erum ekki að ná að eiga samtalið. Og mér langar að ræða aðeins núna leikskólamáli. Ég er búin að vera mjög hugsi yfir tillögudrögunum sem var skellt fram í samráð og gott
og gilt. Ég reyndar mjög ósátt við það að það sé að vera að henda fram í hugmyndum samráð eins og það var gert með tillögur hagræðingu hérna fyrir þessu ári og ekkert gert við það. 200 manns búin að leggja marga klukkutíma vinnu samanlagt í að koma tillögur og ekkert gert. Þannig að ég vona svo sannarlega að það verði ekki í þessu tilviki. En ég var hugsi, ég fór inn á samráðsgáttuna, já, ég gæti reikna át ef ég var ímynda foreldri með lítið barn sem ég náttúrulega sannarlega ekki. En ok, ég fekk alveg félaga mína til þess að reikna með og dætur mínar og börni mín og fleiri. Allir fóru og pröfuðu og mikið stuð og ég fekk alveg gríðarlega mikið af fólki til mín sem var bálreitt, vinnandi foreldra hérna í borginni yfir því mörg þúsund króna hækkun áætluð í gjaldskránni. En ég fekk líka spurningar, á hverju byggjast þessar tillögur eiginlega? Og ég fór að hugsa, jú, ok, við stýrihópnum fór að stað, ég mandi því, við samtum það, gott mál, fínt fólk í stýrihópnum, hann örugglega að gera gott mót, ég efast ekkert það, en salurinn, hann spurður, en hann fær enga forsendur. Og það ekki nóg með að þau að taka þátt í samræðinu, heldur hafa þau engin gögn til að styðjast við. Og því spyr ég, og hef óskað eftir þessu formlega, hvaða gögn liggja fyrir mönnunarvandann í leikskólanum, hvert umfang vandans og á hvaða leikskólum mönnunarvandinn, hvað einkenni leikskólana þar sem slíku vandi og hvað þar fyrir hendi, hvaða gögn liggja fyrir raunverulega tímafjölda barna í leikskólum annars vegar og keyptum tímafjölda hins vegar, hvaða gögn liggja fyrir þróun vistunartíma barna og ég bað sérstaklega eftir COVID 2022 til 2023, jú, það eru 3 ár, hvaða gögn liggja fyrir áhrif breytinga sem hafa orðið á starfsumhverfi síðastliðin ár og við þekkjum þessar breytingar. Það voru stytting vinnuvikunar, 1 leyfisbréf, fækkun barna á starfsmann og hækkun launa, lengri undirbúningstími, opnunartími leikskólan í Reykjavík var styttur og síðast ekki síst hvað áhrif hefur breyttur fjöldi barna á hvert starfsmann og meiri fermetrar af leikskólahúsnæði á þetta allt saman. Hvað gögn liggja fyrir fjárhagslega áhrif fullvinnandi foreldra nái tillögudrög fram að ganga og hvaða gögn eða upplýsingar liggja fyrir hvaða önnur úrræða leiðir hafa verið skoðuð og hvaða kannanir hafa verið gerðar og lagðar fyrir starfsfólk og foreldra og hver var þá niðurstaðan úr því og hvaða gögn liggja fyrir hversu mikið gert ráð fyrir að dvalartími barna þurfa að styttast svo ná megi árangri til að takast á við mönnunarvandann. Ég efast ekki það mikið af þessum gögnum liggja nú þegar hjá stýrihópnum. En við höfum ekki séð neitt af því. Þannig að ég óska eftir því að við fáum að sjá þessi gögn. Þannig að við getum tekið þátt í þessari umræðu sem verið að biðja okkur að taka þátt í. Ég vil sérstaklega draga það fram að nú samráði lokið og nú verður stýrihópurinn áfram að vinna og ég sé í blöðunum í dag að hann fundar 2 sinnum í viku. Þannig að ég bara mjög spennt og gerir fastlega ráð fyrir því að við fáum fljótlega einhverjar tillögur og þessi gögn til þess að skoða. Kæru félagar, ástæðan fyrir ég dreg þetta fram, ekki bara það að ég ósátt við þessi hluti eins og þið hafið margoft heyrt mig hérna, Viðreisn líka búin að leggja fram málamiðlunartillögu, hún var bara einföld og góð, ég hefði náttúrulega viljað hafa miklu meiri gögnum, ég var að reyna að finna einhverja leið þar sem við gætum verið með einhvers konar svona win-win með leyfi forseta, aðstæður þar sem við gætum mætt foreldrum og við gætum mætt leikskólum og ég ekki að segja það að við höfum fundið upp eitthvað gullnan meðalveg en við vildum allavega stýra þessu í þær áttir. En ég samt spyr, getum við ekki bara unnið meira saman eins og við gerum í fjárhagsáætlun í borgarráði og hér í borgarstjórn eða í ráðum og nefndum á meiri dýpt? Ég veit að þetta gert í fagráðunum á mörguleiti til, en við gerum þetta ekki í borgarráði og ég spyr mig, af hverju gerum við það ekki meira þar? Kæru félagar, við í Viðreisn munum nú í síðari umræðu eftir mánuð leggja fram tillögur sem snúa tekjuöflun og hagræðingu. Þar ætla ég einnig að fá tækifæri til að ræða atvinnumálin og B-hlutafyrirtækin. Ég gerir ráð fyrir því að við séum komið með nýja þjóðhagsspá og getum þó aðeins verið kannski nær þeirri óvissu sem við erum í dag varðandi tekjuborgarinnar. Ég búin að mala hér margar tillögur rekstur og hagræðingu. Ég hins vegar í megindráttum ánægð með fjárfestingaráætlun borgarinnar. Mér finnst hún fín og ég styð hana. En ég hef áhyggjur af efnahagshorfunum næstu vikur og ég bara mun fylgjast með því af áhuga. En það alltaf merkilegt að hugsa hvað við stöndum á skringilegum tímum og við erum búin að standa hérna á skringilegum tímum bara mjög lengi.
Við erum núna stöndum frammi fyrir óvissu í efnahagsmálum þjóðarinnar sem náttúrulega verður einhvern veginn viðvarandi næstu missirinn. Við erum einnig í olgu í alþjóðamálum, stríðsrekstur, tollaóvissa hefur allt saman áhrif á atvinnulífið á Íslandi, hefur bein áhrif á útsvar borgaranna til borgarinnar. Það er sannarlega teikn á lofti í ferðaþjónustu sem ég hef áhyggjur af og kollegi minn úr Framsóknarflokknum kom aðeins inn á hérna á eftir og ég deili hans áhyggjum þar. Og það er bara ekkert einfalt að lifa í þessum skringilega heimi. En hvert og eitt okkar verður að setja sitt lóð á vogarskálirnar og það munum við í Viðreisn gera hér í borginni og í ríkisstjórn. Borgarbúar geta treyst í að Viðreisn mun standa sína vakt. Við ætlum að standa vaktina fyrir borgarbúa, fyrir góðri borg þar sem er gott að búa. Við stöndum mannréttinda og jafnréttisvaktina fyrir okkur öll. Við ætlum að standa fjárhagsvaktina þá fáir geri, fyrir heilbrigðin og góðan rekstur. Við stöndum loftslagsvaktina fyrir betra umhverfi. Við stöndum atvinnuvaktina fyrir lífsgæðin og við stöndum íþróttar- og menningarvaktina fyrir andan, kæru félagar. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, ég tók bara dálítið nærri mér að undir ræðu borgarfulltrúans þegar hann segir að þakkar Vinstri grænum fyrir að hafa setið á sér í útgjaldahugmyndum. Borgarfulltrúan þekkir mig rétt, þá er ég auðvitað stíf í þessu. Auðvitað erum við með útgjöld fyrir það sem að okkar pólitísku áherslur miða að og það höfum við sannarlega gert. En mér langaði aðeins að koma inn á það varðandi þessa flötu stöðugu hagræðingu upp á 1%. Í mínum huga þá finnst mér það ekki vera mikil pólitík að vera með stöðuga hagræðingakröfu. Það auðvitað veitir ákveðið aðhald í stóru kerfi, en mér finnst alltaf að það skuli vera mat og ákvörðun stjórnmálamanna, hvað skuli skera niður, hverju skuli breyta, hvað skuli hætta með. Og það er það sem við gerðum. Við hættum með verkefni, við ýttum þeim á undan okkur, við býðum með verkefni en við komum líka á nýjum. Og það er pólitík. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, ég skil að borgarfulltrúum hafi sárnað. Ég hef náttúrulega átti von á að við fengjum hérna tillögur ókeypis leikskóla. En það var ekki og ég leit á það að það væri kannski það sem að borgarfulltrúi Vinstri grænna hefði setið á sér. En varðandi 1% hagræðingu að þá er það, ég er alveg sammála því, það er ekki beint pólitík. Mér finnst það eigi bara að vera rekstur, það eigi bara að vera stöðug hagræðingakrafa alltaf, það er rekstur. Pólitíki felst síðan í endurskipulagningu, áhersluatriðum sem eru miklu stærri heldur en 1% hagræðing. Við eigum alltaf í opinberum rekstri. Kerfið stækkar alveg stöðugt og það er að mörgu leyti ekkert óeðlilegt og við þurfum alltaf að vera að hagræða, við þurfum alltaf að vera að endurskipuleggja. Það er ekki eitthvað sem maður gerir bara einu sinni. Þannig er að stýra fjármálum. Það er ekkert öðruvísi en að stýra stóru skipi. Við erum bara með vélina alltaf mallandi, þar er 1% hagræðingin, svo stöndum við stýrið og það er við sem stýrum hvert er farið og hvernig við tökum hverja stóru ölduna á fætur annarri. Það mætti halda að hefði verið í Faxaflóahöfnum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, ég held að þetta kjarnir dálítið ólíka pólitík Viðreisnar og Vinstri grænna. Í mínum huga þá erum við ekki að reka fyrirtæki, við erum að hlúa samfélagi, við erum að halda úti samfélagi. Og í mínum huga þá eru pólitík og rekstur ekkert eitthvað aðskilinn. Þetta er ekki bara einhver rekstur sem þarf að hafa sem ganga eins og hvað annað. Og það kristallist það. En svo að því að borgarfulltrúinn nefndi endurgjaldslausa menntun fyrir ung börn, það eru auðvitað ennþá stefnum með Vinstri grænna. Við þurfum líka að vera pragmatísk í heimi þar sem að fæsti flokk og spyrja sig, er það sveitarfélagin að taka það á sig eða þarf stærra átak til þess að innleiða endurgjaldslausa menntun fyrir börn. Og ég held að það sé umræði sem við þurfum að taka. Ég er tilbúin í hana en ég held að það verði ekki list á þessu kjörtímabili.
Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, þessi hægri miðmannska sem hér situr, þegar hún kom inn í borgarstjórn var hún sannarlega ekki á því að það ætti að vera gjaldfrjáls leikskóli. En nú á ég bara hálft ár eftir hérna í þessu sæti og ég verð að segja það að ég nú orðin meira sammála borgarfulltrúa Vinstri grænum þetta heldur en ég nokkuð tíma verið áður og það stóð meðal annars ekki á mér og því hefði ég ekki trúað 2018 að það stóð ekki á mér þegar við fórum inn í hugmyndir gjaldfrjálsar máltíðir í skóla af því að ég alveg búin að sjá það á þessari veru minni hér að þetta ákveðin gæði sem að ég eiginlega orðin sannfærð það og ég ekkert að segja að flokkurinn minn sé það en ég orðin það að þetta ágætis hugmynd og alveg þess virða við skoðuna með að hvað við höfum lækkað gríðarlega í hlutfalli af kostnaðarhlutfalli foreldra af heildarkostnaði leikskóla þá held ég að þetta sé eitthvað sem við ættum að hugsa og það myndi ekki standa mér ef ég sæti hérna áfram en ég að fara að gera eitthvað annað. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessa ræðu lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta var ég eða? Fjárhagsáætlun í fjármálum borgarinnar endurspeglar árangur af góðri fjármálastefnu og langtíma áætlunum síðustu ára. Það einstaklega ánægjulegt að sjá að gert ráð fyrir því að öll helstu markmið fjármálastefnunnar verði uppfyllt árin 2026 til 2030. Árangur okkar birtist með skýrum hætti í þessari fjárhagsáætlun sem við fylgjum hér úr hlaði. Rekstur borgarinnar í góðu jafnvægi og allt á grænu. Aðhalds gætt, ráðdeild í fyrirrúmi, hagsýni og ábyrgð í fyrirrúmi hjá samstarfsflokkunum. Af hverju skiptir þessi jákvæða niðurstaða svona miklu máli fyrir okkur sem tökum þátt í pólitík? Jú, það vegna þess að þessi staða gefur okkur sem höfum skýra sýn á hvert við viljum stefna í pólitík tækifæri til að uppfylla sýn og drauma okkar betra samfélag. Við viljum öll réttlátara samfélag þar sem allir fá tækifæri en á sama tíma þurfum við tæki og tól til að eiga möguleika á að framfylgja þessari pólitísku sýn okkar. Við samstarfsflokkarnir viljum styrkja grunnþjónustu fyrir íbúa Reykjavíkur. En við gerum okkur grein fyrir að það verða að vera ákveðnar forsendur til þess að það sé hægt. Það er að segja fjármuni svo við getum uppfyllt þessa sýn okkar betra samfélag. Alveg eins og í heimilisbókhaldi þá verðum við að velja og hafna. Setja í forgang fæði húsnæðiskostnað og annan nauðsynlegan kostnað í heimilisbókhaldinu. Í þessu samhengi þá held ég að flest okkar sem eigum börn höfum staðið frammi fyrir því að vilja setja þarfir barnan okkar í forgang þegar við þurfum að velja og hafna í heimilisbókhaldinu. Þegar við tókum við stjórn borgarinnar í febrúar síðastliðinn ákváðum við að setja börn og barnafjölskyldur í forgang. Það hefur skipt okkur miklu máli að setja í forgang uppbyggingu í þágu barna, hvort sem í leikskóla, grunnskóla eða í frístundastarfi. Við leggjum á sama tíma áherslu á að gæta aðhalds í rekstrinum og ákvarðanir okkar séu teknar með faglegum hætti og öllum settum ferlum fylgt þegar kemur að útgjöldum borgarinnar. Ég hlaut þann heiður að fá að leiða vinnuna í skóla og frístundaráði. Það hefur verið lærdómsríkt og krefjandi áskorun sem ég tek fagnandi að takast á við.
Ég muni í þessari ræðu fyrst og fremst beina sjónum mínum að því sviði enda af nægu að taka. Enda sjáu þið kannski fyrstu glærunni, ég ætlaði að sýna ykkur hérna bara hvað þetta eru stórar upphæðir, hérna ef ég gæti fengið kannski þessa glæru. Já, eins og þið sjáuð þá voru þetta næstum 80 milljarðar á síðasta ári sem skipt þarna niður í fróðlegt að sjá þetta hvað fer í leikskóla og hvað fer í grunnskóla og áætlað á þessu ári verði þetta tæplega rúmlega 88 milljarðar, kannski þessar 3 nettóstöður sem við horfum á og svo á næsta ári gert ráð fyrir tæplega 92 milljörðum. Kannski ég fái svo bara næstu glæru, ég ætla ekki að staldra mikið við svona upptölur og upphæðir. Við höfum staðið frammi fyrir mörgum áskorunum þessa 9 mánuði, heil meðganga, hugsið ykkur. Það byrjaði til dæmis ef ég fer að nefna aðeins, það var nú ekki nefnt á þessari glæru, en það var mikil vinna í spretthópi sem var stofnaður strax í upphafi að fjölga leikskólaplássum í Reykjavík, sem var bara mjög öflug og góð vinna og strax að því loknu þá tók til starfa spretthópur sem hafði það markmið að bæta mönnun og starfsaðstæður starfsfólk í leikskólum með það fyrir augum að draga verulega úr þörf fyrir fáliðuna aðgerðir í leikskólum borgarinnar og auka fyrir sjáanleika barnafjölskyldna. Við settum tillögur, margumræddar sem hafa verið ræddar hér áður á þessum fundi í samráðsgátt og við höfum fengið fjölda ábendinga hvað megi fara betur í þessum tillögum okkar og við erum einmitt búin að fá niðurstöður og samantekt á ábendingum frá foreldrum og við erum einmitt núna og við erum ekki bara að funda 2 í viku eins og kom fram hérna áður. Ég veit að við erum að fundi alla næstu 3 daga í þessari viku og við erum að rýna þessar athugasemdir og við ætlum að taka tillit til þeirra. En ég gerir mig grein fyrir því að við þurfum að vinna hratt og vel og koma með fullmótaðar tillögur vonandi fljótlega. Og ég verð að viðurkenna það að mér hefur fundist afskaplega leiðilegt að hvað það talað þetta eins og við þetta sé eitthvað endanlega tillögur. Og ég get fullvissa borgarfulltrúar Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur að hún fái svör við flestum af spurningu sínum, því ég veit að við ræddum þessar spurningar á fundi hjá sviðinu í gær. Já, svo það svo margar tillögur, ég bara nefni nokkrar. Við lögum fram tillögum fjölgun sálfræðingum og talmeinafræðingum sem við teljum afskaplega brýnt. Ég verð þó að segja að því miður þá höfum við ekki fengið svar frá neinum talmeinafræðingi því að þeir verðast bara ekki vera til, það er mikil skortur á þeim en þrátt fyrir höfum við auglýst mikið og munum halda því áfram, svo vonandi rætist úr því. Í samstarfsyfirlýsingu okkar leggjum við áherslu á að efla íslenskukennslu barna með annað móðurmál en íslensku og það ánægjulegt að segja ykkur frá því að á næsta fundi skóla og frístundaráðs munum við leggja fram tillögu að fjölga sérfræðingum sem styðja við íslenskukennslu nemenda af erlendum uppruna. Síðan hefur við fengið þá áskorun að við þurftum að finna úrræði fyrir reykvís börn sem ekki fengu inn í Klettaskóla og var þeim boðin skólavist í Húsaskóla. Við höfum lagt auki fjármagn til bókakaupa til að efla skólabókasöfnin. Við höfum stofnað farteymi til að efla sérkennslu í minni leikskólum, fera þá milli leikskóla.
vildi ég nefna að við höfum aukið framlag okkar til sjálfstætt starfandi grunnskóla úr 75% í 80%. Já, þetta nú svona eitt af mörgum verkefnum. Svo eru kannski náttúrulega áskorunar margar, ég mun koma þar kannski inn á það síðar. Mér langar aðeins að tala mikilvægt hlutverk skóla og frístundasvið sem megin hlutverk þess að veita heildstæða skóla og frístundaþjónustu fyrir börn og fjölskyldur í borginni, í leikskólum, grunnskólum og frístundaheimilum, félagsmiðstöðum og öllum þeim stöðum þar sem að börn velja og verja í tómstundir. Jafnframt veitt þjónusta á grunni samninga við dagforeldra, sjálfstætt starfandi leikskóla, grunnskóla og tónlistarskóla. Faglegt starf í uppeldi og menntun barna og ungmenna byggir á menntastefnu Reykjavíkurborgar til 2030 og eins og Heiða Björk Hilmisdóttir nefndi hérna með þessu fallega nafni Látum draumana rætast, sem sagt stefna til 2030. En menntastefna Reykjavíkur til 2030 leggur grunn að framsæknu skóla- og frístundastarfi sem byggir á styrkleikum íslensks samfélags. Leiðir henni ætla að mæta þeim áskorunum sem felast í stöðugum samfélags- og tæknibreytingum sem umbreyta uppeldis aðstæðum barna og hefðbundnum hugmyndum menntun. Meginmarkmið menntastefnu Reykjavíkurborgar að öll börn vaxi, dafni og unni sér saman í lýðræðislegu samfélagi sem einkennist af mannréttindum og virðingu fyrir fjölbreytileika mannlífs. Það eru tvö leiðarljós sem vísa veginn. Hið fyrra barnið sem virkur þátttakandi og hið síðara fagmennska og samstarf í öndvegi. Unnið verður að því að öll börn hafi sterka sjálfsmynd, trú á eigin getu og nái árangri. Börnin lesi sér til gagns og gamans, afli sér þekkingar og öðlist skilning á samfélagi og náttúru. Þau sýni frumkvæði, skapandi og gagnrýna hugsun og tilengi sér heilbrigðan lífstíl. Grundvallarþættir stefnunnar eru 5: félagsfærni, sjálfsefling, læsi, sköpun og heilbrigði. Í aðgerðaáætlun fyrir tímabilið 25–27 eru 3 megináherslur. Í fyrsta lagi farsæld og inngilding, í öðru lagi læsi í víðum skilningi og í þriðja lagi stafræn umbreyting. Markmið með farsæld og inngildingu að tryggja öllum börnum og ungmennum jöfn tækifæri til menntunar og velferðar, óháð bakgrunni eða aðstæðum, með því að efla inngildandi umhverfi, menningarnæmi og fjölbreytni í starfi og kennsluháttum stuðlað að farsæld nemenda. Aðgerðir miða að því að styrkja félagslega og tilfinningarlega velliðan barna og ungmenna, efla samstarf við foreldra og skapa umhverfi þar sem allir geta blómstrað. Farsæld og inngilding snýst því að allir fái jöfn tækifæri að tekið sér mið af fjölbreytileika og að stuðla sig að vellíðan og virkri þátttöku allra barna og ungmenna í skóla og frístundastarfi. Þetta finnst mér gríðarlega mikilvægur þáttur, ekki áherslu á þetta. Og læsi kemur næst. Markmið önnur áherslan. Markmið með læsi í víðum skilningi að efla læsi á öllum skólastigum og í öllum námsgreinum og stuðla því að nemendur geti skilið, túlkað og haft áhrif á umhverfi sitt. Læsi nær til hefðbundins lesturs og ritunar og stærðfræðilæsis, náttúrufræðilæsis, frístundalæsis og gagnrýnnar hugsunar. Aðgerðir miða að því að styrkja færni kennara, auka samstarf milli skólastiga, virkja foreldra og auka námsefni til að efla læsi. Og þarna erum við með ýmsar aðgerðir til að efla læsi og læsiskennslu.
sem ég ætla nú ekki að fara út í. En svo þetta markmið með stafrænni umbreytingu að í síbreytilegu stafrænu samfélagi séu börn og ungmenni, foreldrar og starfsfólk fært að takast á við stafrænan heim á öruggan, ábyrgan og skapandi hátt. Með því að efla stafræna hæfni og borgaravitund stuðlað því að nemendur verði virkir þáttækundur í stafrænu samfélagi. Og aðgerð með því að styrkja hæfni barna og foreldra í stafrænum heimi, efla stafræna hæfni starfsfólk og auka aðgengi og nýtingu að stafræna tækni í menntun. Þetta aukin krafa, ég vil bara aðeins nefna þetta frá foreldrum að fá fræðslu. Það orðið meiri fræðsla við þennan stafræna samfélag sem að börnin lifi í. Og við höfum verið að hlusta á það ákall og þar leggja til dæmis mikla áherslu á þessa góðu og auknu samvinnu við foreldrasamfélögin. En svo eru fjárhagslegu áhrifin. Við framsetningu á fjárhagsramma 2026 gert ráð fyrir að ný eða breytt verkefni rúmist innan núverandi fjárheimilda sviðsins og því sé fjárheimildum forgangsraðað til samræmis. Grunnskólalíkan uppfært miðað við forsendur þess fjölda nemenda, fjölgun barna sem þurfa stuðning og aðrar þær breytingar sem eiga við innan grunnskólalíkans. Svo bara aðrar breytingar á fjárhagsramma tengjast þá kjarasamningsbundnum breytingum. Eftirtaldir þættir í rekstri sviðsins 26 fjármagn innan úr ramma og mun sviðið þurfa forgangsraða fjármunum til að mæta þeim. Það til dæmis rýni á túlkaþjónustu og breytingar í tengslum við aukna tækni og netþjónustu og fjölgun, eins og ég nefndi áðan, talmeinafræðinga og miðstöðum, það var þetta sálfræðinga líka, og ný deild í Klettaskóla, í Húsaskóla og svo fjarkennsla grunnskóla barna sem hafa átt erfitt með uppdráttar félagslega og nemendur sem hafa orðið fyrir einelti. En svo náttúrulega kannski fá á óvissan í rekstri sem náttúrulega alltaf einhver. Það náttúrulega verið á svona stóru sviður margar áskoranir og við getum ekki vitað allt fyrirfram eins og gefur að skilja. Það til dæmis þetta margumtalaða viðhald og endurnýjan húsnæðis, starfseininga sviðsins, þær koma oft óvænt upp á. Rekstrartruflanir þá vegna framkvæmda, það eru alltaf stöðugar áskoranir. Nú stækkun Klettaskóla, það líka og óvissa með kostnað við akstur fatlara. Svo auðvitað líka óvissa með áhrif virðismatsaðferðar í kjarasamningu KÍ á launakostnað og svo náttúrulega mönnun stöðug áskorun sviðsins og hvert hlutfall fagmenntaða. Við viljum fá fleiri fagmenntaða en auðvitað það kostar meira og það náttúrulega vissulega óvissa. Aðeins að nefna góða starfi í frístundamiðstöðunum. Frístundamiðstöðar og frístundarheimili og félagsmiðstöðar, skóla og frístundasviðs leggja áherslu á að börnum og unglingum í Reykjavík standi til boða frístundastarf sem hefur uppeldis- og menntunargildi og tekur mið af aldri þeirra og þroska. Áhersla lögð á virka þátttöku, reynslunám, lýðræði og mannréttindi. Sérstaklega hugað að því að virkja einstaklinga sem þurfa sérstaka hvatningu og stuðning vegna fötlunar eða félagslegra stöðu. Starf á vegum frístundamiðstöðvar í eðli sínu forvarnarstarf, þar sem unnið með viðhorf og atferli barna og unglinga í átt að heilbrigðs lífstíls og virkni í samfélaginu. Frístundamiðstöðvar stýra starfi frístundarheimila og félagsmiðstöða. Þjónustan fer fram allt árið kring og unnin í þéttu samstarfi við grunnskóla borgarinnar.
Þjónustutími starfsmanna er bundið við samþykktar reglur þjónustu frístundarheimila og félagsmiðstöða og fjárhagsrammi starfsstaða í samræmi við þær. Frístundamiðstöðunar eru fjórar, miðstöðunar eru fjórar sem reka 37 frístundarheimili, þar af 1 sértækt og 27 félagsmiðstöðar. Þar af eru 5 sértækar. Og helstu breytingar í fjárhagsáætlun á milli ára eru að fjárheimildir frístundarheimila og félagsmiðstöða verði uppfærðar og taki mið af breytingu á fjölda barna í hverfum borgarinnar. Leikskólar, áherslur í leikskólastarfi í Reykjavík er að leikskólar Reykjavík verður framúrskarandi menntastofnanir fyrir yngstu börnin í borginni, að þar verði fyrirmyndar starfsaðstæður fyrir börn og starfsfólk sem auðvelda öllum að hámarka þroska sinn og getu í leik og starfi. Helstu breytingar sem áætlaðar í leikskólum Reykjavíkur eru fjölgun leikskólaplássa og þá leið starfsmanna í kjölfarið og áframhaldandi stækkun eldri leikskóla með viðbótarhúsnæði, endurnýjun eldri leikskóla og svo viljum við náttúrulega opna nýja leikskóla. Leikskóla setja fram starfsáætlun sínar ár hvert og eru þá komað með áherslu sínar að umbótum og öðrum áætlunum sem snerta starfsemina sem varða málþroska og sköpun. Borgarrekni leikskólar eru 71 og þar af 2 sameinaðir leikskólar, grunnskólar og frístundarheimili. Sjálfstætt starfandi leikskólar í borginni eru 19 og þar af 2 sem eru aðeins fyrir 5 ára deildir. Og helstu breytingar í fjárhagsáætlun á milli ára eru að væntanlega ný leikskólapláss fái viðbjóta fjármögnun samkvæmt líkani bara eins og það hefur verið. Að uppbygging gjaldskrár verði óbreytt því ekki liggur fyrir niðurstaða í fyrrnefnda spretthópnum. En grunnskólar, skóla og frístundasvið leggja áherslu að í grunnskóla Reykjavík verði unni markvisst og einhuga að því að innleiða menntastefnu Reykjavíkurborgar, að allir nemendur í grunnskólum borgarinnar njóti afburða góðrar kennslu og færniþjálfunar, svo sem eflingu tilfinninga og samskipta og sjálfsþekkingagreindar. Áherslu er á læsi, eins og ég nefndi áðan, nemenda í víðu samhengi og að nemendur verði virkir þátttakendur í lýðræði samfélagi. Allir grunnskólar setja fram í starfsáætlunum sínum hvert útlistun á áherslum skólastarfsins ásamt umbótaáætlunum og öðrum áætlunum sem snerta skólastarfið. Fylgst grannt með líðan barna og ungmenna í þeim rannsóknum sem lagðar eru fyrir. Og borgarreknir grunnskólar eru 38 og þar eru 2 sérskólar og 5 grunnskólar sem eru sameinaðir leikskólum, frístundarheimilum og tónlistarskóla. Og sjálfstætt starfandi grunnskólar eru 6, eins sjálfstætt starfandi sérskóla sem borgin með samning við. Og helstu breytingar á fjárhagsáætlunum milli ára er eftirfarandi að fjárheimildir grunnskóla borgarinnar verði uppfærðar samkvæmt grunnskólalíkani, en í því felst að fjárheimildir skóla taki mið af breytingu á fjölda barna í hverjum skóla og hækkun framlags er vegna fjölgunar barna sem þurfa þá stuðning. Já, eins og þið heyrið þá eru verkefnin fjölmörg og mörg afskaplega jákvæð og ég vil bara segja að lokum ég er ánægð með þessa fjárhagsáætlun sem hér er lögð fram og er stolt af áherslum okkar samstarfsflokkana að leggja áherslu á börn og barnafjölskyldur og almennt að bæta þjónustu við borgarbúa. Og að lokum þá vil ég þakka starfsfólki fjármála og áhættustýringarsviðs fyrir góða vinnu
og líka bara ég vil þakka fyrir hjálpina og stuðningin, en ég vil líka alveg að lokum þakka samstarfsflokkunum fyrir gott og gefandi samstarf. Þá þessu lokið. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hér síðust á mælendaskrá, atriði sem allir hafa beðið eftir vegna þess að þá vita allir að við erum að fara að ganga til atkvæðagreiðslu. En áður en að því kemur þá langar mig að þakka kærlega fyrir vel unnin störf. Erik, Hörður, Halldór og Anna. Bestu þakkir fyrir ánægilegt samstarf. Án ykkar þá engin fjárhagsáætlun. Og án auðvitað borgarbúa væri ekkert útsvar til þess að vinna með í fjárhagsáætlun. Svo getum við haldið svona áfram og dreifið upp alls konar myndir að hvað ef og hvað ef ekki. Og svo gaman að segja frá því að hér var rætt í ræðustól arðgreiðslur. Og við getum auðvitað ímyndað okkur það að ef það væru enga arðgreiðslur, hvað gerum við þá? Nú þá förum við aftur að vinnunni og finnum út úr því. Hvað ef það væri nú engin fasteignaskattar? Þá bara förum við aftur á borðinu og vinnum út úr því. Og svona má lengi telja. Og svo auðvitað pólitík sem að skipa stóran sess í því hvernig við gerum hlutina. Það hefur líka verið farið við það ágætlega hér í ræðustól. Það snýst auðvitað pólitík, en ég ætla líka, þó ég hafi nú verið að stríða kollega mínu Þórdísi Lóu Þórhallsdóttir borgarfulltrúa hérna aðeins áðan, að þá þurfa stjórnmálamenn auðvitað líka að sjá fyrir sér hvernig þeir halda vel á spöðunum og hvernig þeir fara með fjármuni Reykvíkinga og ráðstafa þeim. Allt þetta auðvitað pólitík. Ég þarf ekki að fara yfir það hér í dag. Ég ætlaði hins vegar að fara yfir aðeins fjárfestingarnar vegna þess að það mikið ánægjuefni að við erum að fjárfesta núna í þessari áætlun í verkefnum sem ekki hefur verið fjárfest í lengi. Og það auðvitað líka pólitík. Í fyrsta sinn á kjörtímabilinu erum við að taka ákvörðun að byggja fyrir fatlað fólk. Við erum að fjármagna þjónustu rækilega fyrir heimilislaust fólk. Konukot að fara til dæmis í nýtt húsnæði, svo ég nefni það. Og svo erum við með aðgerðir varðandi húsnæðisbætur og félagsbústaði. Við erum að fara nýjar leiðir í uppbyggingu húsnæðis. Við erum að fara að gera meira af því sem að virkar. Það sem hefur sannað sig að vera gott, það sem að leigjendur eru ánægðir með að búa. Við erum að fara í stórfellda uppbyggingu með verkalýðsforystunni, verkalýðsfélögunum og auðvitað með einkaaðilu líka. Þeir verða ekkert undanskildir í þessari uppbyggingu sem að fara af stað. Við finnum auðvitað fyrir því að í hagkerfinu spenna þrátt fyrir allt saman og það þá getur alveg pussa á bátinn hjá okkur hér. Þetta varfærin fjárhagsáætlun, sama hvað aðrir hafa verið að segja hérna upp í þessum ræðustóli. Og það má lítið út af bregða til þess að við þurfum að fara hérna aftur og kannski endurskoða eitthvað. Þetta auðvitað bara fyrsta umræða og það gerist margt á milli umræðina eins og við vitum. En við þurfum að fylgjast vel með, það kemur ný þjóðhagsspá núna í nóvember og þá þurfum við aftur kannski að gera breytingar og við munum gera breytingar á þessu.
Ég held að það liggi alveg í augum uppi. En ég held að við séum hérna bæði með belti og axlabönd og við höfum að vitaskuld rétt eins og fyrirtæki eða félög í eigu borgarinnar eru búin að draga upp margvíslega myndir og greiningar að því sem að getur gerst og við erum viðbúin. Það er ekki þannig að þetta kom okkur þá bara harkalega og óvart. Það er mikið ánægjuefni að loksins eru við að sjá allt á grænu hérna eftir COVID. Og ég hef verið í minnihluta og meirihluta í nokkuð kjörtímabil, annarkvort sem varaborgarfulltrúi eða borgarfulltrúi. Og það er mér mikið ánægjuefni að í fyrsta sinn að ég stend hérna með allt á grænu. Og við skulum reyna að hafa það þannig. Og það eru þetta bara því að hérna eru 5 flokkar sem að vinna vel saman, hafa sameiginlega sín og kunna að forgangsraða. En fjárfestinga þessa ást, að þegar ég ætlaði nú að koma hérna upp bara og tala fjárfestingar, að þegar það búið að fara yfir flest allt hérna í dag, þá eru þetta auðvitað ekki tölur á blaði. Þetta er fólk. Við erum að fjárfesta hérna fyrir borgarbúa, litla og stóra, og í öllum formum og gerðum. Hvernig við viljum byggja þetta samfélag. Og mér langaði að vekja athygli á því að í þessari fjárfestingaáætlun að þá eru helstu fjárfestingarnar í uppbyggingu leik- og grunnskóla. Það er í samgöngu- og umhverfisframkvæmdir. Við erum að takast á við risastóra umbreytingu í borgarlandinu sem eru samgöngur, almenningssamgöngur, samgöngusáttmálinn, við erum að framfylgja honum. Það verður gríðarleg breyting á hagsmunum fólks líka. Og tækifæri fyrir fjölskyldur og einstaklinga að spara heldur betur við sig með því að taka borgarlínuna hérna þvert alla borg. En þetta kallar auðvitað allt saman á rask, allar þessar fjárfestingar, allt þetta viðhald í leikskólahúsnæði, í grunnskólahúsnæði, deiliskipulagsgerð og síðan framkvæmdir við borgarlínu, allt þetta kallar á mikið rask í framtíðinni. Þannig að ég að vara ykkur við hérna, ekki vera pirruð, viti bara hvað að koma. Og það er ákveðin jafnvægislist einhvern veginn að eiga til fjármuni og hafa tekið og frá til þess að búa til góða leikskóla og grunnskóla og frístundaheimili og félagsmiðstöðvar. En svo eru þetta líka bara þannig að við náum ekki að gera allt. Það er ákveðin gluggi líka sem að við höfum til þess að ráðast í viðhald og framkvæmdir. Og þá tókum við nú á það að ráða að vera með svona varaskóla. Og það eru við líka fjárfesta í og við erum reynda búin að samþykkja það í borgarráði. Þannig að við eigum líka vona því að eiga eitt svona björgunarskóla sem að getur komið sér vel í öllu þeim fyrirhuguðu framkvæmdum og verkefnum framundan. Við erum líka eitt stór liður í fjárfestingaráætlun okkar er félagslegt húsnæði og búsetuúrræði eins og ég fór yfir hérna áðan. Við erum að fara að halda áfram, auðvitað, í samvinnu við velferðarsvið og félagsbústaði að byggja upp íbúðir sértækra búsetuúrræði fyrir fólk með mikla þjónustuþarfir. Og það er auðvitað miður að segja það að það hefur ekki verið, það hefði mátt verið mikið öflugra hér á kjörtímabilinu. En nú erum við að minnsta kosti að gera það, þannig að við skulum ekki gráta það. Fjárfestingar í þessu eru meðal þeirra stærstu innan velferðarsviðs borgarinnar og áfram höldum við auðvitað og það hefur verið farið yfir það og borgarstjóri gerði það bara býsna vel hérna varðandi fjárfestingar B-hlutafyrirtækjanna okkar, innviða fyrirtækjanna okkar sem eru auðvitað orkuveitan og veitur og hafninar. Mér langar að nefna það að við þurfum að klára fjármagnsskipan Faxaflóahafna. Það eru auðvitað blikur á lofti, það er vissulega rétt og við erum ekkert
ósnertanleg af ákvörðunum sem eru teknað hérna hinum með við götuna af Alþingi, alls ekki, nema síður sé. Og ég held að við eigum einmitt að nota þau tækifæri sem að við höfum hér, af því að þó að við séum 5 flokkar sem myndum meirihluta hérna og 3 flokkana eiga ekki fulltrú á Alþingi, að þá eiga 2 flokkana hér fulltrú á Alþingi. Og ég held að við megum vera mikið glaðari hérna við að íta daldið á þau þarna hinum megin og segja hvað þurfi að gera og hvað eigi alls ekki að gera, vegna þess að ýmsar ákvörðanir sem eru teknað þarna megin hafa bein áhrif á okkar íbúa, á Reykvíkinga. Og það eru auðvitað sá hattur sem við erum fyrst og fremst með á höfðinu, það er að geta hagsmuna Reykvíkinga í hvívetna. Og það eru blikur á lofti fyrir bæði Orkuveituna og Faxaflóahafnir, en enga síður þá er fjárhagsstaða þessara félaga mjög sterk. Og það er auðvitað glórulaust að taka úr félögum arð ef að þau standa ekki vel, og það myndi enginn gera. En á meðan þau standa sig vel og skila hagnaði eða rekstrar afgangi, að þá eigum við auðvitað að gera það, vegna þess að í hvað fara þessi fjármunir. Þeir renna auðvitað beint til Reykvíkinga í formi margskins verkefna sem að skipta okkur máli. Þannig að það er gaman að renna í gegnum þetta með loftslagsgleraugunum á fjárfestingarhlutann. Mig langar að nefna nokkur atriði hvað það varðar, af því að það er gaman að sitja upp og segja ákveðin gleraugu og svo renna í gegnum hlutina. Nú, hvað er það sem að fyrir grænu verkefni? Erum við að framfylgja aðgerðaáætlun í loftslagsmálum? Hvar kemur það fram hér í okkar fjárhagsáætlun? Þrennt ætla ég að nefna og vekja athygli á, eins og með LED-væðingu. Fólki kann að finnast það bara frekar eitthvað ósexy LED-væðing. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli í samhengi loftslagsbreytinga mannavöldum. Þú ert að spara og fara betur með orku og auðlindir, rafmagn. Það er lengri lifitími á LED-væðingunni og ýmislegt annað sem að fylgir því að klára þessa LED-væðingu. 2024 og 2025 voru settar 0 krónur í LED-væðingu. Við erum hins vegar að reyna að ná því tilbaka og við setjum 250 milljónir. Og Einar Þorsteinsson, fyrrverandi borgarstjóri, getur þá tekið það á sig að hafa verið að trassa þetta. Kannski ekki loftslagsmaður, ég veit það ekki. Við erum líka hérna með aðgerðaáætlun flóðavarna vegna loftslagsbreytinga, við erum að setja 30 milljónir í það. Þetta er eitthvað sem við þurfum að gaumgæfa mjög vel. Það er hækkandi sjávarmál. Við þurfum að vera tilbúin ekki síðar en í gær með þetta. Og þetta eru fjárfestingar sem að geta sparað okkur 10 milljóna. 10 milljóna ef að við erum bara nægilega vel undirbúin til þess að takast á við hækkun sjávar. Það flætt inn í kjallara hérna, eignir skemmast. Það tjón sem við þurfum þá að standa strauma, svo ég nefni það. Þannig að ýmislegt hér í fjárfestingaráætlun virðist vera snautlegt og gæti í augum einhverja mist sín. En þegar maður séðan gaumgæfi hvert og eitt atriði, þá skiptir þetta máli. Þannig að við erum hérna með sjóvarnir og flóðavarnir, en við erum líka að setja pening í lífbreytileika. Og af hverju skiptir það máli? Jú, það skiptir auðvitað máli líka að standa vörð græn svæði, því að við erum öll hluta keðju. Og við þurfum ekki bara að hugsa útsvarsgreiðendur í borginni, heldur líka þá sem að búa hérna, en gefa sannarlega eitthvað annað af sér en útsvar. Því var haldið fram hér í ræðu áðan að húsnæðismarkaðurinn væri botnfrosinn.
en viðkomandi ætti að fletta á blaðsíðu 139 í frumvarpinu og þar ekki að sjá að það sé í þessari áætlun. Þær eru nýbyggingahverfi, undirbúningu þeirra, þannig að það að nægu að taka. Mér langar einnig að vekja athygli á því að við erum að hefja loksins byggingu á dans- og fimleikahúsi í Breiðholti. Við erum búin að vera að tala það í hvað? 10 ár. Og nú rólega hendust dataframúræðum loksins. Þannig að ég ætla svo sem ekki að hafa þetta lengra. Mér langar að rifja upp að veltufé frá rekstri 7,9% og það mikið fagnaðarefni og það væri minna ég myndi kannski segja að loksins veltufé frá rekstri orðið prenthæft á stuttarmóból. Minni þess að Halldór Halldórsson, fyrrverandi borgarfulltrúi, kom hér upp í ræðustól ítrekkað á einu kjörtímabilinu og talaði veltufé frá rekstri og nokkri gárungar í salnum hugsuðu með sér að það væri nú gaman að gefa honum að kveðjugjöf stuttarmóból með veltufé frá rekstri allt kjörtímabili sem hann satt í borgarstjórn. Það væri núna, og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi vill gjarnan fá svoleiðis stuttarmóból einmitt núna í þessari fjárhagsáætlun, geri ég ráð fyrir. Og það má kannski verða við því ef það eru lagðar inn, ef ég fæ skriflega tillögu þess efnis. Þá má ég kannski hugsaði það. En að öllu gamni slepptu til hamingju með þetta, reynir nú að vera svolítið uppbyggileg og jákvæð, tek undir það sem að Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi sagði hér líka, reynir nú að vinna þetta dálítið saman. Takk. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Heiða Björk Hilmisdóttir borgarstjóri. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, var að fá að taka örstutt til máls og þakka fyrir umræðu. Nú hefur þessi fjárhagsáætlun verið lögð fram og hana skapast umræður. Við höfum þá tíma til þess að fram að því 2. desember til þess að kafa ofan í þessi miklu gögn. Það hafa auðvitað ýmsar spurningar komið hér fram sem við munum þá svara ef að fólk upplifir að þeim hafi ekki verið svarað í umræðunum. Mér langar að fá að þakka félögum mínum í samstarfsflokkunum fyrir dugnað og eljusemi í að hagræða og finna leiðir til þess að fjármagna ný verkefni innan ramma. Það þarf mikinn kjark og dug til þess. Mér langar líka að þakka sviðsstjórum og fjármálaskrifstofunni fyrir mikla vinnu í því sama og líka að ná öllu þessu saman í þennan fína reikning. Það líka gott að þakka þeim sem voru í fyrri meirihluta fyrir upphaf kjörtímabilsins sem sannarlega tók á líka. Ég ætlaði líka að gera kannski grein fyrir því að samræðu hagræðingu, við fengum fjölmargar tillögur út úr því. Við höfum verið að vega og meta og nýta margar þeirra í því aðhaldi og þeirra ráðdeild sem verið hefur sýnt. Við höfum líka verið að taka það saman betur og ég held að það fari vel á því að við leggjum það fram með seinni umræðu, hvernig þær tillögur nýttust í því að ná saman þessari áætlun. En þetta gleðidagur, við erum komin á grænt. Það er alls ekki þannig að hér sé eitthvað slakað á, hreint ekki. Við erum rétt á núlli þetta árið og munum taka til allra þátta núna á milli umræðuna sem að kunna hafa áhrif og bregðast við þeim. En ég held að við ættum öll að geta verið glöð núna
Það er gott að finna að þessi sterki undanlíkjandi rekstur Reykjavíkurborgar er að skila okkur góðum árangri og góðum tækifærum til þess að gera þessa góðu borg enn betri. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri hefur lokið máli sínu og ekki eru fleiri á mælendaskrá undir þessum lið og þá telst fyrir umræðan fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2026 og 5 ára áætlun lokið og gengið verður til atkvæðagreiðslu þær tillögur sem tengjast fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Nú verður gengið til atkvæðagreiðslu þær tillögur sem tengjast fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Ég bið borgarstjórn að fylgjast vel með. Það vantar einn fulltrúa í salinn. Já, nú verður gengið til atkvæðagreiðslu þær tillögur sem tengjast fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2026 og er að finna á dagskrá undir fundargerð borgarráðs frá 31. október. Þær verða afgreiddar undir fyrsta lið á dagskrá. Þær eru tillaga lántöku vegna framkvæmda árinu 2026, tillaga álagningarhlutfall útsvars 2026, tillaga álagningarhlutfall fasteignaskatta og lóðarleigu 2026, tillaga gjalddagaskiptingu fasteignaskatta og lóðarleigu 2026, tillaga viðmiðunartekjur afsláttar fasteignagjalda 2026, tillaga gjaldskrám árið 2026. Einnig verða teknar til afgreiðslu þær breytingatillögur sem varða tekjuöflunarhlið fjárhagsáætlunar sem hafa borist. Þær hafa verið aðgengilegar á vef borgarstjórnar frá upphafi fundar. Þegar afgreiðslu tillagna er lokið verður lagt til að borgarstjórn samþykkja vísa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2026, 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2026 til 2030 til seinni umræðu sem fer fram á fundi borgarstjórnar desember. Mér skilst að það sé á síðari fundi borgarstjórnar í desember. En borin er upp til atkvæðagreiðsla tillaga að lántöku vegna framkvæmda árinu 2026, þau sem eru samþykkt vinsamlega skefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Borin er upp til atkvæðagreiðsla tillaga álagningarhlutfall útsvars 2026, þau sem eru samþykkt vinsamlega skefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Borin er upp tillaga álagningahlutvall fasteignaskatta á lóðarleigu 2026. Borist hafa 3 breytingatillögur við þessa tillögu. Þá göngum við til atkvæða breytingatillögu frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins merkt D1 álagningarhlutfall fasteignaskatta, þau sem samþykkja vinsamlega skefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Þá göngum við til atkvæða breytingatillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins merkt B1 álagningarhlutfall fasteignaskatta, þau sem eru samþykkt vinsamlega skefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillagan felld með 12 atkvæðum samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Þá göngum við til atkvæða breytingatillögu borgarfulltrúa Viðreisnar merkt C1 lækkun fasteignagjalda á atvinnuhúsnæði flokki C. Þau sem eru samþykkt vinsamlega skefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillagan felld með 12 atkvæðum samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar. Tillaga borgarstjóra álagningarhlutfall fasteignaskatta og lóðarleigu 2026 er þá borin upp, þau sem eru samþykkt vinsamlega skefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar.
Borin upp til atkvæðagreiðslu tillaga gjalddagaskiptingu fasteignaskatta og lóðarleigu 2026. Þau sem eru samþykk vinsamlega skifið þess merki. Óskar eftir að borgarfulltrúar fylgist vel með atkvæðagreiðslu og gefi skýrt til kynna hvernig borgarfulltrúar kjósa í því máli sem tillaga gjalddagaskiptingu fasteignaskatta og lóðarleigu 2026 umræða 7. lið. Þau sem samþykkja þá tillögu vinsamlega skifið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með 18 atkvæðum, borgarfulltrúar Samstarfsflokksins og Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúar Framsóknar og Viðreisnar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Borin upp tillaga viðmiðunartekjur til afsláttar fasteignagjalda 2026. Borist hefur ein breytingatillaga við þessa tillögu. Þá göngum við til atkvæða breytingatillögu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks merkt D2 viðmiðunartekjur til lækkunar fasteignaskatts. Þau sem eru samþykk vinsamlega skifið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum, borgarfulltrúar Samstarfsflokkanna, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar greiða atkvæði með tillögunni en tillagan felld með 12 atkvæðum. Tillaga borgarstjórum viðmiðunartekjur til afsláttar fasteignagjalda 2026 þá borin upp. Þau sem eru samþykk vinsamlega skifið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúar Samstarfsflokkanna gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Borin upp tillaga gjaldskrár 2026. Borist hefur ein breytingatillaga við þessa tillögu. Borin upp breytingatillaga Sjálfstæðisflokksins við fjárhagsáætlun 2026 merkt D3 afslætti vegna bifreiðagjalda vegna bifreiðageymsla neðan jarðar. Þau sem eru samþykk vinsamlega skifið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúar Samstarfsflokkanna gegn 6 gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Þá tillaga borgarstjóra gjaldskrám 2026 borin upp. Þau sem eru samþykk vinsamlega skifið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúar Samstarfsflokkanna. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá hefur afgreiðslu tillagna verið lokið. Leggur þá forseti til að borgarstjórn samþykkja vísa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2026 og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 2026 til 2030 til síðari umræðu sem fer fram á fundi borgarstjórnar í desember. Það þá væntanlega ekki 2. desember, heldur eru við að tala síðari fund. Forseti gerir örstutt fundarhlé. Fundi framhaldið, forseti best afsökunar á þessu. Þá hefur afgreiðslu tillagna verið lokið og leggur þá forseti til að borgarstjórn samþykkja vísa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2026 og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 2026 til 2030 til seinni umræðu sem fer fram á fundi borgarstjórnar 2. desember næstkomandi. Þau sem að samþykkja vinsamlega skifið merki. Þá það samþykkt af öllum borgarfulltrúum 23. Þá göngum við til 3. liðar á dagskrá. Kosningu í borgarráð. Kosning verða 7 borgarráðsfulltrúar og 7 til vara. Borist hafa 3 listar af SPJ-lista, Dóra Björk Guðjónsdóttir, Skúli Þór Helgason, Hjálmar Sveinsson, Sanna Magdalena Mörtudóttir, af D-lista Hildur Björnsdóttir, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, af B-lista Einar Þorsteinsson og skoðast þau rétt kjörin í borgarráð án atkvæðagreiðslu. Ein tillaga hefur borist formann ráðsins, Dóra Björk Guðjónsdóttir, sem telst rétt kjörin formaður borgarráðs. Það gengið til kosninga varamenn í borgarráð. Þar hafa einnig borist 3 listar
af SPJ-lista til vara Alexandra Brím, Sabine Lefskov, Kristinn Jón Ólafsson, Andrea Helgadóttir. Af D-lista til vara Kjartan Magnússon, Marta Guðjónsdóttir. Af B-lista til vara Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Skoðast þau réttkjörnir varamenn í borgarráð án atkvæðagreiðslu. Jafnframt hefur borist tilkynning áheyrnarfulltrúa Viðreisnar, Flokks fólksins og Vinstri grænna í borgarráði. Það eru Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Helga Þórðardóttir og Líf Magneiðdóttir með Jóhönnu Dýrunni Jónsdóttur, Einar Sveinbjörn Guðmundsson og Stefán Pálsson til vara. Þá er gengið til 4. liðar á dagskrá sem er kosningu umhverfis- og skipulagsráð. Kosnir verða 7 fulltrúar og 7 til vara. Borist hafa 3 listar af SPJ-lista, Líf Magneiðdóttir, Hjálmar Sveinsson, Alexandra Brím, Andrea Helgadóttir. Af D-lista Hildur Björnsdóttir, Kjartan Magnússon og af B-lista Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Og skoðast þau rétt kjörin í umhverfis- og skipulagsráð án atkvæðagreiðslu. Ein tillaga hefur borist formann ráðsins, Líf Magneiðdóttir, og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er þá gengið til kosninga varamenn í umhverfis- og skipulagsráð en einnig hafa borist 3 listar. Af SPJ-lista til vara Stefán Pálsson, Birkir Ingi Björnsson, Sara Björg Sigurðardóttir, Ásta Þótt Skjaldal Guðjónsdóttir. Til vara af D-lista Marta Guðjónsdóttir, Björn Gíslason. Til vara af B-lista Þorvaldur Danielsson. Skoðast þau réttkjörnir varamenn í umhverfis- og skipulagsráð án atkvæðagreiðslu. Jafnframt hefur borist tilkynning áheyrnarfulltrúa Flokks fólksins og Viðreisnar í umhverfis- og skipulagsráði en það eru Einar Sveinbjörn Guðmundsson og Jóhanna Dýrunn Jónsdóttir og Helga Þórðardóttir og Þórdís Lóa Þórhallsdóttir til vara. Þá er gengið til 5. liðar á dagskrá. Kosningu í skóla- og frístundaráð. Lagt er til að Kristinn Jón Ólafsson taki sæti í ráðinu í stað Alexandru Brím. Jafnframt er lagt til að Alexandra taki sæti Kristinn sem varamaður og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá skoðast það samþykkt. Þá er gengið til 6. liðar á dagskrá, kosningi í innkaupa- og framkvæmdaráð. Lagt er til að Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns taki sæti í ráðinu í stað Kristinns Jóns Ólafssonar. Jafnframt er lagt til að Kristinn Jón taki sæti Oktavíu sem varamaður. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá skoðast það samþykkt. Þá er gengið til 7. liðar á dagskrá, kjör varaforseta og tilnefning áheyrnarfulltrúa í forsætisnefnd. Lagt er til að Helga Þórðardóttir taki sæti 3. varaforseta borgarstjórnar í stað Magnúsar Davíðs Nordal til loka kjörtímabils. Jafnframt er lagt til að Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns taki sæti áheyrnarfulltrúa í forsætisnefnd í stað Helgu Þórðardóttur. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá skoðast það samþykkt. Er þá gengið til 8. liðar á dagskrá, fundargerðir borgarráðs frá 30. og 31. október. Og orðið er laust ef einhver kýs að tjá sig undir einhverju þar sem ekki tengist fjárhagsáætlun. Enginn hefur óskað eftir orðinu og þá bornir upp til atkvæðagreiðslu liðir 10, 11, 12 og 13. Er borgarfulltrúinn óskað eftir orðinu? Er borgarfulltrúinn óskað eftir að komast á mælendaskrá? Forseti ítrekkir að borgarfulltrúar taki skýrt til máls undir hvaða lið verið sé að ræða og undir hvaða fundargerð og forseti vekur einnig athygli á því að ekki eru til umræðu liðir sem tengja sérstaklega fjárhagsáætlun þar sem þeir hafa verið afgreiddir en aðrir liðir eru opnir til umræðu. Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Forseti minnir á að borgarfulltrúar taki til máls þeir eru komnir upp í pontu og forseti hefur gefið þeim orðið. Þetta verður tímamótaræða, krakkar mínir. Sem sagt, ágæta borgarstjórn. Ég veit að allir langar að fara heim hér, en eins og þið vitið þá liggur alltaf svo mikill málþrýstingur á hjá mér að ég bara verð að létta af honum þegar ég sé aðra að tala og ég er ekkert að tala. Ég ætla að vekja máls á, þetta er 30. október, 1. liður,
fundargerð borgarráðs frá 30. október og fyrsti liður, þetta er hérna hallamálið. Afsakið, það er ekki fyrsti liður? Nei, er það annar liður? Hvenær kom Úlfarsárdalsdótið inn? Ég er ekki með fyrir fram mig, afsakið. Hvað segir þið? 30. október, já, fyrsti liður þeirra fundargerðar. Sanna leiðrétti mig, forseti bara, ef hún er mér betri ég, þannig held ég sé að fara með rétt mál. Sko, það sem ég vildi vekja máls á hér, fyrir utan aðri borgarfulltrúar og borgarráðsfulltrúar hafa reifað það hvað máli kom seint inn og allt svoleiðis og ég held að ég þurfi svo sem ekki að tíunda það mikið meira, það er bara sést allt í gögnunum. En það sem ég hjó eftir sem ég hafði ekki fattað þarna var bara hversu mikið af lóðum hefur síðastliðin áratug verið úthlutað sko þá helst bara til tveggja félaga, annars vegar Bjargs og svo félagsbústaða. Félagsbústaða er náttúrulega í eigu borgarinn og allt það og það er náttúrulega ákveðin leið að því hvernig við byggjum upp með félagsbústöðum. En ég fattaði bara að öll hinn óhagnaðardrifnu félögin, þau hafa bara verið að fá smottir í miðað við Bjarg. Og ég ljósi þess að það er verið að setja sérstaka áherslu á óhagnaðardrifin félög í þessari tillögu hérna sem er í varandi uppbyggingu í höllum, þessa leið 2 sem á að fara, að þá vildi ég bara viðra þær áhyggjur mínar að ef við ætlum að deila út til óhagnaðardrifna félaga, þá þurfum við að gæta þessi jafnt gefið að því leytinu til að við þurfum að huga því hverjir mega leigjar. En þess að það er allt í lagi að dreifa til þeirra ef við erum að leiðinni að dekka alla hópana, vegna þess að auðvitað geta ekki allir leigt hjá Bjargi frekar en allir geta leigt á Blæ eða allir geta leigt á Brynju, skiljið. Þannig að við þurfum bara að passa að þegar við erum að úthluta þessum lóðum að við séum að huga að aðgengi allra. Þannig að það er hérna það sem ég vildi svona sérstaklega ítreka núna og gat bara einfaldlega ekki sitja á mig með og ég sé það eru fleiri hérna sem voru bara að bíða eftir að ég myndi ríða á vaðið með þetta og ég gerði það fyrir þig. Nei. En mér dettur ekki meira í huga að segja gáfulegt, þótt ég hafi nú margt gáfulegt að segja sem stendur, en hver veit, ég kem kannski upp aftur. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi við lokið máli sínu. Forseti brýnir fyrir borgarfulltrúum að taka skýrt til máls undir hvaða fundargerð er verið að ræða. Þarna var fundargerð frá 30. október fyrsta liðið en ekki að ræða 31. október. Forseti við stafsökunar á því. Hefur það óskað eftir að veita ansvar borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir? Forseti, þegar lögum almennar íbúðir voru samþykkt þá höfum við heimildir til þess að veita stofnframlög til einmitt óhagnaðardrifinna félaga og það er alveg rétt að Bjarg hefur fengið svona stærstan hluta af því enda eru þau kannski duglegust í að byggja en á blaðsíðu 23 í greinargerð FAS með fjárhagsáætluninni kemur fram hvaða félög hafa hlotið þessi stofnframlög og þar má nefna Bjarg, félagsbústaði, námsmanna FS sem eru stúdendaíbúðirnar, Brynja, byggingafélag námsmanna, Stakkahlíð HSES, Brák HSES, Arnrún íbúðafélag HSES og andra staðir. Svo það sé sagt. Ég er eins og alveg sammála borgarfulltrúnum með það að við gætum til dæmis búið til Reykjavíkurbústaði og byggt sjálf og tekið undir lóði fyrir það og gert aldrei meira eins og Vín, gert aldrei meira eins og Helsingi. Það sem að við erum í íbúðir fyrir alla og það þarf enginn að vera í verkalýðshreyfingu til þess að fá íbúðir. Getur stoppast upp við, getur kannski eignast hana, getur leigt lengi. Og svo framvegis, en það er auðvitað verkefni sem að býður betri flokka í samstarfi. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi við lokið að veita ansvar, það ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Mér finnst, já, ágæti forseti, mér finnst að ég bara rennur allt upp fyrir mér að við borgarfulltrúin gætum greinilega hana okkar á milli frábærar leiðir fyrir fólk til þess að eignast og leigja. En það er bara markmið í næsta meirihluta sem verður þá hver veit kannski með okkur borgarfulltrúunum. En allavega, það sem að ég ætlaði að segja hins vegar í þessu og vildi vekja athygli á er að þegar þú skoðar þessar lóða úthlutanir, þú veist, þótt að það sé kannski góður, ég er allan ekki búin að átta með okkur að það hafi verið meinhugur hann á bakvið ekki og örugglega bara góður hugur á bakvið. En þá er það þannig að ekki bara fær Bjarg flestir lóðinar, þau líka fá lóðinar sem eru
oftar en ekki byggingarhæfar, meðan aðrir eru kannski að fá lóðúthlutanir eða vilyrði fyrir lóðum sem eru ekki byggingarhæfar. Og það gerir það að verkum að Bjarg getur sótt stofnframlög en önnur félög geta það ekki. Þau kannski fá vilyrði fyrir þessu lóðum eða þeim er lóðúthluta en vegna þess að þeir eru ekki byggingarhæfar, geta ekki mætt hana með hamar og nagla og fara að byggja, þá geta ekki sótt stofnframlagið eða geta, svo er það annað eins og með félagsbústaði, þeir eru að kaupa mikið af lóðum og þá geta þeir, nei, ekki lóðum heldur íbúðum og þá geta þeir sótt fyrir það. Þannig ég veki athygli á að það er mikið að það sé passað þetta sé við sem að ná til allra ef við ætlum að gera þetta annað borð. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Forseti minnir borgarfulltrúa á að virða tímamörk sem gefin eru. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir? Já, forseti, þetta er auðvitað bara auglýst og félög sækja og þau fá síðan úthlutað á mjög svona stífum kríteríum þessi sem byggjast á þessum lögum meðal annars. Og svo vil ég líka vekja athygli á því að það er HMS sem útdeilir líka þessu en bara takk fyrir spjallið. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi við lokið við veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, þetta er sem sagt ágætur forseti góð punktur sem hún kemur inn á. Það sem að vandamáli virðist ekki vera það að allir geti ekki sótt stofnframlögin þegar þeir eru að kaupa eign eða eru eins og segir tilbúin að byggja. Vandamálið er í því að þegar við erum að útdeila lóðum til óhagnaðardrifna félaga að þar er skekkjan og þegar ég fór að reyna að velta fyrir mér hvernig þetta væri metið að þá gæti ég ekki fundið neins staðar og bara endilega var borgarfulltrúinn með gögnum það en ég hef ekki getað fundið neins staðar í neinum gögnum frá þessum tíma sérstaklega eins og 2022 úthlutanirnar á hvaða forsendum það var metið að Bjarg skyldi fá x mikið og aðrir myndi fá x mikið og aðrir x mikið og af því að ef þú myndir skoða þetta bara hlutlægt og þú ert að hugsa með þér fyrir hverja vera að byggja hverjir hafa aðgang að þessum eignum sem á að byggja það hefði maður áreiðanlega útdeilt þessu eitthvað öðruvísi, skilju. En allavega, þannig að þetta er eitt af því sem mér langar að skoða nánar, hver er þessi matskvæði og hver var hann og endilega er eitthvað hér sem þekkir til hans og getur sendt mér hann, þá er það fínt en ég hef ekki fundið hann ennþá. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, telst á ansvörin lokið undir þessa ræðu og tekur þá næstu til máls Kjartan Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég tek til máls undir fundargerð mannréttindaráðs frá 30. október liður númer 5. Mér langar að koma aðeins inn á mál sem er að mínum mati aðgengis. Forseti afsakar truflunina en bendir á að fundargerð mannréttindaráðs er til umfjöllunar eftir að þessum lið er lokið þannig að forseti getur bætt borgarfulltrúum við mælendaskrá undir þeim lið. Ok, þannig ég kem seinna eða? Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna undir fundargerð borgarráðs 30. október, lið 1 sem varðar uppbyggingu í höllum, ekki rekstrarhöllum heldur lóðinni, því afsakið þetta, þessi fundur er að verða búinn. Ég ætlaði bara aðeins að nefna það að skýrslan sem lögð var fyrir borgarráð þar, alveg án fyrirvara hversu umfangsmikil hún væri og mikilvæg, þetta er lagt fyrir borgarráð og það er engin embættismaður sem fylgir henni eftir nema borgarstjóri og það, ég verð að segja það komir rosalega óvart að því að nú er ég eindreginn stuðningsmaður þess að við byggjum á þessu svæði og það hefur mikil og góð vinna að fara fram í greinilega í borgarkerfinu og í samvinnu við ráðuneytin og fleiri aðila undirbúningur að þessu verkefni og
það ekki góð stjórnsýsla að skella henni inn án kynningar eins og gert var, 200 blaðsíður ofan í fundinn sem að við vorum að hefja borgarráð, fjárhagsáætlun. Og svo sé ég hér núna á dagskrá borgarráðs á fimmtudag að það verið að setja inn aðalskipulag Reykjavíkur breytingar á því, hallar og nágrenni, flýti meðferð til afgreiðslu. Og ég sé líka að þetta á dagskrá umhverfis- og skipulagsráðs daginn áður. Nú uppleggið, þetta skipulagshlutinn að þessu, hitt þá samningarnir við þetta innviðafélag og hvernig við ætlum að strúktúrera það. Ég bara vil hvetja meirihlutann til þess að vanda vel til verka. Ég veit að það liggur mikið á og ég styð það að hraða uppbyggingu svo hægt En það ekki góður bragur á því, sér í lagi eftir ábendingar frá innri endurskoðun það að við þurfum einhvern veginn að upplýsa og eiga ígrundaða umræðu það sem við erum að gera hér í borgarstjórn og í ráðum borgarinnar að gera þetta með þessum hætti. Þannig að ég vil bara nefna þetta, það ekki góður bragur á þessu og ég spyr hvers vegna aðalskipulag breytingin sem núna fyrirhuguð í þessari viku, af hverju flýtimeðferð á henni og kannski getur formaður umhverfis- og skipulagssviðs Dóra Björt Guðjónsdóttir svara því hvað hér á ferðinni. Nú borgarfulltrúinn að gefa mér merki að halda áfram að tala. Það sem ég að spyrja það hvers vegna málið keyrt á svona rosalegum flýti. Þetta var samningsuppleggið það að velja milli 4 sviðsmynda, fara í samkeppnisviðræður uppbygginguna í Ólafsdal. Af því það var stefnumarkandi ákvörðun sem var tekin þar í borgarráði og við fengum enga kynningu á því máli. Þrátt fyrir að skýrslan sé ágætt, þá eðlilegt að hún fá umfjöllun í borgarráði og svo verið að keyra í gegn núna í gegnum umhverfis- og skipulagsráð aðalskipulagsbreytingu í flýtimeðferð núna miðvikudag, ef ég les dagskrána rétt, og í borgarráði daginn eftir. Alla jafna nú gefin vika á milli og ég óttast að hér sé svona kappið aðeins að bera fegurðina ofurliði og það kann ekki góðri lukku að stýra. Við höfum fengið ábendingar og aðfinnslur og reyndar alvarlega gagnrýni frá innri endurskoðun. Það tengdist bensínstöðvarlóðunum og ég ætla ekki að láta þetta mál snúast það. En við verðum að taka svona ábendingar alvarlega. Þannig að mig langar að spyrja fráfarandi formann umhverfis- og skipulagsráðs hverju sætir og gott hefði verið ef að borgarstjóri hefði kannski verið hérna líka en hún kannski getur þá fyllt inn í myndina ef áhugi á. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, þá að kynna málið hérna vel í borgarráði og mér finnst mjög mikilvægt að borgarráð fái í rauninni góða kynningu. Það kom auðvitað fyrst í kasta í borgarráði og ég var ekki hluti af undirbúningi þess fundar þannig að mér ekki kunnugt aðstæður þar. Núna þegar kemur að umhverfis- og skipulagsráði þá auðvitað bara góðu frestu gefin til þess að kynna sér málið þar. Við erum meira sér búin að lengja boðunarfrest þess ráðs. Þannig nú verið að boða fundi á föstudegi fyrir fund sem á miðvikudegi, en að fólk hefur langan tíma til að kynna sér það. Hvers vegna flýtimeðferðin þaðan yfir í borgarráð mér hreinlega ekki alveg kunnugt af hverju það var beðið flýtimeðferð á því og ég skal bara kanna það. Ég held að sé kannski bara kappi fólki að koma þessu mál á stað en það samt ekki þá þannig að það sé takmarkaður tími gefinn til að kynna sér málið. Ég held ekki. En ég skal bara athuga það. Ég hef ekki beitt mér neitt sérstaklega fyrir því að þarna yrði flýtimeðferð að ræða, bara svo að það liggi fyrir. Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson.
Forseti, takk bara fyrir fín svör. Þetta allt svona daldið óljóst. Mér langar bara að spyrja borgarfulltrúann Dóru Björt Guðjónsdóttur hvort henni hafi þótt, hvort það hefði ekki mátt gefa þess aðeins meiri tíma í borgarráði og betri kynningu uppleggið á samningsviðræðunum í samkeppnisviðræðunum varðandi þetta innviðafélag og fjárfestingarnar hérna í höllum. Hefði það ekki þurft ígrundaðri umræðu heldur en átti sér stað í borgarráði í síðustu viku? Svona í ljósi þess að ég veit að Píratar eru miklir áhuga menn gagnsæi og vöndu vinnubrögð og var þetta ekki dálítið klúður? Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari veit þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Dóru Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér hefur bara fundist það mjög gott að hafa góða kynningu á málinu og ég bara get vel skilið sjónarmið þegar kemur að því mikilvæga að fólk hafi allar upplýsingar og fái góða kynningu á flóknum málum og ég talaði reyndar fyrir því að það hefði verið gott en að það á að bæta úr því núna þannig að það verði fínt að fá góða yfirferð með þeim sem að þekkja best til og hafa komið að þessu og þessum undirbúningi og ég hlakka mikið til að fá það kynningu persónulega svona ennþá meira í dýptina út af því að ég held að það sé bara óbúslega mikilvægt að fólk hafi góða yfirsýn og ég skil vel að fulltrúar minni hlutans hlakki líka til þess. Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni, svara það andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég vil bara benda á að það mál sem var afgreitt með atkvæðagreiðslu og varðar samkeppnisviðræður uppbygginguna á Halla eða í höllum og var á dagskrá borgarráðs í síðustu viku ekki á dagskrá borgarráðs í þessari viku. Þannig að það ekki gert ráð fyrir neitt umfjöllun það mál þar. Það bara þessi aðalskipulagsbreyting og það engin umræða neitt annað. Þannig að ég myndi ekki leitt að hryggja borgarfulltrúann Dóru Björt Guðjónsdóttur að svo umræða mun ekki fara fram þar nema henni verið bætt við á dagskrána og kannski bara ágætt að óska formlega eftir því hvað máli snýst. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, telst það andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð mér hljóðs undir sama máli og borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson gerði og vil svona í aðalatriðum taka undir hans sjónarmið. Það verður að segjast að það með miklum ólíkindum miðað við umræður sem við höfum átt skipulagsmál á kjördæmabilinu, bæði hér í borgarstjórn, í umhverfis- og skipulagsráði og í borgarráði og þörfina á bættum vinnubrögðum, vandaðri vinnubrögðum hér að tíðkast sem hefur meðal annars komið í ljós í svonefndri bensínstöðvarskýrslu. Líka má segja ýmsar ábendingar í skýrslu hvernig var staðið að byggingaframkvæmdum í Brákarborg. Margar ábendingar í báðum þessum skýrslum voru almenns eðlis það hvernig á að standa að málum í stjórnsýslunni. Og það var ágætt að menn viðurkenndu að það var ekki gert en svo í umræðum þessi mál þá reyndu fulltrúar reyndar að dreifa ábyrgðinni svo víða og á svo marga að það var erfitt að finna einhvern einn aðila sem bar ábyrgð en auðvitað það borgarstjórn á endanum og meirihlutin sem ber ábyrgð á vinnubrögðum hverju sinni. Og það að ólíkindum eftir allar þessar umræður það að þurfa að vanda til verka að þá skuli þetta mál vera keyrt áfram með þessum flumbrúgangi, gífurlegum flumbrúgangi. Og það hefði verið lágmark finnst mér að kynna þessar fyrirætlanir, þó ekki verið meira, í umhverfis- og skipulagsráði með ítarlegum hætti áður en það að fara að kynna þetta út í bæ og borgarfulltrúar sumir heyra fyrst þetta í fjölmiðlum. Þetta eru afskaplega slæm vinnubrögð og ég man bara þegar
þegar að Sjálfstæðisflokkurinn var í meirihluta og það kom fyrir einhverju smámunir væru kynntir með þessum hætti, miklu smámunir, ekki heilu hverfin, þá voru miklar athugasemdir gerðar við það. Nú á þessu kjörtímabili þá höfum við Sjálfstæðismenn flutt tillögur íbúðabyggð, enda bæði að hefja undirbúning íbúðabyggðar á Geldinganesi, tillaga sem við fluttum 2022, þeirri tillögu var bara sú tillaga var felld eða bara vísa frá. Og síðan fluttu aðra tillögu byggð í Úlfarsárdal á umræddum M22 reit í mars 2024 og þá var tillögunni vísað til átakshóps í húsnæðismálum, einmitt með þeirri röksemd og reynda sagt að máli yrði ekki inn í forgangi. Það yrði varla nokkuð gert í þessu máli á kjörtímabilinu, röksemdin var sú, kannski yrði eitthvað byggt þarna og það yrði að vinna þetta mál gífurlega vel. Og það var ekki hægt að samþykkja bara svona 1, 2 og 3 og fara í málið. Þetta yrði að undirbúa og geti tekið ár og það var talað alveg sérstaklega að það var ekki verið að tala að þetta fari neitt að stað á kjörtímabilinu og að málið var ekki í forgangi. En svo það allt í einu sett í forgang með alveg þessum ótrúlega flumbragangi. Ég man reyndar að þarna í mars 2024 þá var borgarfulltrúi Vinstri grænna, hann var sá eini sem var raunin á móti því að vísa málinu til átakshóps í húsnæðismálum og það var vegna þess að þessi borgarfulltrúi, hann vildi ekki sjá þetta mál fá neitt framgang, ekki einu sinni skoðun. Þannig að borgarfulltrúi VG var eini borgarfulltrúi í borgarstjórn Breiðlands atkvæða á móti því að þetta mál fari þessa skoðun. En nú er þetta mál sett fram með miklum flumbrugangi og það mætti halda og keyrt mjög hratt áfram. Auðvitað getum við unnið hratt borgarfulltrúar en það er lágmark að kynna hlutina á réttum stöðum í fagráðunum sem eiga að vera borgarráði og borgarstjórn til ráðgjafar áður en það er knúið á að þetta verði bara allt samþykkt í miklum fljótheitum. Svo það er engu líkara borgarfulltrúar góðir heldur en fulltrúar meirihlutans. Þeir hafi lesið þessa skýrslu sem ég vitnaði til hér áðan og beinlínis ákveðið að hafa þær réttmætu ábendingar sem þar komu fram að hafa þær að engu. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Líf Magnúsdóttir. Forseti, Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, er bara sjúklega góður í það að lesa atkvæði borgarfulltrúa. Nú greiddi ég atkvæði gegn þessu að því að ég hef líka greitt atkvæði gegn hlutum hérna í salnum í staðins að vísa þeim og þá vil ég hafa afgreiðslu á þeim. Þannig að ég veit ekki hvert borgarfulltrúin er að fara. Mér finnst nú óþarfa að draga Vinstri græn inn í hans hugar burð, sko. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég bið Líf Magnúsdóttur, borgarfulltrúar, sjálfsögðu afsökunar ef að ástæðan fyrir þessu mótatkvæði hennar á sínum tíma var svo að hún vildi að málið kæmist í alvöru afgreiðslu og hlyti þannig eitthvað skonar framgang. En ég skildi málflutning hennar þó á sínum tíma, það er svona 1,5 ár síðan, þá skildi ég hennar málflutning þó þannig að hún teldi að það ætti með engu móti að fara undirbúa nýtt hverfi í Úlfarsárdal, ekki einu sinni að skoða það. En ef það er miskunningur hjá mér þá biðst ég velvirðingar á því. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari. Veitir ansvari öðru sinni. Þá telst ansvörum lokið undir þessa ræðu. Og þá hafa ekki fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum lið. Er þá gengið til atkvæðagreiðslu þá liði sem á eftir að afgreiða undir þessum dagskrárlið. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu 10., 11., 12. og 13. lið undir fundargerð borgarráðs frá 31. október.
Þá göngum við til afgreiðslu 10. lið undir fundargerð borgarráðs frá 31. október sem tillaga niðurfellingu á yfirfærslu fjárheimilda ársins 2024 til 2025. Þau sem samþykkja þá tillögu Þau sem á móti kunna vera tillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkanna, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu 11. lið starfs- og fjárhagsáætlun svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins 2026. Þau sem samþykkja. Þau sem eru á móti. Þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúar samstarfsflokkanna, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá gengið til atkvæðagreiðslu 12. lið fjárhagsáætlun slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins 2026-2030. Þau sem samþykkja. Þau sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkanna, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. 13. liður gjaldskrá slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Þau sem samþykkja vinsamlega skefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkanna, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá gengið til 9. liðar á útsendri dagskrá. Það fundargerð mannréttindaráðs frá 30. október, fundargerð stafrænsráðs frá 22. október og fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 22. október og tekur þá til máls borgarfulltrúinn Kjartan Jónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þá þetta að taka 2. Þetta lærdómsferli að vera að gera þetta svona í fyrsta sinn. En ok, ég tek til máls undir fundargerð mannréttindaráðs frá 30. október liður nr. 5. Mig langar að koma að sína mál sem að mínu mati aðgengis, inngildingar og mannréttindamál og ég vil tengja við viðfangsefni stýrihóps stefnumótun fjölmenningarborgarinnar Reykjavík. Það íslenskukennsla fyrir nýja fullorðna borgara þessa lands. Auk þess að vera aðgengis og mannréttindamál tengist þetta sívaxandi umræðu varðveislu íslenskrar tungu með gríðarlegri fjölgun innflytjenda til landsins. Þannig fyrirséð að miðja öldina verður helmingur vinnuafls á Íslandi af erlendum uppruna. Það hefur verið ærið verkefni fyrir íslenskt samfélag að takast á við þetta undanfarin ár og þrátt fyrir falleg orð í 17. júní-ræðum og einhverja viðleitni að hálfu opinbera aðila staðan svo að aðeins 18% innflytjenda á Íslandi teljast hafa góða kunnáttu í íslensku á meðan meðaltal OECD-landa kunnáttu í tungumáli viðkomandi landa 60%. Þetta málefni sem stendur mig nærri þar sem ég hef rekið tungumálaskóla þar sem aðallega kennd íslenska fyrir fullorðna innflytjendur í 15 ár. Í þar síðustu viku heimsótti ég Helsingi á nokkrum kennarum í skólanum okkar þar sem við kynntum okkur kennsluhætti í finnskukennslu og hvernig staðið að þeim málum meðal annars í stærstu fullorðinsfræðslustofnun Finnlands. Þar munar miklu á, bæði hvað varðar kröfu til innflytjenda finnskukunnáttu, en jafnframt bjóðast innflytjendunum mun heildstæðari möguleikar til að læra tungumálið með mun meiri samfellu í náminu en fólk á kost á Íslandi. En það vakti athygli mína hvernig staðið að fjármögnun kennslunnar. Ríkið í Finnlandi greiðir 30% af kostnaði, Helsingi borg 60% og nemandinn sjálfur greiðir 10%. Ég hef ekki fundið neina samantekt yfir þessi mál á Íslandi en tölurnar í okkar skóla þar sem 2200 nemendur að sitja námskeið á þessu ári í 170 íslensku námskeiðum þetta svona, ríkið með beinu framlagi 22%, ríkið í gegnum Vinnumálastofnun með framlagi til flóttafólks, atvinnu og hælisleitenda 21%, fyrirtæki sem greiða fyrir starfsfólk sitt, þar með talin Reykjavíkurborg 2%
nemendur sjálfur 55%, sem sé nemendur sem læra finnsku í Helsingi borga 10% sjálfur fyrir sitt nám, í Reykjavík greiða þau 55%. Reykjavíkurborg hefur stigið mörg góð skref í að styðja við íslensku nám starfsfólks borgarinnar og það vel. Það hins vegar spurningum hvort það sé ekki komið að því að gefa öðrum innfluttum íbúum borgarinnar meiri gaum. Í dag bjóða bókasöfn borgarinnar upp á vettvang fyrir fólk til að æfa sig að tala íslensku einu sinni í viku, sem besta mál, en þangað fer aðeins lítið brot af þeim tugþúsundum sem þurfa á einhverju slíku að halda. Auðvitað ekki sanngjarnt að bera okkar aðstæður við Finnland, þar sem Helsingi hefur lagalega tryggða tekjustofna til að sinna þessu hlutverki sem sveitarfélög á Íslandi hafa ekki. Þetta auðvitað fyrst og fremst á ábyrgð Alþingis og ríkisins, en sveitarfélögin geta ekki verið stikkfrí í þessu máli, sem varðan eins og áður segir, ekki aðeins aðgengi, inngildingu og mannréttindi, heldur einnig varðveislu tungumálsins. Og þar hefur Reykjavík sem höfuðborg landsins auðvitað stóru hlutverki að gegna. Ég beini þessu til stýrihóps fjölmenningarborgina Reykjavík, en einnig til ykkar, kæru borgarfulltrúar. Það kannski lítið eftir að þessu kjörtímabili og kannski takmarka sem hægt að gera núna. En þetta ekki verkefni sem að fara að hverfa. Þetta risastórt verkefni næstu ára og áratuga og verkefni sem miðar við að auka hamingju og velferð stórs hluta íbúa borgarinnar. Takk fyrir. Kjartan Jónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og var þetta jómfrúarræða borgarfulltrúans, óskum við borgarfulltrúan til hamingju með jómfrúarræðina. Einn borgarfulltrúi veitir það ansvar, Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér fannst bara kjörið að koma í andsvar eða meðsvar með þessari ræðu, bæði til að óska borgarfulltrúanum Kjartan Jónsson til hamingju með sína fyrstu ræðu, en líka ágætis inntak hennar. Ég held að inngilding nýrra íbúa á Íslandi auðvitað ábyrgð okkar allra. Ríkið á að koma ötullega inn í það varðandi íslensku kennslu og aðbúnað fyrir fólk, en líka við sem stjórnvald og sem stór vinnustaður og sem menntastofnun. Og ég hlakka til að fá drögin að fjölmenningarstefnunni. Ég vona að hún ávarpi þetta því að þetta sannarlega stórt mál. Við höfum verið að þróa áfram kennslu íslensku fyrir starfsmennin okkar og leggja aukna áherslu á kennslu íslensku í grunnskólum sérstaklega, og ég veit að borgarfulltrúi Helga Þórdóttir hefur lagt sérstaka áherslu á það enda grunnskólakennari. Þannig ég bara, kannski þetta meðsvar, en ég heyri til þín og þakka þér fyrir ábendinguna. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið meðsvari, ansvari. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara. Telst á ansvörum lokið undir þessar ræðu og þá tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég óska einnig nafna mínum Jónsinni til hamingju með góða jómfrúrræðu og þarfa. En ég kem hingað upp til að ræða fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 22. október. Þar undir 11. lið var rætt Brákarborg, það fræga hús, og rauninni daginn fyrir þennan fund þá höfðu við borgarfulltrúar fengið kynningu eða fulltrúar í umhverfis- og skipulagsráði á byggingunni, og þetta var fróðleg kynning og kom ýmislegt fram og við þökkum að sjálfsögðu fyrir hana. En það gekk ekki þrautalaust að fá þessa kynningu og það tók töluverðan tíma og sumir efuðust að það væri rétt að kynna málið með þessum hætti, en ég hygg nú að þegar þessi kynning afstaðin, bæði kynning á verkstað og í nefndinni, að þá sé nú flestir sammála að þetta var
fróðleg kynning og þarna fengum við upplýsingar. Og það er ástæða fyrir okkur borgarfulltrúa til þess að fylgjast vel með þessu máli, því að það er ljóst að endurbygging leikskólans er mesta klúður í byggingasögu Reykjavíkurborgar. Það voru ótal gallar á hönnun og endurbyggingu hússins sem munu kosta skattgreindur ómælt fé, 100 eða jafnvel milljarð króna. Það er því rétt að fylgjast vel með framkvæmdinni og kostnaðinum. Við vitum ekki hver heildarkostnaðurinn er, en í fyrra þegar við fengum upplýsingar, það er að júlí 2024, þá var hann komin í 2400 milljónir króna á núgildandi verðlagi og vantaði þó einhvern kostnað þar inn í. Lagfæringar á burðarvirki voru boðnar út í október 2024 og var tilboðið tekið upp að 223 milljónir. Og áætluð verklok átti að vera 1. febrúar síðastliðinn 2025, en þeim er þó ekki enn lokið eins og við fengum að sjá þegar við heimsóttum staðinn. Og nú hefur kostnaðurinn hækkað verulega, hann er áætlaður í fjárfestingaráætlun endurskoðaðri 350 milljónir króna, en við fengum þó þar upplýsingar á verkstað að kostnaðurinn við lagfæringar yrði þó enn hærri. Og það var held ég í haust sem var boðlátið út ganga að það stæði til að opna leikskólana 9 í nóvember. Nú held ég sé verið að tala um febrúar eða mars. Og til sjá að það hefur allt gengið á aftur fótunum og ástæða til að fylgjast með þessu og ekki síður ástæða til þess að læra þessu verkefni. Þetta er sennilega dæmi verkefni, en helsta ástæðan er sennilega svo mikill pólitískur þrýstingur frá meirihlutanum, frá borgarstjóra þáverandi og meirihlutanum hér í borgarstjórn að hraða þessu verki. En svo þegar maður sér myndir af húsinu eins og það var áður að fara í þessar framkvæmdir, þá skilur maður ekki af hverju húsið var ekki rifið og byggt nýtt, enda hefði það verið miklu ódýrara. Og hlálegast að við þetta allt saman sennilega að húsið endurbyggingi fekk sérstök verðlaun frá samtökum sem borgin stóð að, eitthvað sjálfbærniverðlaun, en húsið var ekki sjálfbærni en svo að það hélt ekki uppi eigin þaki. Og þetta er sannarlega sorgarsaga sem eru æskilegt að við lærum af. Nú undir 14. lið sömu fundargerðar, það var lögð fyrir tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins matvöruverslun á Bauhausreit. Þetta er rauninni skipulagsmál sem snýst að það sé hægt að nýta stóra lóð í Úlfarsárdal til þess að byggja stórverslun með góðu vöruúrvali eins og allir hverfisbúar þar vilja fá. Og þetta mál hefur svolítið hrakraufast borgarkerfið. Við lögðum það fram sjálfstæðismenn í umhverfis- og skipulagsráði í fyrra. Það var lagt fyrir borgarstjórn og í desember í fyrra. Þá ræddum við málið, ræddum við tillöguna og borgarfulltrúar og meirihlutann sýndu málinu ákveðinn skilning og ósku eftir því að málinu yrði aftur vísað í umhverfis- og skipulagsráð til framhaldsmeðferðar. Og þar veltist málið í marga mánuði og það var ekki fyrir en bara núna í september, október sem það var tekið fyrir eftir margítrekar óskir okkar sjálfstæðismanna og þá voru í raun engar umræður málið, meirihlutin bara felldi þetta. Og það er leiðilegt að sjá að þessi tillaga hafi verið felld með þessum hætti í ráðinu og sennilega best að koma bara þá meðan afturinn í borgarstjórn og þetta sé orðin hálfgerð hríkingja. En kjarni málsins er sá að íbúar í Grafarholti og Úlfarsárdal hafa lengi óskað eftir því að sköpuð verið skilyrði fyrir rekstri stórverslunar með lágu vöruverði og miklu vöruúrvali. Og eigendur lóðarinnar hafa hug á því og það hafa stórverslanir kosta áhuga á nýtana, en vinstri meirihlutin í borgarstjórn þannig neikvæður gagnvart málinu og ég skora því borgarfulltrúa og meirihlutans að endurskoða málið og skiptum skoðun í því. Eftir að veita ansvar, Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum ræðuna og áhuga sinn á þessu máli. Mér finnst svolítið skrítin gagnrýni að það hafi verið ofsalega erfitt að fá þessa kynningu fyrir ráðið. Það var þannig að það var samþykkt tillaga að fá kynningu 24. september og það var ekki liðinn mánuður þegar kynningin var haldin og borgarfulltrúum boðaði að koma í heimsókn í Bragaborg til þess að skoða framkvæmdir. Þannig að mér finnst það svona óþarfi gagnrýni af því að við bara brugðumst við og það var ráðist í það að undirbúa þetta með þetta samme.
Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvari. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara fyrst af öllu, ég vil þakka Dóru Björtu Guðjónsdóttur, fráfarandi formanni umhverfis- og skipulagsráðs fyrir ákveðin skilning í þessu máli. En upphaf málsins hins vegar það að bara, ég held að það hafi verið 12. ágúst, þá óskaði ég eftir að fá kynningu á verkstað sko frá sviðsstjóranum, frá sviðsstjóra sviðsins, sem tóku beiðnin ekki sérstaklega vel, svaraði hann ekki fyrst og taldi síðan það tormerki á þessu, en í staðinn stakk hún upp á því að það yrði kynning í ráðinu á þarnæsta fundi þess eftir hún svaraði tölvupóstinum. Því miður var ekki staðið við það og urðu við sjálfstæðismenn sjálfsögðu pirraðir út af því. Við komum síðan inn á þarnæsta fund ráðsins og fluttum tillögu sem var samþykkt, var reyndar fyrst felld af meirihlutanum en síðan samþykkt, þeim snerist hugur sem betur fer, og þá óskuðu eftir að þetta allt gert á næsta funda ráðsins sem stóðst ekki, en vissulega má segja að miðað við málshraðan á sviðinu, þá kannski hafi þetta gengið fljótt og vel og vil ég þakka fráfarandi formanni kærlega fyrir það. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari, veit það andsvari öðru sinni, borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, hvað á eiginlega borgarfulltrúum með því að tillaga hafi fyrst verið hafnað? Er borgarfulltrúinn að vísa til einhvers sem að gerðist hvar? Er það vitnað það í fundargerð að einhverju hafi verið hafnað í einhverjum fundi? Hvað er borgarfulltrúinn að vísa til? Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni. Svarar þá andsvari öðru sinni Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Já, fyrst að fráfarandi formaður umhverfis- og skipulagsráðs spyr bara málið svona hreint út og það opinberlega, þá bara sjálfsögðu verði ég að svara því að á þessum fundi, ég held að hafi verið fundurinn 23. september eitthvað svoleiðis, þá fluttum við til það að fá strax kynningu og þá á næsta fundi á eftir og líka verkstað, og þá var töluvert rætt þessa tillögu og þá voru haldnar eldræður gegn henni og fyrst þá felldu fulltrúar meirihlutans, þeir felldu tillöguna þessa kynningu, en svo var tekið fundarhlé og þeim snerist hugur sem ég vil bara hrósa þeim fyrir, mjög gott að þeim hafi snúist hugur, og þá var tillagan samþykkt. Þetta var ekki bókað í fundargerð, en þetta gerðist samt á fundinum og sjálfsagt að segja bara satt og rétt frá því fyrst maður spurður. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Forseti minnir á að ekki má vitna í orð sem fara fram á lokuðum ráðsfundum þar sem Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls og telst á dagskrá lokið og forseti spyr hvort einhverjar bókanir eigi eftir að lesa. Það er ein gagnbókun sem þarf að lesa. Tekur þá til máls fyrir hönd samstarfsflokkana Andrea Helgadóttir og les bókun. Aðeins en að fara að slá í mann. Ásakið. Þannig gagnbókun lið 1 í fundargerð borgarráðs 30. október. Hljómar svona: framboð húsnæðis fyrir ungt og efnamenna fólk er eitt brýnasta úrlausnarefni samtímans. Samstarfsflokkarnir hafa enda lagt á það alla áherslu að flýta eins og mögulegt er að kynna raunverulegar aðgerðir sem flýta uppbyggingu í Úlfarsárdal. Það verkefni að tryggja efnamenni fjölskyldum örugt þak yfir höfuðið þolir ekki frekari bið. Ákveðið var í borgarráði þann 24. mars síðastliðinn að kanna hvort hægt væri með aðkomu innviðasjóðs að hraða uppbyggingu á landi því sem að nefnt hefur verið M22 í Úlfarsárdal. Það skref sem hér er stigið á ekki að koma neinum á óvart og er rökrétt framhald vinnu sem hófst síðastliðið vor. Í ljósi þeirra upplýsingar sem þá lágu fyrir, þeirra gagna sem fylgja í málinu í dag og ekki síst í ljósi þeirra grafalvarlegu stöðu sem uppi er í húsnæðismálum fátæks fólks, þá er mikilvægt að hraða húsnæðisuppbyggingu þar sem núverandi staða bitnar harðast á því fólki sem getur síst borið þær byrðar. Takk.
Þá lestri bókana lokið, aðra bókanir hafa verið aðgengilegar í sameiginlegu skjali og þá ekkert eftir nema að kveðja ykkur með góðum orðum úr góðu bókinni þar sem stendur oft hlýst illt af marglæti, sem þýðir oft hlýst illt af kviklindi óstöðuleika. Fundi þá slitið 17:56.